ส่วนมากกิน Sound แต่กระป๋อง resumed. อะช่วงนี้ผมกินโซดาสูตรของสิงห์อะที่มีหลายรสไอ้กระป๋องขาวหรือสีเงินเงาไอ้ที่เป็นรสบวยอะไรอย่างเงี้ยปะมันมีสิ่งที่อีกอันหนึ่งอะที่เป็นเหมือนแบบน้ำจืดๆอะเอาอันนั้นไม่ไหววะแต่ถ้าเป็นแบบพวกมีรสบวยไอ้ครีมโซดานะอร่อยจริงครับน้องฟอเรสนี่ไงมีคนชอบเหมือนพี่นี่พี่ว่าระหว่างก่อนเกมเริ่มพี่จะใส่แชทตรงนี้ไปด้วยวะดีไหมเวลาเราคุยกันก่อนเกมเริ่มน่ะ ทายผลยัง เฮ้ยถ่ายปิดยังเนี่ย ยัง ทำไมยากกับบัตรวันนี้ Global Esports ปูเซนอิลิติกลิควิดถูกทุกข้อ อิเล็กตริกอย่างนั้นเหรอ แมปพูเปลี่ยนแล้วมีแน่นอน ใครเตรียมตัวไม่ดีก็เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนแล้วเหรอเพย์ออฟ แต่จีนเปลี่ยนแล้วอ่ะของเราเปลี่ยนเหรอ น้องเอสเคปอันนี้ขอนี่หน่อย พวกขวดลิตรหายาก เฮ้ย เราจะกินเป๊ปซี่ขวดลิตรเลยเหรอ มันก็เยอะเกินไปอะดิ ไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นแมปพูใหม่แล้วเวียดนามก็เนี่ยครับไปบัสบูมก็ไปนะครับผม ข้าววันนี้กะเพราอกไก่ เพิ่มเนื้อสับไข่ดาวผมเมื่อกี้ดูแชทอยู่โอ้โหเยอะไปบัตรเคยมีเพื่อนสนิทแบบ กินวันละขวดลิตร2 ลิตรอ่ะ กินทุกวันอ่ะ เข้าโรงพยาบาลเลยนะ สวยละกินไม่ได้ใช่ไหม เยอะไปต้องแบบพอดีหมอสั่งห้ามหรือไม่ได้เป็นหมอ เป็นคนไข้แหละดีฟอร์มดีครับวันนี้มีสิทธิชนะ RQ ดีฟอร์มดี User disconnected from your channel. เจนจีฟอร์มดีไหมครับ เจนจีอะครับไว้ก่อน ไว้ก่อนนะ วันนี้ไลน์อัพฟูเซนมีหักมุมไหมครับ มีสิทธิ์อยู่นะ อุ้ย sorry
แม่งไปแอปแอร์ข้างบนอีกออกไม้เพิ่มแอปแอร์ GE 20ครับฟูเซน21พี่เอ๋ยให้ลิควิดปะ เฮ้ยลิควิดดิ โอ้ยลิควิด ลิควิดเจอใครนะ ไวทาลิตี้ไหว โอ้โห น้อยกี่บอย ไม่เชื่อวิทย์แล้วเหรอ โอ้โหวันนี้แบบลิควิดผ่านตลอด แปลกๆแล้วคืนนี้พี่เอ๋ยดูไหม ก็ สงสัย ดูดิคืนนี้ ไม่ บิด พลา ไหม อยู่ บิด แล้ว ไหม ไปบิด พี่ว่าผมบิดปะ ไปบิดอยู่แล้ววันนี้ครูใหญ่ เอาเรื่อง ยังป๊อปแปะอยู่ใน are ผม capable of. Now you feel like it's almost back to the starting point because with playoffs here, all of these teams are definitely showing a different side of themselves. All right, we found out what RRQ have been cooking. Monya, he's had his struggles playing only Neon thus far. Back onto the controller, Harbor, a very popular choice, but they're throwing Jemkin onto Neon. It's something he's played every now and then. He's been decent on. He's always good on any duelist, and they're playing double Enid here. That's going to give them the flexibility to work the map a lot more than Nongshim did against GE on the attack side first. Yes, I like it. We saw Nongshim get stopped a lot in the chokes and then have no secondary answer. This comp will have a lot more util to work with. You should be able to go a bit slower, mid-round more effectively. So that's clearly the approach they're taking, is try and bait out this defensive util. That puts a lot of pressure on Javi. You have to be smart with your Sage util here. Otherwise, if it gets baited too easily, the site becomes open for RRQ. Oh yeah, the IGL matchup is crazy as well between RRQ and GE. Just about everything in this match is just so crazy too. We're gonna send it to our casters for our first map of the day, over to Quack and to Elfish. Thank you so much, Mika. Yes, of course, a lot to talk about today, Quack, and I think the devs have really laid it out nicely for us. ยังอีกเหรอ15-10เลยนะThings for these two teams. RRQ, of course, trying to send Crazy Guy to Vietnam. This is one step on that pathway. And for GE, their first time as an organization in playoffs with lots to prove for this roster. Question is, how far can they go? Do we get a cent today? That's another question. We'll get all the answers as we jump into game number 1 of Pacific Stage 1 playoffs. And this is going to be, I think, a banger. You saw how divided it was on the predictions. The desk had no idea. We have no idea. Let's just get into it and see how we go. Would love to see an Ascent, of course, as well. We already had that a little bit in China. But for now, over onto Breeze, where RRQ are starting out on the attack. As the desk mentioned, GE were very strong on their defensive first side bat yang previously. wide. This time they're pushing down middle on the pistol. Yeah, something different. See if they can have an impact in the game nice and early. Unsettle RRQ. มาครับ Haven't found anything thus far, but they've been spotted out, and that is potentially bad news. GE have to make a split-second decision. Do we keep going, or do we cancel? The answer is
We're going to keep going, but we're going to go right into Kushi, and we're going to go right into Crazy Guy. This is the perfect start for GG RRQ. ว่ะ The pistol surely now unwinnable for GE. ยังไงดีเห็นว่ากลางเย Yeah, อะ no shot. มีคอร์สอยู่ซ้ายขวา Crazy guy finishes it off with the เรียบร้อย 3K. I mean, this is exactly what Morgan was talking about on the desk. Just the fact that คงยัง picking this map into, or picking this side into G must mean เดี๋ยวทำไมพี่เอ๋ยช้าจังอะ and ดีเฟน he's ได้ไหม cooked up. And Ini thisเขา one, เรียก you ว่าเข้า can ข้อ clearly see it. อันนี้ผมไปราว As สาม soon แล้ว as นะ they saw all เดี๋ยว 5 ที่แมป2 movement นี่ over on the B อ๋อ side, โอ that's เค footsteps. เอ้ยจริงๆพี่ไม่ได้กวน Chase instead. เดี๋ยวจบ Unbeknownst จ to บ them, ในรีเพย์อ it's ยู่ Crazy guy. It's Xfero still holding up. เคจิกายชูมือตบมือกับเพื่อน Off to the next round now. You got to think about how this composition can เพิ่งเริ่ม continue to work off สาม as สอง well. Because you got the หนึ่ง harbor in, you've got ศู double นย์ initiator. โอเค You เป๊ะละ can play a rather controlled and measured style. They will continue to default for now. I mean, I love how that pistol has set us up. ทีนี้พี่มาโฟนว่าผมพักก่อนครับไม่ไหว แต่เวลา ดาว เล่น ล่วง แบ เล บ ย นี้เอาเซนติเนลออกทำใจไม่ได้ว่ะ You know, the coach matchup, and I think แบบ that นี้เอา round is Sentinel really ออกเหรอ a good example แต่ of มัน it, เดิน right? There's ชอบ certainly เอา a สอง lot ส of โม layers มา to ไม่ that. มีเซนเนี่ย GE this time คือถ้า coming มี off เซน worse มา for it, but มันจะไม่มี I'm ตำ sure แหน่ง there's เค going to โอ be a few more เล่นยาก implications as we go deeper into this matchup as to how those kinds of rounds are going to play out, and there'll be a few fumbles ไอ้มอนมา probably เล่นตัว from นี้ไม่ชินเลย RRQ on that way as well. Yeah, so much potential. I mean, that's, I think, another big question as well. Just seeing global เอ็ม esports คิมไป path นีออน into playoffs. You know, first มอน one บอกแย่ง it's กูเล่น pretty นี big ออ for น this team. You know, apart from Frost as the coach. Have they เอ็ม regained คินบอกว่า that พอแล้วไอ้มอน ever กูเห็นมึงหลาย since แมตช์แล้ว winning กูเล่นเอง against KRX even? They've been looking a little bit มัน more เสียใจ slow จัด there. They did find ได้ that ยินอย่างนี้ recovery against โอ้ย Notion. ดูจีมันเก็บ But เงียบจัด what อะ about มันให้เอาท่ำเดิน today? หา What if ข่าวคนเดียว RRQ comes in with spoilers to their plans? Do they lose that kind of composure and confidence in เอา themselves ละ and their ability? พูดได้คำเดียวเลยว่า So เข้า big ข้อ test ผม But for now, ไป just an anti-eco progression from Oh. RRQ. Yeah, 3 players on this side now, 2 though, as Javi has gone down. Jemkin putting in some เรียก work ว่าลง on มาเสิ the ร์ฟ entry. ลงมาแจก Has เฉยเลย amends to make for last week, I think, and it's good to see him starting อืม well. คลีนครับ A เข้าแบบค pretty ลีน routine round out here for RRQ, but yeah, what I'm most keeping an eye on there is Jemkin just walking in, hitting a nice couple of shots, settling himself, feeling comfortable, because I really feel like he's been a big X factor or a big proponent of the success for RRQ in the past, and the fact that he just went completely missing last week was such a surprise to us all. But if he has a good day today, well, maybe it will be RRQ's day as well. Right, could be fast. If this map goes RQ's way, I'm not gonna lie, I'm gonna be a little bit worried for GE and my prediction. But that aside, you're absolutely right. Jemkin was a little bit missing. He did find that recovery towards the end of the maps as well. Yeah. And that's just something that you always got to think about with this guy. The fact that he's on the neon as well, though, กระโดด is ปลา very interesting. ง่าย He doesn't ๆง่าย have ๆ to อัน be นี้ that kind of dive duelist style, but that's what they're going to be อะไร doing ตัวเนี้ into ย A site. Certainly. Quick round here for the first gun round as RRQ take all of that space. They've got themselves a Viper wall set up. ถ้าโจวี่อยู่ดีถ้าฟอร์ดีไม่ชนหมัดโจวี่จะเกิดอะไรขึ้น Question is เฮ้ย now เมื่อกี้มันยังนั่งอยู่ sent ใน in พั the นนอก direction โซ of ฟา GE. ตัว What เดียว is กัน the เลย answer going to be? They're waiting, of course, for Yudatan to come across. โจวี่น่าจะถามแล้วมึง Still โกรธอะไร making กู his วะ way เนี่ย through spawn, so things will probably slow down for the next, 5-10 seconds or so. Yeah, wait for the utility to go down and then start to find your picks. You've got them surrounded completely. Drone over the top, trying to figure out where RRQ have got this set up, and Yudotan very, very scared about pushing his way forward into A main. There's multiple players waiting for him there. Jemkin for one, but no more than that. GE looking for their response, and it is swift. Just completely corralling ขอแค่มี all ปืนครับ around จี the site. A bit of แต่ distraction คู่นี้ bought แม่ง by Yudotan, เดายาก especially นะ with แต่ the ผมว่า reload coming เอ็นเอียงไป across. ทางจี I mean, อี they นะ started to turn away. ใช่ The ดี actual ฟอร์ม fight ดุอะ happening around the ตอนนี้ pyramids. ถ้า The two ถ้าม players อง were ร holed วม up ๆนะ inside of จี shop. ดูดีก And ว่า that's, I think, where the fight completely broke apart. Also, quite, ฟอร์ม I จี think ดูดีกว่า controlled จริง with G and how they decided to sit inside that cove, Wi-Fi break it VCT เป็นไล first, ออนแม่ง and then that's how you 2007 find นี่แอ those บแกล้ง trades, GE นะ right? You can see that ต้องบิวทีม Jemkin, ใหม่เลย apart นะ from the initial shot, RQ tried to fight back as ของ well, พวก but สัญชาติผู้ ultimately เล่นใช่ไหม it's the better weaponry that comes out on top. So a standard start so far, and at the same time, RQ being able to buy back up, they will probably start to be aware that ไป G ลงไหนได้บ้างวะเนี่ย might have some potential push-outs outside of B for now. So Yeah. back over with ก็ลง the อินโดไง 3-2 split. I'm intrigued to see what Yudatan is going to get up to here. He's obviously got the ถ้า judge ฉีด in ป hand, วดท้องมัน so if he can maybe get a little bit more aggressive, เหมือน which is ทำงาน kind of what you're seeing outside of A เวียดนาม here. หนึ่ง Obviously, เดี๋ยววันนี้เอ็กโฟโล being a ลั่น little ครับ bit more ยิง interested 90 ตัว taking a แต่ look ลื at มไป middle. ว่าวันนี้ไม่ได้เจอ And ฟูเซ that's น what this double sentinel composition can do as well. We saw it against Nongshim. We saw how effective Javi can be with the Sage, the walls coming up, blocking off avenues of entry, the slows coming in to slow things down as well. But the main thing right now, though, is they're aware of Xfero being around the corner as well. Does G continue to push the issue? They follow Is Thai. RQ going to
try to pivot back over onto A site. Oh, nice space Nee. switch, but it's not Ui, gonna man matter. được chặt Xero is just so much Con lô better. tài. I mean, you saw the aim get dragged away, but it เหลือเชื่อ was วะ such a quick readjustment. That's a perfect Nó start khùng for chặt. RRQ as they'll waltz their way into A. Yeah, the only way that G turns Ê, đi things nhìn cảnh, back nhìn is cảnh if à? Crystal somehow really proves himself to be the better Russian. มันก็แข่งมา Find นาน some แล้ว frags necessary. Slow mid rotation as well because they're always concerned about a potential lurk. There is a lurk. ถ้าสมมติปีหน้า Crazy guy. คิวต้องเลือกระหว่างเจมที่กับเคซี่กาย Trying to hold เลื on อก to ใคร the middle. Look at where his position, but again, it doesn't really matter. Lượt Itใคร seems นะ like the aim is เลือก on ได้หนึ่ง point คน for ระหว่างเจม RRQ คิมกับเค today. ซี่กาย Gets traded out by Patman. เคซี่กายกับใครนะ Largely Kem irrelevant Kim at this point. เก็บไว้ได้ It หนึ่ง sort of feels คน like GE are already in Oh, safe skip. territory. Most ถ้า likely. ถ้าเป็น Just RQ มันต้อง not เก็บ really เจม being กิน able ปะ to see too much. You've got the อืม Viper wall up over at the A side as well. It's just way too เคซี่กาย difficult. มันก็ So น่าเก็บแหละแต่ว่ามันโอ้โห relatively good call to save, but apart from that, you can tell, this is exactly what you're thinking about. แต่จริงๆนะ Could the confidence be ไอ shaken ไอ about ทีม once again? RQ เนี่ย You had มัน two เสียแค่ไอ้ players สองคนเนี้ย inside ที่ of เสียไม่ได้ A เลย main, and somehow Anh đi that's vô still tình broken mà. apart because of just Xfero with the aim. You had a judge as well. Like, those are positions where you're meant to win, but one way or another, it happens. เจนนี่อยู่ and ญี่ you ปุ่น have เทีย to ร์สองครับ quickly ผม pivot over into thinking, how can you recover from that spot? 100%. Unfortunately, That's แล้วให้ literally เลือก just a ระหว่าง mechanical เสีย thing อิ at น that วี point. กับเสีย Like, นักเจ you're นะ right in saying that should not go that เสีย way. ให้ตีกล่อง And I think แต่ there's ว่า no เสีย real เข็ดเรื่องเสีย that's อินวี disappointing. Yeah, exactly. There's nothing else you can really say because, like you didn't do anything wrong per se. You didn't have a bad setup or anything like that. You just เสียนักเจเถอะหาคนดีๆหาคนที่เขา on ไอ้ a นี่ day กันแท like นเนี่ today, ย you're going to have to be hitting your ดูประ shots. สบการณ์เนี่ย But GE Right. have to Ui. try and Kim shake Kim. that off. But I'm starting to get a little bit worried here, Quack. This is looking a bit awkward. Oh, man, I went down RRQ my watch are then, I did. fired up, man. They're hitting everything. the power. And GE coming in a little bit sleepy. Autumn 0-5 as well. That's 2 rounds in a row now where he has lost เจ the มคิมบอก opening ให้เลือก pick ที่ as จะ well. เสียใคร ระหว่างผมกับ GE อาคง have to start getting a bit worried here. They've got to find a way to turn this around. วิ Which ทาม coming มิ่ง through นี่ไง Budokan. ดูเทรดคืนมา That might ไอ be มอนเสียเหลี่ยม just enough to settle the nerves here. Bring it back to a 4-on-4.เขาเรียกว่าตาย Slow ใจ it down ช็อ a ต little นี้ bit. And give GE some breathing room. Exactly what โอ้ you โห need ด in ง this แม่ง moment. ภาพสวย Start จัด to นี่ think about where RQ could be positioned, the drone แต่ว่า potentially ทำเนี่ยเอาอีกแล้วนะ some kind of a thing, 0-5 แล้ว at นะ least ตอนนี้ you'll still trust ตื่นช้า in the ตื่นช้าตัว utility นี้ that you do have, which would แต่ be หลังๆ firewall ออทัม as ไม่ well เหมือน as ไม่ the เหมือน siege แรกๆเลย wall อ่ะ inside of cave. So 2-2 split for now. They มัน can ก็มีบ้าง always มีมันแค่ rotate 2 ครั้ง back and นะที่ผม forth. เห็นอะ At the same time, 2-3 ครั้งอะ players ไม่เกิน could 3 ครั้งอะ get a ตอน little more เปิดมา proactive แรกๆมัน down เปรี้ยงป้างกว่านี้ middle, ไง maybe B main, and that's ตอน what เจอ he's เป็นเป็นเลงนี่คือหลับเลย from หลับ Udokan สนิท over onto B side, but that's unfortunately not the right gamble. แพ้ทางอะน่าจะแพ้ทาง โดนเกมโถมแล้ว RRQ แบบ just going to try หล to บ filter their way out onto this A ตื่นเต้น side. ด้วยมั้ย At the far พูด lane, ถึง they're เรา going เส to ก fight มา for ก็ดี wall. เหมือนกันนะเบรก เวลาเรา RRQ อย่างผมไปเล่น happy ห้องอิมเงี้ย to เวลา take ผม that เล่นผม plan. ก็ตื่นเต้น GE happy to เล่นไม่ค่อย play ชิลเท่าไหร่ for the retake. ไม่เคยเจอ จังหวะยิงมันน้อย So that will add แต่พอ another วันไหน element of นิ่งๆ difficulty ยิงชิบ for หายไปปุ่ม GE, but Harvey finding Crazy Guy at least gives them the player advantage, and Kushi is quite low now as well, so this could still go back the Ui, way ủa. of GE. They've got to เฮ้ย find เซ a ฟ way เหรอ with that จริงไหม pick. เนี่ย Maybe You're safe Udokan now. pushes in ไม่ somehow. เซ That ฟไม่ there เซ we ฟ go. Yep, lead the charge. Kushi โอ้โห still ไอ้เหี้ย surviving ปุ๊บ for ยิง now. ยิงเดือด Orb goes up to try to slow things Jim down. Kim Palmer Jemkin did it again. better than He's on a bit of a heater. A triple for Jemkin in the round. It might just be enough to close it Chả out. ì. Batman saves the day with the final Nè, shot through. Batman. And there is time for ไม่ that เคยได้อะ one คนนี้ fuse. จังหวะแฮกกิ้ง GE เกม will คิม get themselves เดือด their จัดเลย second, but it is on a knife's edge right now. เล่นมันเดือดมากเลย Yeah, พี่ not ทำไม exactly ส the ถิ way that ติ you มั want น to ดู start the แบบ round, but at least ไม่ค่อย they still ซื่อกับเขา managed to อยู่ stabilize หรือ towards มัน the มี end. แมต The ช์ที่มันแบ Viper's ด pit unfortunately มัน somehow became มา RQ's เรื่อยๆ undoing. มาก They กว่า all stayed inside of it, and unfortunately that's where Udokan being that ไม่ได้แบบ neon หวือหวา with a relay bolt starts to break things apart. Jemkin, they always had to pivot back and forth ไม่ห 90 วือหวา degrees แต่ left เวอ and ร์อะบาง right, ช็อต and it's always a tough shot to hit, especially when GE are this much in sync. That said, though, it's still a really good point to bring up the fact that Autumn needs to step บอส up. บอกไม่ปลื้มครับ แพ้ใครก็ได้อย่าแพ้โจวี่ แล้วจีทำไงวะเนี่ยทำทีมฟิลิปปินส์เหรอ เก็บซาวีแพทเมนไว้ มันย้ายสัญชาติได้ด้วยเหรอพี่ ดีมันทีมอินเดียไม่ใช่เหรอ เผื่อมันจะไปตีตลาดฟิลิปปินส์ไงมีคนฟิลิปปินส์
ปินอยู่2 คนแล้วเสริมเพิ่มอีก2 คน เออก็ต้องเอาใครคนหนึ่งออก ไม่ออทัมอุด้งก็ไอ้อะไรวะอีกคน ปูด้งเนี่ยกลับเกาหลีกันนะ
โอ้โหอุด้งนี่ของดีเลย คิดตันอ่ะ เก็บใครดีอ่ะโอ้ยากเลยว่ะ Initiative in the early fight because of Autumn, you know, as the กำลังล solo งตัวเลยนะ chamber, you really need him to be กำลัง able กลม to กล่อมเลยด้วยนะ either ทีม find แม่งกำลัง those แบบ early ไปได้ picks or anchor down sites more effectively. Right now, though, it's an attention towards middle. Meanwhile, RQ is staying with the same 3-2 split setup. Yeah, I think you probably want to change up the approach to the early round for GE. That will be the conversation point in that break time. And something they're going to, as you say, add a couple more forces. That stage wall up over the top, but irrelevant again as Xfero finds Patman. It's just so awkward, you know. GE, they're trying things. They're trying to unsettle RRQ. นี่ but ถาม it พี่เอ๋ seems like คำถามเนี่ย RRQ ให้เลือกระหว่าง always เก็บ have the จริงกับ answer ดาไวไว้ for พี่เอ๋ what จะเก็บ GE ใคร is trying to do. That's another conversation. แม่งเลือกยากจริง the นะ zone as ตอน well. นี้ต้องเก็บจริง I mean, นะ the RRQ core, this team has stuck together for quite a while. A lot of จริงมันโคตร experience, เดื a อด lot อะ of ตอนนี้ comfort in these positions แบบ as well. ไปทำอะไรมาไม่รู้ Xfero low. ลั่น but ชิบหายลั่นทุก still แมป hitting shots, and so ทุกแมป Harvey's going to go down. It's a favorable exchange. เมตา แต่พี่เล็กบอกว่าตอนนี้ For ดาไว RRQ, เล่น and ดีสุดใน even ทีม with that clean kill Yeah. onto เหมือนเป็นเสาหลัก Xfero and onto Kushi, this is still โดน a really tough ทีโดน round แบ for กเมน GE. ตาย You've got to get past Monyet and Crazy Autumn. Guy and Autumn, who has only just found his first frag of the map, is the one in the 2v1 clutch. There'd be no better time to start to turn it around than now, but Quack, I feel as though he might be starting to run out of time. A tap on the defuse, tries to get something going, but it's impossible. The ที่หายแล้วครับ crossfire ผม is ที่ just เอา too ท่าเหมือนยัง strong. ไม่ตื่นนะตอนนี้เป้าเปิ้ล And that's a potential factor. You would have hoped at least he เอา would ทำบอก have มันตื่น found the ไปเลย first one, though. I mean, so far so good in the micro. He's able to TP away off of the flash. But down to the kills, something's still not connecting for the guy, unfortunately. Let's clear this together. And apart from that as well, yeah, you could definitely see this is exactly where all the plans fall apart. Initially, Pat taking first contact, they saw the positions, but as they shifted over onto the retake แต่ as ข้อเสีย well, เพชรเมนมันเห็นได้ชัดมากนะมันดูมันคุมมู to ดไม่ค่อยอ find ยู่ the เลย correct footing. RQ instead, they stagger all the positions all across the B site, and now that เออ could be the ดูแบบ game-changing plan that gives RQ the lead. ดูหลุด Economy บ่อยจัด broken for GE, but now เนี่ย Autumn ก็ starting ยัง to ไม่ strike ตื่น back. Yeah, that's a bit more like it. He's been having an awkward time at the start of the rounds, but now RRQตื่น can แล้วอะ live in their comeuppance. It's a 3D peek maybe from Jemkin straight into the shot from Autumn, and now all of a sudden GE get to play from the front. They get to play from the 5-on-4. Look at this as well, right? The rotation off the initial pick, and you also have the ultimate brought out now. Toward a force online and zeroed in on towards A main. Anyone who dare step out, if the wall doesn't come up in time, could really be hampered to things. Thrown out. Bit of info being put through. Hunter's Fury with a little bit of a look in as well, but the connections lacking. And Autumn has changed up his position as well. Won't be scanned, and it's going to be too little too late for Kushi as that information now starts to come through. Autumn starting to pop off in this round. He's been missing, but now he's being the difference maker, almost on for the เอาแล้วเหลือ ace. 1-1 Quite เฉย get it done, but brings it down to the 1v1. And the ever so reliable เอาท่านบอกว่า Patman ผมยิงไป there 4 for อะครับ GE. คุณทำอะไรกันอยู่ Can he get it done? ไม่ได้ตัวเดียวก็ไม่เอา อีกด้านติดวอล Been ครับ that guy ไม่ for ต้อง the ดู team, ขวา but now just a sheriff. ดูแค่ซ้ายนะเพื่อนบอกหรือเปล่าเฮ้ย Doesn't quite Yeah. manage to find Home. it there. Xfero Patman cleans it up with the shot through, and GE. Oh, they get through another round by the skin of their teeth, but if that's what it's going to take, Quack, a 4K from Autumn, and then a 1v1 clutch. 50 Still not holding my breath. อ๋อทำเสกปะ Not entirely Well, I'm convincing thinking. now, is it? Still, though, I mean, that star factor, you love to see it happen. เจอช็อตนี้ Somehow ไปน่าจะ picking up ตื่นเลยนะ Vandal, going in for a sudden Nah, peek, andตื่น Xfero เลย not able to react in time. การ But at ยัง the น่าจะ same ฟื้น moment, just thinking about how this entire round plays out, you จะเอ็ดอ have ยู่แล้วดู two walls, and that's the strength of the composition that RQ has brought into the fray as well. You've got a Viper wall initially to kind of condition and mentally confuse your opponents, but then the second deeper Harper wall comes up, and that allows for Crazy Guy to come in with a side flank, which unfortunately, brought the numbers back down a little bit more. For GE then to once ตอนนี้ again โค้ด try RQ to ไป get อ the ยู่ right เซนใช่ไหม read, but the 0 points always tossing things apart. It's an A split now. Yeah, What well, RRQ go? RRQ going to go fast here to try to unsettle things. It looks like that'll be the case. Jemkin instantly taken down on the trade, but RRQ very happy with the entry they get. It's a 2-for-1 into คน A. เก่า They ไม่ get โด the นเตะ plan down, and again, it's GE on the back foot. I mean, that just tells me, right? That's such a big read. You saw that ตอนนี้ Autumn ฟูล was เซนเรา starting ทำ to ไม up. เนี่ยไม่ Now มี you know he's going to ดี be เลิฟ buying อะ that for the next round. Let's just run it down. And they actually managed to find the successful trades. ฟูเซนเลยนะ Got Null
Discman propped up as well, and that's going to be GE a little bit slower ส to ง the สัย party ใคร this เขาจะ time. ทำยังไง Same approach from Yudotan to the back of A main, and เอาซูชิบอย seems มา like นั่งแท Monya's น a rare. Oh, straight on in. Yudotan gets the better of Monya. ก็คงต้องงั้ So น we're back into the 3 on หรือ 3. ไม่ It ก็ almost ซูชิ feels บอย like ลงเล่น Groundhog นะทุก Day. ทีมนะ They're กู really ต้อง taking into a pit on the A เอ side อหรือ once ว่าซู again. ชิบอยวะ That was one of the rounds that GE won. ใช่แล้ But หรือไม่ก็ฟาสลงมาแล้วทีมไปนั่ง not much time to play with. Luckily, they've got Fad Kushiไม่น่า out of ปะ the picture. It's a ฟาดอยู่ 1 for 1. Now Yudotan starting to come into his own. Expero not able to pull it off. Defuse on. And it will be close, but Yudotan doesn't have it. Oh, เดียว RRQ ครับ will take the round. GE just weren't able to put that one together quickly enough. Unfortunately not. Yeah, I mean, every round so darn close. They have to fight tooth and nail for every single retake that they have. And this one comes down to time. They had the positions. Yudotan broke apart this A main hold with that relay bolt, which, you know, kind of meant he had left to deal with the Viper Spit. So it all came down to how they actually timed their peaks and trades into it. And they actually managed to find the frags necessary, but just down to that defuse, man. Oh my goodness. Once again, you have to think about economy, and once more, GE is broke. They dumped the pit into A main, but the hit's going to be. Yeah, RRQ once again looking to try and play this one quickly. They've figured out maybe that's going to be the recipe for success, at least in the middle stages of this หายอีก half. แล้ว Spike planted. Patman, the only player with a rifle in this round, and of course, like you said, he pulls the pit out in A main, so doesn't have that in the back pocket anymore either. This is ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่มันเป็นมันเล่นแบบนี้มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเล่นไอ้ Trying to go in as a full Omen ปะ pistol train, เปลี่ยนเป็นไวเปอร์ perhaps by the attention away for Patman to find a flank. Kushi Nih ya. spotted out here as well, I think. They are aware of his Ah, position. Kushi They're doon gonna try luwag, and clear him out as well. Going together, that's nice. But again, เฮ้ยคิดตันไม่ให้คลาสสิกไว้กัน a real มี factor, ปืนเล่นแล้ว and I think อุ้ย Patman is going to have to คม come up with the goods. He comes in from that flank and เทสสวย opens it up. Now it's down to a 2-1 1v2. They've just got to find Monyet. Crystal's on the defuse. He had no idea, but Patman again ไม่ทัน gets the kill. Unfortunately, no time. GE are just โอ้ดี getting โอ so close. สำหรับ Yet GE so far. And that is 6-3 for RRQ.ได้ This หนึ่ง half วินไหล is เลย really starting to look quite dominant. ตัด5 I know. I mean, this is already quite the turnaround from last week's Breeze defense side Last time against ว่าไม่ Nongshim. มี They actually Sentinel ended นะ up ครับ in ผ a ม successful 9-3. This time around, though, feels like the score has turned around more attack-sided for RRQ just because of the reads, just because of the rushes, รัด and G จบ not เลย able to respond. Every single round down to the retakes, and in this one, the time. I mean, it was a good way to work around the eco. They found all the successful trades, but still. That just feels like you're always like Sisyphus climbing up against that hill. RQ once again rushing into B รัดอี side. กแล้ว Yeah, they've really cracked the code, it would seem like. These fast plays is exactly what they've gone ปัด for. ง่ายจัง 3 rounds in a row, and once again, they're straight on Guy in to Johnson. be the เดี๋ยวเจอจุด defenses ว่ะ elsewhere. RQ Hunter's Fury Spike planted. pulled out to try and Bom. slow things down, but it's not really going to Ui, matter. Patman is Ooh. all over it. The 3 Ui, from เอ็ดเลยปะล่ะ Patman. บ้าจัด He's just pulled that out of Leo. nowhere. That's just straight shooting. บอกเพื่อนกู้เลย And ตัว it's นี้กู just ขอ Xfero left. Trying to play by window. Everyone's marking for him. อุ้ย Yeah, give him มัน the หัน ace. เป็นหัวเลย Give อะ him the ace. No. You can't เสียดายนะ let his mental go up that เสียดายแทน high. เปเปอร์เล็กเหมือนกัน Look, แต่ you เปเปอ go ร์เล็กก็ back ต้อง to เปลี่ยน that อยู่ previous round where Patman ทำอะไรไม่ได้ น่าจะเก็บไว้เป็นเก็บ Racing Man ก็ไม่ได้อีก โอ้ ปล่อยน้องไปโลดแล่นเถอะ In a couple of rounds เก็บไม่ได้ time, หรอก no problem. เออ Just can't believe that this is how they actually make it work. You know, you have to Oh, usher. That's a quick way to find that entry back. But taking the confidence to just push all the way down back sight, something that ว่ามันก็ RRQ ฉุน was เลย not expecting at โอ้ all. And that's โห going to be another one to add to ดู the มันคม montage. ดิ There's already a YouTube compilation of Pat being that difference maker for G, 9-minute compilation. Dude, he has been insane this season, and once again delivering 13-4 in this half, and they're down 6-4. Can only get better for Patman, I imagine. Yeah, real good chance. RRQ, though, I แต่ว่า gotta แอดมิ say. น They're also employing a very พัฒนา different จริง approach to ก้าว how กระโด they ด normally go. A little อุ๊ย bit more slow and methodical. This time อุ้ยวอล around, อะไรวะเนี่ย rushing เชี่ย back and forth, TikTok taking things slow. Economy's not ของดีจัด quite there. So just trying to ไม่มีโดนวางเป้า little แน่นอน more อย่างเงี้ย scouting some ถ้าไอคน recon วาง for มันไม่ดู G, ติ๊ก though. ต็อกอ่ะ ตัวแรก In ขอพับแน่น positions, อน this is what worked out for them so well. This time, however, it's Javi on a wall perched up on top of a pyramid. So that's another thing that maybe RQ won't expect. But then again, they might not really walk into it. The main thing to watch out for here would be the setup around B site, Autumn and Patman. Yeah, Drone will have spotted it now anyway. Pushy heading back over to B. It's going to be another B hit. RRQ have been successful getting in, Yeah. but this time they run straight into Patman.
Once again, it seems like the door is closed. แน่นอนจริง Patman is just doing it 20 all ครับ by himself at the moment for เอ้า GE. มอง Eventually, he's บทมันเสียง overrun. ออกไปดิ เฮ้ย There's a สวย rotating ละ through him, Harvey, and that is an unexpected position for Crystal. So all of a sudden, it's maybe falling apart. GE with Udotan. วันอา Alive. ซิเ a ชั่น A lot พร้อ of มตก recon กลาง available ลาน for เลย Kushi as well. เดินหรือเปล่า Udo has to be really quick to break utility or reposition around. Spikes out in no man's land. 13 seconds here, Quack. I'm not sure he's going to be able to do it. Has to win the ชิงจัง door. หวะเล่นเลย Can't เวลาน้อยด้วย Udotan เนี่ย saves the day for GE. ไม่ให้ And they ไม่ are ให้เก็บบอม really just ให้ hanging ปล่อยตัวเอง on โด by น the กดดัน slivers of their fingers in a lot of these rounds. But you're kind of starting to get to that pass score mark, right? They're getting at least something in this first half. Yeah, at least 6-6, not too bad. You know, you kind of think about how the บอกว่า attack แมตช์หน้า side พี่เลยบิน could ไปเกา go, หลีอะไปโค้ชแทน working against a double controller Wait. on the defensive. Anna. But apart from that, ออนไลน์แล้ว you กัน really have to worry for GE. This is another round again where Autumn has failed to be that anchor for the B side. He was alongside Pat. Pat actually had the snake bite to kind of try and delay or slow things down, finds the opening frag against pistols. Maybe it's the mobility, but Autumn was not able to land a shot. So a bit more support this time. It's Crystal on B site, but ooh, big execute coming across. Yeah, and they're straight on in. Once again, RRQ are not delaying things at all. Plan's going to go down. Spike planted. And now just a bit of settling down, waiting for the wall to come across, while Javi tries to set up some kind of a flank. Still has a lot of utility in for it as well, but once again,ตัด Autumn rotate on ไม่หยุด the เลยวะ off, trying to find some picks, and there he goes. Yeah, but ห้ามขาด Asperos จัด in อะ such a strong position ตอนนี้ here. น่าจะ They're going to have หัวร้อน to ละ try to clear him out. He might even find one more. Harvey goes down. This is looking like a doomed retake for GE. Udotan and Autumn. And it's really just ร้อนจริง falling บอกเล apart ย at the seams, isn't it? หงุดห RRQ งิด with แน่นอน far too many numbers. A solid first half, 7-5. They claim the lead. GE, did they do enough? Have they got enough, do you reckon? I mean, that's still something. It's a base platform to build off of, but they're going to need to have a pretty damn good second half here. They really do. I mean, you're absolutely right, Jordan. It's the fact that they need to lock the heck in. Second half, start out with the pistol banger and continue onward from there, because if not, I could see this going south real quick. Look at how RQ is playing. They're a lot faster than they used to be, and at the same time, they always haveอะไรอ่ะ ทำตามนักแข่งเหรอ บูมบอกเป็นฝี ฝีนี่ต้องผ่าตัดเลยเหรอ ผ่าพี่ถ้าใหญ่อะ circles around G a little bit. วันนี้ลิควิดเหรอครับลิควิดผ่านตลอดครับผม He's just having สวยแล้วพี่ watched แนท a lot of G's rounds ลิ on ควิด defense ผ่าน against ตลอด Notion last week, so really still แต่เวลา being ทุก able ครั้ง to ที่เรา skate. ดูลิควิด It all ชนะ comes down to มัน this ดู pistol โหด now มา for ก this นะ first map though as GE ได้ ดูมันแพ้นี่แพ้เมาจัด go for 4-1 split into A เลิก side. เมาแล้ว Big pistol here for GE. And Ui, ui, they ui. have very much been spotted out, so that's going to prompt the rotate quickly here for RRQ. Hey, Crazy โอ้โห guy เป่าเหิน had too many targets to try to shoot at. Javi and Udotan เอกปะ getting low, but of course, as you can see, Udotan popping the heal. Patman in the blue one is not quite enough to get us too excited just yet. That's bad news. แต่เฉียดอยู่นะเมื่อกี้แบบเลือกที่จะเอาตัวขวา That's ถ้าได้ gone สอง down ตัว though, นี่อย่างคุ้ม and 4v3. You think G แต่ should ตัวเดียวก็คุ้ม have แล้ว this, right? Double Sentinel, you know, they're starting to slow things down. เมื่อกี้ถ้าแบบ trying to set ให้ up เจ as ม well. กิน They เม็ดหนึ่ง should. แล้วหัน You กลับ gotta มาให้ worry ไอ้ about นี่ Jemkin เม็ด now, หนึ่ง who's บอล on ไอ้ slight นั่นอะ flank. บอลอะ RRQ Well. definitely taking their time about Well, this. back. Jemkin, he's got a few Yeah. players, one too many to handle. There's just nothing you can do in a Shit, situation like that one. Expero's hit by the ถ้ามีคน shotgun. ถามว่าจียังไหวไหม I think this one's ตอบ coming เลย together ว่า all for ชิวค RRQ, รับ but that's a เฮ้ย good kill. Trouble is, the post plant is just so strong. นี่อะช็อกดาด
is also going to be pretty powerful with the positioning of the plant. Some Hey, good what? kills coming through from Hey, Cushy. Daniel. Is it enough though? The question I asked. The defuse, of course, is well and truly not going to happen. But โค้ด that เทียว was อ๋อ close เริ่ม to ไม่ค่อย being มั่นใจ exciting. เท่าไหร่เมื่อกี้ดูจากช็อตที่ยิง Yeah, โค้ด well, I also say it's pretty it's exciting. good shots. Oh It's my good shots. god. You're farming up the ulti a little bit quicker. You know, that's something, right? โค้ด How เทียว is it เหมือน that มัน G เชียร์บอล weren't landing those shots though? I mean, the ลุก peaks ก็ได้เลย and the ลุกโคตรนักเชียร์นักฟุตบอล coordination โค้ดนักฟุตบอล little trades where you can potentially set up for trades is pretty sick. But down to 6-7 this one, like, come on. What the hell? At least they're having a good time with it. All right. You think to the next round, I mean, this is where you can already start to see, potential warning signs. You always want to worry about where Crazy Guy could be sending these 0 points, and that's what this composition can do as well. You land it just right, you could potentially spoil a lot of executes against Neons. Ooh. Not to mention the harbor walls and slows. Well, G have well and truly been pushed back from A main. So Jemkin just going to take up residence there, just shoulder spot on the corner. Not really seeing too much, so happy to send the rest of the team kind of on their way, maybe have a bit of a peek in middle. Even got Monyet maybe thinking about a rotate over to B. Yeah. In all that time, though, G really needs to either bait out more utility and come down to a quick decision, because in all that time, RRQ's going to be able to continue to reposition. Of course, GE doesn't want to lose their weapons, though. Bring it over onto the potential bonus and ride that wave. That's what they're trying to do right now. ใช่ The right call so far Yeah. from RRQ to keep the harbor Oi. over on A here, but I'm really not too sure how much it's going to matter. Monyet, Spike down. good for one. เสียได้แค่หนึ่งครับ Not quite enough to ห้ามเสียเยอะกว่านี้ really trouble GE on their way into A, and it looks like we'll have an equalizing round out here, so game on as far as GE are concerned. Oh, no. Hang on. Nah, surely not. ไม่ I'm not ดี getting ละ baited. We've got bandits. It's X-Pharaoh. I'm worried. Well, it's on the ยิ flank งห though, ลัง so ให้ it should have it pretty easily handled, even if these two players come เฮ้ยเฮ้ย and have a bit of a trouble on the site. You know, he comes in as the late lurk, the late flank, gets it done. So 7-7. Game is alive and well here on Breeze. Yes, but also, unfortunately, maybe not. The fact that they've lost 3 guns in that round, Elfish, is quite worrisome. You're not going to really be able to invest much into the next round. There's a real good chance that RQ comes back into the driver's seat. Starting to get really invested into how this entire map could go so far. Kill leaders, Patman and X-Pharaoh being the big difference makers. X-Pharaoh then could be such a strong anchor for this B side on RQ. So G really has to take their time with things. That's why it's a more methodical approach as opposed to RQ's rushes. So far so good for GE though. So let's not ปืนพอได้ลุ้นไปต่อ far ครั ahead บ of ourselves. I kind of GE. like that. Pat just announcing his presence out towards middle really forces RQ to think, do we want to push back? And if we do, we have to Little B, spend yeah. something instead for it. And in all that Gang, time, G just hang sets the up door, for a right. B split. Crazy Guy and X-Pharaoh เรเลโบโดนกระโดดฉีกเป้า watching for it. อุ้ The ยยัง shots ได้หนึ่ง through ครั from บ Crazy Guy only amounting to 1 เหลือ onto เซฟโนคน order. เดียว X-Pharaoh has kept himself alive at the back of side, and that is going to be a Hit. problem for GE as they're Oi. continuing to lose players on the entry. Nakadon. Finally, he's brought down by ได้อยู่ Harvey. 2-3 ขอได้ He's วาง done enough. 3v2. RRQ will feel good for the retake. Yeah, I really have Oh, to yeah, bank but on boom. maybe the Oh. Hunter's Fury, but you're still Aye, all aye, but boom, set up yeah. around site, so that might not even be Oi. a factor. Spotted out now. Mm. Yeah, that'll be trouble. พี่มอนถอยเลยบอกเฮ้ย Waiting for the perfect timing. Cushy โดนยัด instead มอน will be the one to take that kill. And Harvey was spotted out earlier, so I don't think he's really going to be แพ้เลย going anywhere too quickly. Oh, Yeah, defuser's on. There is just nothing you can do. Walls up, and he was out of position. So 8-7, RRQ will take the lead Warm once nan again, and tập. it's still GE that are having to play catch up. yeah. Really unfortunate. I mean, just once again, look at how it all plays out. I mean, not too bad with the macro ideas, right? With how they wanted to end up on B side with the split. Initially, Pat showing off his position off towards middle. But when it comes down to these fights, I'm not sure what the call was. They just weren't aware of X-Pharaoh playing towards backside. Maybe they thought he was closer along the entire wall, but he just kind of springs up. So now a little bit more aware, perhaps. But then again, a different approach. Middle being spotted out by RQ now with Jemkin jump peeking. Not seeing too much in the early moments, though.
And there's a slight chance. Oh, the pre-fire looked good from Patman, but the connection's not quite there. Still just a bit of information. They could potentially kick down these doors, set up for some kind of an A split, similar to what they did. Just a different site this time around, but RQ's being quite proactive as well. Look at the droning all across. You still have Gem. Oh my God. Who's finding shots through walls? Well, we'll take it if we're RRQ. Anything that can get us through this map, because it is a pretty tight affair at the moment. Hit not yet in from GE, but I don't think there's any secrets as to which direction they're headed in, and RRQ are well and certainly fortified on this A site. Yudotan has to try to make the difference, and he's picked up a kill there alongside Crystal. Hang on. There might be something in this one still for GE. We're back to 2-on-2, but Cushy on the rotate. He gets one, spots the other, and now the round gets much, much harder for Crystal. Has to cross back to try to get that spike. He's spotted out by the dart as well. Shockwaves in his direction. He is fighting a battle on multiple fronts, and it's just to try to cross to get the spike. Oh no! Now a snake bite down as well. Surely this is not possible, but he gets a big shot in onto Xfero. There's no way he could translate this onto the B side. Oh no. He's on the run. I don't think he's going to be fast enough. I think he might be. Oh, did he turn around? I think he turned around. He has to plant safe though. He's got it down. He's got it down. And he's going to hear these footsteps from Cushy. He actually has time. Why has he jumped? That's so scary. Don't you worry about that one, though. This peak's going to come through. It won't matter. Cushy gets it done for RRQ, and that's another clutch that will go the way of RRQ. And just look at the player cams. Look at how well composed the RRQ players are. So much more experience, so many more instances where they have been put to the test. They've always had that resilience. How many comebacks, how many overtimes that they already been through inside of Pacific as compared to GE, unfortunately. So that one felt really, nerve-wracking for Crystal as he hopped across to get that plant in, but Cushy, I didn't feel like he was.หม่องชิมก็ยังมีสิทธิ์โดนแซงนะถ้าไม่เอาอะไรเลยหลังจากเนี้ยมีอยู่ จะไม่เอาอะไรเลย ตอนการมันโดนแบบมันโดนตัดโรเทตเยอะเกินไปอ่ะรัวจัดเลยซูเปอร์เลฟโลอ่ะอารมณ์เหมือนเป๊ปกวาเดียล่าเจออาร์เตต้าครับอันนี้ได้อยู่ down so many players as they try to set off that B split. It's really, really troublesome for GE. They're going to save up for this round, barring Javi on the Hero Vandal. That's probably not going to be enough unless you can somehow wrangle guns away. You know that RQ is going to take things slow. You know there's going to be a lot of recon droning work. That could be a slight window. Well, GE going to be working hard in this round with not a lot to help them out. There's that drone. Hunter's Fury is going to be the answer. That is not going to connect initially, but now looks locked on. Cushy gets the better of Crystal. Yudotan taking matters into his own hands. Will still provide a bit of space for GE in onto this site. Spike needs to cross. It will go down. This is not bad, though. Doable. Pat in a pretty deep position. If he doesn't get thrown out, if he somehow jukes it, there could be a lot of problems. Spotted. สวยละ I mean, even still, though, they have to get past him first, and they haven't spotted him initially. Cushy goes down. There's a res in the mix as well, so we're back to 3-on-3. That is very much เกี่ยวไปอีกสักหนึ่งเมื่อกี้ an angle here for GE. Crystal has the ult. Like you say, it could be impactful. It's going to get pulled out. Hunter's Fury, slow and steady. Here from Crystal, just trying to buy as much time as possible and delay for Harvey. Coming into the picture for two. Hang on, it's around for GE. เสกว่ะไอ้หมอ Okay, เพราะใครรู้ we're ไหม back นี่เพราะ again. ใครรู้ไหมความผิดพลาด Let's go. A real map in our hands. พี่ชายสเน็ก A ไปไม่เข้าไง semi-thrifty pulled out of the hat. Just thanks to the ultimate, he timed it, spaced it so well. He actually tagged down Crazy Guy as well. But
But for สลา Harvey วี่ to ดู be อารม able ณ์ดี to นะไม่ดัน stand เจอเพลง tall ได้ at the moment, เกม that's what สู้ won ไม่ได้ the อย่างเงี้ยมันก็ round. เครียดดิ Apart from that, Pat position as well, just being able to pull out 2 more players, or at least close to that, with that one Phantom that was, you know, safely delivered to him. Yudotan being able to be that dive duelist as well. This is that GE that makes you believe in this roster. The next round up, though, and once again, RRQ are not going to be able to buy back up. Yeah. Trying to do some scouting work for now. Money's awkward on both sides at the moment, isn't it? Like, we get deeper and deeper into this map, and everyone's The trying rounds. to invest where they can, save where they can. That's getting tense now. Scoreline close. Still anybody's map at this point. มันจะกระโดดไปเคลียร์เจมคิมแล้วแต่มันโดนชิงจังหวะตัด Looking ก่อนไง to work his way forward in middle. Not bold enough to ไม่เจ cross ม just เจ yet. มคิมจะกระโดดไปเคลียร์แล้วตอนแรกอะ It always just gets drawn out so much. And for these rounds, you always want to be, I guess, concerned about potential shotguns or, you know, classic right-click ranges, and that's why โอ้ช็อตกันหรือ G เปล่าจังหวะ probably นี้ are looking to group up and just storm the front all the way down A site. Ooh, เอาอัลมอน backside. มันแปลกๆว่ะ 5 mana, straight on in, trade out. Yudotan sliding across, gets the that's good. early info. เฮ้ย G have been slowed down. Flash out now as well will slow them a เฮีย little เขากดเลย further, เหรอ and วิน so แบบเนี้ย buys time for the rotation to come across. RRQ are going to have members here for the defense. And it's a quick ult as well. เฮ้ย Reses through Oh, would- Monyet. ชิบหาย Hi. Got the crazy guy out. So still a 5 on Ayu, 4 now ayu. as Jemkin will drop. There's walls and orbs all over the Xpharaoh. side at the moment. Xpharaoh on the flank, as you mentioned, comes into play. Crystal down, and that brings Patman across. He's distracted. Rifle secured for Xpharaoh as Oh. well, and Autumn just out of position, shot through the wall. Yudotan trying to salvage Dong. it. A 4K, and Yeah, might need the Hong Hap ace to and Sia. save Hong this Hap. round. Patman will help him out. คงบอกว่า Oh, ไม่ให้กูเทียบ GE กั are บ not เม็ด doing เล it ย easy. I think I might have เจอ an หน้าให้กู aneurysm เม็ด if I เดียว was Frost at this point. Yo, I'm not gonna lie, man. I'm Sia, holding my Hong Hap. breath every single time I'm watching these rounds play เฮ้ยแต่ out. โอ้โหมัน Oh จะ my goodness. กล้าจัง They วะ actually วิ่งห managed นี to come up with เคียว the กดอัน call, ตี but แล้ว that one little grenade fragment from Crazy Guy slowed it down enough for Jemkin to get within range to pop off that overdrive and kind of throw things into chaos for a bit. And in all that time, you know, while it was chaotic on the site, Xpharaoh comes in for the flank, picks up a rifle, finds a huge multi-kill. Thankfully, Yudotan was able to save the day along. แผ่นทอมแม่งดีเนี่ยพอเรามันบิบแล้วมัน That's what ยัง it แบ all บ comes down to. But มันยัง โอ ลาก กาส ได้ ให้สเปรย์ Elfish is แวนดอลนี่สเปนเพลย์ ไปเลย ได้แต่ภาวนา สเปรย์เพลย์ มอนวันนี้บอกไม่ได้จับตัวที่รักเลยไม่ออกเลยครับ ฟอร์มมันดรอปมากเลยให้มอนอะ ฮาร์เบอร์มันสไลด์ไม่ได้อะดิ หมดยุคไอ้มอนแล้วพี่ Whether or not Jovi has had any positive implications on this round. แต่ตอนนี้มีหลายคนมากนะถ้าแบบที่เป็นนีออนเพลเยอร์ถ้าไม่จับนีออนนี่ก็เงียบเลยนะ now, though. เยอะอยู่ Very controlled, very Neon measured, but P. early drones in towards A. ดู That's โย gonna รู be a เพลเยอ call ร์ for ดิพี่ players to be prepared. Sfero'sภาพ not เดียวกันเลย watching the line. He's just going to get deleted, and that is your key player out of the picture. Excellent. That's the guy that's been pulling you through so many of these rounds, and he's just plucked out of nowhere. แบ็กไซด์ไม่เคลียร์นะแต่น้องๆ That's เลย just นะ a round over at this point, unless Crazy Guy goes undisturbed. Hang on a Oi! minute! The reposition from Autumn is not enough to save the day. Yudotan tried to help him out, but couldn't. So we're back into a 4v4, which is not unwinnable here. เฮ้ย Wow, they อะไร actually วะน่ะ got a reckoning Sword, all across sword. to break the pit. เอ้าที่โดนบายพอดี Obviously. โอ้เกือบได้ดูทีเด็ด Just trying to hold strong for the moment. A tap on the defuse. We'll see if it draws anybody out. A 1-for-1 thus far, but Harvey having the impact right ยี่ here. วอในไวเปอร์พินนี่ยัง The กด res ตี he เลย wants to pull it as well. Probably unnecessary given the circumstances, but Kushi brings it back to a 2v1. There's no time for the defuse though. แต่จังหวะนี้ตีขึ้นนำครับ No way, he took ให้ down กุชชี่ Pat. มันวอร์มเล่น What a way to find an exit. But the round still goes to G nonetheless.
So when do you call the next time out here if you're RRQ? Is it 11-9? จริง Could be. ไม่ค่อยควรเท่าไหร่กับการที่โยกไอมอนไปเล่นดูเอลแล้วนานๆจะให้มันกลับมาเล่นสโมก มันไม่ได้ฟิกมันไม่ได้แบบเฟล็กแบบไปกลับบ่อยๆมัน gone in an instant and you don't even feel like you really got to play that round. It's just one of those things where you haven't really seen G go in จริงๆถ้าจะทำให้คอมฟอร์ตทั้งทีมนะแบบนี้ for the past how many rounds, right? But ต้องเอา KO ออกอ่ะงั้นนะแล้วเอาเจมทีมไปจับแชมเบอร์ show up all of a sudden. Now RRQ starting to get proactive onto the ต้อง pistol ยอม zone. เล่นอี That's นี้ going ตัว to เดียว be อ่ะ easy pickings for Autumn. เหมือน And G G อ่ะ just kind of hanging ของ back อีนี้ผมว่า towards มันเกิน middle ไปหน่อย as แบ well บเนี้ย now because they are starting to see that RRQ could potentially be ตอนนี้ pushing แมป on the นี้มัน strategies หลากหลาย เล่นได้ค่อนข้างหลากหลาย จะเป็น2 คอนโทรลเลอร์1อีนี้ก็ได้ Awkward แล้ว spot มี to เซ be น in. ติเนล RRQ I think gonna have to take a หรือ bit ไม่ of a มี risk เซนติเนล somewhere ก็ now. 2 คอนโทรลเลอร์2อีนี้ 5 Chừng đuôi lên. rifle push out on B is going to be the risk they're going to take. โอ้เยอะแมปนี้ตอนนี้เมตาเยอะมากอ่ะ เป็นแมปที่ Now, คอมแบบ instead, หลาก it's หลายสุดละ dividends for GE. They Beat. could have an open B site now, but they're going to be droning out A main for the time being, having seen a drone towards his position just a seconds before. That's going to be the call now. Ui. Trying to withstand the fights as well, Cái though. đồ hay That could be lúc a rifle now picked up. Exactly, that's a retrievable weapon. เตะมันก็ดีอ่ะ Still not sure Sao it really vi is mà lên quite đây enough to get anh RRQ nhiều into impact this rồi. round though. They're so out of position. B side's going to be taken in a second. Pass. Plan's going to go ดูแต่ down. ละเพย์มันได้นะ Got a player watching วอล the ปิด flank. ตรงนี้เดี๋ยววอลบูทเดี๋ยวอะไรมัน He's ดูเล่น still ได้ down ได้เยอะเนี่ย on numbers for the retake. Not to Ngay mention đó. the fact that Monya's working with a sheriff instead of a rifle. So Pat can't die. ตาย1ครับมอน Don't เย็ด die. I think he's fine. He's on the off angle. Nice easy kill onto Monyet, who's really struggling in this map. อุ้ย เฮ้ย เอ้า You know, I think you know, Hài it's lắm looked không? really good for À, RRQ biểu. at one point, but a lot of that hasประ come กัน off ภัย of อีกชั้น Zero, หนึ่ง and now that he's Lọt going to be phải slowed nè. down, Enemy remaining. the fact that he's sort of patching up the holes of Monyet going 5 and 14. A couple of the other players maybe not quite delivering is actually starting to be exposed, and GE are now starting to push ahead. I can't fault that argument. It's just what we're seeing on the ผม server ชอบ right เอ็ม now. อุ Of ด้ง course, ว่ะ this round will kind of write it off โหดว่ะ because it's a slight eco from RRQ. But how เล่น much, แบบ how, มี how แก๊ป long เนี่ย can we ส continue บาย to say ๆ that เน้ we're นไว near the end or มัน near มันดูแบบ that point เน้น now ยิงเอา for ตายอ่ะไม่ได้ GE ยิงเอาคลีนอ่ะ for this แต่ map. หลายช็อตมันก็คลีนอยู่ So it all comes down to this next round for RQ. Such a crucial one. You have to imagine this is where that timeout really comes into factor. What have the เออ players พวกเล่นเป้าอย่างเงี้ย done? มันจะยิง Coach's แบบว่าประมาณนี้ intervention. แหละ The positional setups are so crucial. ไม่ได้ You เน้นหัวมาก definitely need to see some kind of an early pick or ฟิลดี something. เหมือนกันไม่เคย If เล่นอ you're ยู่ buying up an operator, that's what it's for. Feel And Jemkin comfort. is positioned towards middle. ไม่ต้องเน้นมากด้วย Four in a ไม่ row ต้อง now แบบ for ไม่ต้องพิง GE. จอเยอะ RRQ พลาด have เฟิร์ส to ช็อต break ไป the ก็ streak ก็ here. สเปรย์ไป Taking it a little slower though. Straight into middle. Orbs up. ตอนนี้มอนอย่างเนียน พร้อมที่วันนะอยู่จำไม่ได้อะ One on this line. If the fight's going to happen, he's been struggling. Jemkin going to come Ui. across, but loses the duel to Autumn and Yudotan as well onto Don't Monyan. get Like I him. said, has Dan. been having a rough game. There's another one for GG Autumn, ป่ะ so นี่ the setup just falls GE apart ขึ้น for 12นี่ก็ RRQ. GG ครับ Three ผมแล้วจัง individual หวะโร aim เทต plus ตาม one, คืน and ไง that might be the map for GE ค at รึ่ง this แรก point. ทำมาเยอะ What a way to stabilize. Not Ủa gonna là lie. Phương. This, yes, could be where it all ends. Next round, it's quite likely that RQ's not going to be able to buy back up. They might have some ults or close to them, but I don't imagine they're going to be able to do that มัน much มัน off ดู of เป็น it. 2 เซนที่ Although they impact จัง have วะ had pretty successful thrifty rates before, this is a GE that is Biết map now tông anh in đi là bảo. control. Just careful ต้องมี plays, บีทอยู่ในแมปพู positions, เพิ่มพิก expecting มา RQ to be hungry for information, and that's where you find อยากเห็น punishment. GE เจอเปเปอร์เล็กด้วยแบบนี้ I think มันเคยเจอมาแล้วนี่ใช่ไหม have very much been punished in Nó the dập second thôi. half. They came in with some degree of hubris, เจอ really. เจ็ตฟิตติ้งเข้าไป First ดิ half looked so good. เจอพี่ RRQ ติง were ฉีก rolling เป้า along เลย nicely, เนี่ย but ออกท่า GE ปวดหัว able to ว่ะ stabilize, and looks like Breeze will be theirs, though obviously not done yet. It is their map แมป pick หน้า overall. เราจะมองไปที่ RQ ก่อน Expected, I suppose. เฮ้ย2-0 เลยพี่ 2-0 เลยเหรอ Potentially 2-0 เลย steer the conversation. I want to say shift 0 เลยเหรอ towards Pearl as well, and that's one ไม่ where ให้เกียรติเพื่อนเก่าเลยเหรอ we don't see GE playing it that much. RQ has played it quite a bit as well. We'll finish up the hunt and remove that rifle away from Cushy, which is going to be very เออ helpful เอา for ท่า the มันก็ next แชมเบอร์อย่าง next เงี้ย round. Yep. Match point. What's the มัน money คอม like? นี้กว่า GE I Pretty think much it's very broke. good. Yeah. Half buys. Half buy across the board for RRQ. Really nice impact from
Autumn and Yutatan to start this round off. For all the guys kind of reprimands that we had towards Autumn in the first half, he's really set back into his own. But here we go. Judge แบบน่าจะตื่น yet. Well, อาจจะตื่น straight away over on B, but it's perhaps not going to matter. As Jemkin is taken out of this round, it feels like an จีจีครับ almost could be considered มี a แต่กระบ victory อก lap นี่แหละที่ here จะช่วย for RRQ ไว้ GE. ได้ Until Patman goes walking right into Monya. แต่อยากดู Crazy Ascent guy with the คิดถึง headshot onto Ascent Autumn. ไป It's not over just yet though. Yutatan rips the overdrive and tries to get in there nice and quick. ไปดูเพื่อน From RRQ is perhaps going to be enough. Pushing for 2. Autumn in the clutch. 1v1. Could get it done right here for GE. Up on the boxes. Spotted out, I think, maybe by Kushi. Perhaps the shoulder just seen for a second there. Oh, he's thinking across to pick up the spike. Has to. Dart. Ooh. I mean, obviously knows where roughly มาดูนะครับ he ใคร ใคร is. จะ ต่อ คุม หรือพ กั อน แค่นี้ Takes the push ไป forward กัน and ต่อ wins the duel. We go again. It's not over yet. Oh my lord. ซัมติงไม่น่าได้จับนีออนอีกแล้วครับผม Isn't this fun? Don't you like casting Valorant? something ไม่ได้ได้จับนีออน You would have ตลอด thought ไป that ใช่ไหม this round ตลอดไป belonged to GE. Everyone had light shields. That outlaw ผมว่า was พี่ติงได้นะ firing นีออน off อ่ะ inside แต่ of ได้ his แค่ฉีก veins. เป้าอ่ะ But อะไร unfortunately, ยิงอะไรไม่ได้เลย somehow Pat not quite แล้ว as ติด fast. สดไปด้วยเวลาเล่น Judge นีออน round เหมือน by แบบ mid. ลีนไม่ถูก Donates ฉีก one over to Manya. That becomes more kills. ถ้าจะ Kushi เล่น still ถ้า popped จะ off. ฟอร์สพร้อม And นีออน Death จ in ริ his งต้อง position เจ at the สัน end. Just unfortunate for Autumn. He was not able to cross เจสัน safely. ถล่มยิงถล่ม Perhaps ละ he ลายเลย tried to วัน wait นั้ it น out, but tried to go for the fight เจอ instead. Unfortunately, was เนี่ย not ด่านนี้ไอ้นี่เนี่ย live to นีออน tell เจ the สัน tale. เจ็ด The พี่ next ติง round up though, and that's where you start to worry as well because โคตรเดือด ใช่เลย you can afford out towards the rest of the rounds. อุ้ย It's big เอ้า setup from R. โอทีหรือเปล่าอัน Have นี้ ultimates as well to เรือไป weather ดู this การ storm. เงิน Well, กี่ setup's ก่อน going เล to ย do so much. ยั If ง there's a ยัง good ยัง flash toss in, ซื้อได้ nobody playing anti there. 13-11 GE suffering as a result of it. Hey, I mean, there's a chance we go OT in the first playoffs game of the stage. Very possible, unless somehow you find the pick. Patman had been reliable, but again, maybe slowing down a little bit here. Not the time to. Still need another round on the board here for GE, but relying on Crystal and Autumn to try to put it together, and they are pretty aware of Kushi's position, but that doesn't make it any easier to dig out. Just not happening. 2v5, now a 1v5. The only thing I could say is you don't want to donate these ult points over. Watch out for Crazy Guy though, he's close to no command. ตัดทั้งสองไหมมีหน้ามีอันติ 30 seconds left. สีสุดละ I mean, what can you really do here as Autumn? Gun here. See if you can farm up a tour de force, but there's only one round left anyway, so maybe fairly irrelevant. Kushi gets it done. 12-11. OT Brewing, RRQ with a late map resurgence. It's a great setup, the flash into main, isn't it? It's one that you haven't seen them deploy so far, so can you really blame them for being surprised? But that will be the score. Now you're kind of aware to it, and that is another one where, yes, you test the mentality of the GE players. Are they calm enough to really put together the right calls to finish this out in regulation? Yeah, the pressure is building, that's for sure. Once again, a slow approach from GE, as we have typically seen on this attack. Just trying to end up on that B site. You have all the recons, all ก็ the แตกอยู่ B3 ครับ potential initiating เหมือนจะจบ utility B off Udotan, มัน but โดนไปเช็คก่อน just for now to break the drone and then go off contact. Drones Don't- spot quite a Oh, few, sorry. but Hunter's Ooh. Fury Ooh. is causing real problems. Oi. But Jemkin and Xfero Oh, holding Hunter strong for the Fury moment. It is is a 3-on-3 for the map. GE Jemkin pushing their way Patman. forward. Patman again, this Right. time. เปลี่ยนเหลี่ยม Might อั have นนี้ made คือ the ใครออก difference ก่อนแพ้ as he had Well, so you many see, times yeah. in that first half. Pulls it back Yeah, to the well, 2 beat players there, only for RRQ, and that they- plan's gone รอ down. รีเทค Reckoning though, วิเรียกเขานิ่งเลยดิ it's gonna obscure vision for now. Patman just drops down, tries to wait it out. อันติแม่งโกง Can't จัดอะ escape this time. Harvey Oi. pushing his way Savi forward, แล้ว gets Savi เดิน past ต่อ Monyet's line, and อย่างนี้ Monyet, the รู้ player อย่างนี้ that's รู้ really been struggling ไปแน่น all อนค day รับ long, needs to put it together himself. Smokes off the spike. It's not going to help him out at all. Taps are not fooling anybody. You've still got some shock darts through there as well. Platform. Monyet is down. GE will take the map 13-11. It was a
พอผมเห็นโซว่าแม่งยืนนอกไซด์นี่คือ GG แน่นอนอะ แม่งรอเล่นช็อตสุดท้ายแล้วให้ทาวิดึงเวลา เอาว่ะ GE แม่งเอาเรื่องจัด เอาผมลืมเปิดกล้องอะเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเปิดคู่ฟูลเซนนะ วันนี้ผมไปฉีดนู่นฉีดนี่มาแล้วแบบรู้สึกอ่อนเพลียมาก พี่เคยกลัวเข็มบ้างไหม ไม่นะ แบบฉีดยาอะไร คือ เงี้ยไม่ คือผมไปฉีดยามาวันเนี้ยแบบเข็มยิ่งเล็กยิ่งกลัวพี่รู้ว่าตอนแบบสมมติไปกดสิวเงี้ยแบบใช้ไอ้ที่กดอะโคตรเจ็บเลยนะ แต่ผมไม่กลัวถ้ากลัวเข็มอะเข็มแม่งแบบแม่งไม่เจ็บอะแต่แม่งเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยวะแค่คิดแล้วขนลุก นี่ฝังเข็มก็ไม่ได้เดย อื้อหือยากเลย คือถ้าฉีดยาพี่ไม่กลัวเลยนะ โอ้ ตรงไหน โค ก็ ตร ฉี ก ด ลัวเล ได้ ย แต่ถ้าแบบจะให้ไปฝังเข็มอะ กลัวไหม กลัวนะ ฝังเข็ม เอ แบ อ บแนวจีนนะ เออ ไม่ไหวจริงฉีดยา มันชอบจินตนาการเวลาแบบเข็มแทงเข้าไปในแล้วมันเกิดแบบ อย่างไอตอนไปเจาะหูครั้งแรกอะที่อัดพาไปอะโอ้โห ไอตอนแรกอะเจาะปึ๊ดเดียวอ้าวชิวๆพอเจาะไอหูขวาที่แม่งแบบติ่งเนื้อหนาๆเขาเอาเข็มค่อยๆแทงเข้าไปแล้วแบบแม่งความรู้สึกแบบปึ๊ดจะเป็นลม ฝังเข็มมันจิ้มแล้วมันก็หมุนไง มันก็ ควงด้วยเหรอ ควงด้วยเวลาจิ้มเข้ามันจะควง โอ้โห จะควงมันจะหมุนเข้าไปแล้วมัน นี่ จิ้มเข้าไป ซีดเลย มันจะควงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุด มันจะเหมือน แล้ว หน้า ก็ มืดอะ แก๊บแม่งลึกชิบหายเคยดูอยู่ แล้วเราไปฝังเข็มทำไมนะ มันก็ช่วยแก้นู่นแก้นี่อะไรเงี้ย ศาสตร์จีนใช่ไหมนั้น มันก็ แต่เวลาเจาะหูอะมันจะเป็นเครื่องมือเจาะเลยไม่ใช่หรอ ใช่แต่ตอนผมไปเจาะมันใช้เข็มไง โอ้โหมันต้องใช้เครื่องมือแบบ กดที่กึกเดียวอ่ะ อยู่เลยก็อย่างนั้น แต่ตอนเจาะเลือดเนี่ยโอ้โหเข็มมันโคตรใหญ่อะฝังเข็มนี่ดีแล้วหายปวดหลังเป็นปีหาย ใช่เหรอมันทีเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเคยไปเนี่ย ไปโรงพยาบาลใช่ไหม แล้วเขาใช้คลื่นไฟฟ้าก็ไปกายภาพบำบัดอะโอ้โหแม่งดีจริง แต่โอ้โหโดนนี่แบบ มันจัดอะ แต่ช่วงนี้ไม่ปวดหลังแล้ว ไม่รู้เพราะอะไร เปิดใจฝังเข็มครั้งแรกดีจริง รู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อ ใช่เหรอ? ลองไหมพี่เอย? พี่เอยเล่ คื น อก ล้า เรา มอยู่แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าเข็มมันผ่านกล้ามเนื้อที่เรากินโปรตีน กินไก่ปั้นขึ้นมา อย่างเงี้ยเหรอ? เราสัมผัสได้เลย สัมผัสได้ สวัสดีครับ พุทธ Of how they mix up the piece. This is a quick A set piece that they did. They also have a B set piece that they did in the early round just to be able to get faster into the site. So they mix up going for these quick rounds as well as these slow kind of pacier defaults where they're going up elbow and up the middle of the map. I really liked how they mixed things up on this attacking side and it worked quite well for them. I think if their defense was just a hair better or maybe not a slightly better game out of Monya, they probably would have won Breeze. Yeah, I mean, I really thought after this first off, it was definitely going to go RRQ's way. I think G did a great job to keep composed and stay in it in that second half. That's not an easy skill against such a talented team like RRQ. So I think GE should really be holding their heads high. Yeah, but let's look at these two players right now. The Viper matchup was just chef's kiss on this map. You have Patman and Xfero really putting up the numbers. These are two defining players in the league right now for me. Xfero's in some of the best form I've seen from him in quite a while. It feels like since Tokyo Finals and that season, Xfero's just gone from strength to strength, and he's the longest standing member of RRQ. He really is their tokenistic player at this point. For Patman, I mean, he just does things that a lot of other players can't do in this league, especially on such a flexible role. When he's feeling himself, like the multi-frags just come so easily and he could just win you rounds and games. I mean, we heard it from Frost, right? I was asking which players really come alive in these high-stakes kind of matches, in high-pressure situations, and he said, it's inevitable, Pat. Yeah. He shows the numbers. He actually does perform. He loves playing in environments like this. Now, though, we're moving over to Pearl. And speaking of Pat, he did have a lot of very memorable plays last time, GE were on this map, but RRQ here, this is their map pick. It's a much better map for RRQ. We can see that they've picked it 5 times there. You know, it's not always been successful, but it's a map that they feel like they understand well enough to pick. Global Esports less so. They were running that Teo last time. I love how you said it's a great map pick for them. I mean, they're losing to some of the best teams in the league, guys. So look, at the end of the day, that's going to happen, but they do have a lot of chances of picking it. The thing for me on the side of GE is their defense was actually quite good against PaperX. Yes. Even if they ended up losing that game. They were 8-4 on the defense. They ended up going 0-9 on attack to lose to PaperX. So their attack was much better than we saw previously on that game of Breeze. If they could keep up the good attack side calling, they have a chance to 2-0 here on Pearl. Yeah, I mean, I don't discount that at all. I mean, I just wonder, like, what these teams, of course, you know, this is the first match into playoffs, so, like, how much are these teams going to be changing their performance? It could still change up, but we did see a little bit of frustration on the side of Frost. I wonder what Jovi is thinking. So let's send it to the stage with Bella and Jovi standing by. Well, I'm here with RRQ's coach Jovi. Well, we saw how Breeze went. It was very dicey till the end, but you know, GE taking the win on that. What were you telling the boys just now? Just got to play our game, focus on ourselves, not giving them the kills and those opening picks, because that's really what it came into. So we just have to make sure that we control how we want to play. I mean, regarding the game, how it went, did Frost throw any curveballs your way, do you think? No, we had a good understanding of how they wanted to play, so that we weren't surprised. It was more little things on our end. Yeah, I was surprised to see that it didn't go overtime first map. Yeah. Would have been nice right now. All right, thank you, Jovi, and best of luck to you on Pearl. Thank you. Very nearly, though. We all thought it was actually going to go into an overtime, but I totally agree with Jovi. It didn't look like RRQ was very surprised by what they brought up, but it was just
those little moments which, you know, many might say is like characteristic of RRQ. Yeah, need to see them bounce back on their own map. Pick of Pearl here. Global Esports one map away from moving forward. Take a look at the compositions. Global Esports swapping it up stylistically. Autumn is across onto that Phoenix, so it's double duelist from them now. This to me feels like a move to shore up that attacker side where it was weak against Paper. We got some changes for both teams as well. We're still running the chamber here on Jemkin, but I believe Cushy Sky and Xfero Killjoy is a little bit of a change up from what a lot of teams are running at the moment over here on this particular map. This looks like T1's comp actually, so we'll see if the pairing of the Sky with the Neon is going to be a good one between Cushy and Monyet, because right now Stacks and Buzz for me are kind of setting the standard for how you're playing that combo right now, and even T1 swapped away from this comp saying this comp is kind of bad, which is, we'll see if RRQ can pilot it a little bit better, I guess. Well, it probably stuck with them after that last match, right? But we'll see if they can indeed make this work, or if Global Esports takes the first series of playoffs. We're tossing back to Quack and Elfish. Let's see indeed as we head into map number 2, and it is all on the line now for RRQ, obviously dropping map 1. That road to Vietnam, that road to Ho Chi Minh looking a little bit longer here for Crazy Guy, but it might not be the end of that road. Of course, there is still a lower bracket as well, Quack, but you'd much rather go through the top side of the bracket. And I'm quite eager to get into this because it seems like there's been a bit of cookage over there on the Global Esports side. We've got that double duelist. You saw, obviously, the Des mentioning that as well. Autumn in onto the Phoenix. It's exciting. He actually traditionally used to be a duelist player, so, you know, I'm sure he knows his way around it. This is definitely just a big melting pot right now for both sides, because definitely cooking as well, though, as they push out away outside the side of the สำหรับวันนี้เลย I mean, the other question, obviously, is are we going to get to Ascent, right? That's a tantalizing prospect too. But that is a bit of a ways away as we head deep into this pistol, and Yudotan will be the first one to draw blood. Crazy Guy down out on the other side of the map. I mean, you've still got a second player here. You wouldn't be expecting 2 to be covering the flank. So Xfero's going to be good for 1, but does fall to Patman. The spike plant going down on the B side in the meanwhile, and it's just an absolute mess. This pistol fights all over the place, a little skirmishes here and there, but we, as the dust settles, find ourselves in a 2-on-3. แน่นอน At this stage, GE I'm too sure exactly where RRQ are sitting at the แต่ moment. ก่อนเพื่อความตื่นเต้น One back calls Kushi อิ้ว to hit his first shot. เพลงสะท้อนเหรอหายแล้วโอเค Barrel, he's got a chance for the double. The right clicks do enough, and he finds Patman. Awkward timing, of course, on the reload, but still gets a bit of damage off before he falls, and that sets Jemkin up for success. It's exactly what RRQ need. A pistol in the second round. Sorry, in the second map to get things going. Batman just has no chance here at all. Jemkin will finish it off. RRQ get that pistol and get underway. Make no mistake, Cushy is the hero of this round. Jemkin, of course, as well. But just the way it all happens is, once again, G recognizing, pushing out very clear protocols. They almost whittled it down to the numbers game, but RRQ quickly recognizing to push out onto CT as well, which is where, you know, unfortunately Monyet does fall. But it gives them that extra position. They would never have expected Jemkin to be, you know, blocked off by that smoke. And even though the tap comes in, it's just more positions that G hasn't really contended with before. Next round up, and once again, G still being proactive on the defense. Well, early days. G can't afford to get too worried just yet. Claiming that old Torb outside at A. Gonna get a flash around the corner, maybe not actually, as they do just decide to go dry. Won't really matter too much, of course, as RRQ are all set up over towards B. Bar Xfero, who again is watching for that flank, and again gets himself a 1-for-1. I think everything so far kind of going to plan for RRQ. Yeah, as long as they don't lose more rifles, it probably shouldn't happen, but you can already tell what G's game plan is. It centers around a lot onto Autumn and this Phoenix. You always want to take that A main orb, farm up towards the alt points, or the alt, in fact, and then just come in for strong retakes off of it. He's already done pretty well, but I don't think it's enough for, unless he finds more kills, you know, a round 3 alt, which usually would be the best launching pad for teams. Nonetheless, so this time around, just the musket shots with that Marshall, Cushy being able to finish off with the 3K. Great start to the map. Already got those seekers farmed up, so very, very quick charge. วันนี้สุดในชีวิต 5 and 1.
1 point away for Autumn. So it makes you think about, does G go back towards A main again, build up towards that orb? And what's RRQ's reaction to that going to be? Do they just sack the A site, rush it down B, set up around the spike instead? Do they have players contend for the A orb? And that's kind of looking like what they are trying to do, especially when you have Crazy Guy on the Astra, you got stars all around. Yeah. It's a minefield of stars. Play mine cheaper. Maybe not. It's not going to be that เอาไปหนึ่งเจ็บ quick aggressive play outside of A. In fact, you've still got a couple of players back in the defensive spawn, just sort of milling around, trying to figure out where do we want to go, where do we want to set up. It's going to be towards B that we do have the 3 players stacked up. Jemkin making a bit of noise, and the double swing is going to come through. Jemkin just pushed away as a result. Doesn't have any backup over on this side of the map, so most assuredly will be going down. The question is, what is RRQ doing in the meanwhile with all the information that Jemkin's getting, and that is pushing into middle. Tried to find that port of call over to the A side with the Seekers, but Autumn has to run it back now. ไป50 วิโยหรือเปล่า Patman dealing with it quite nicely, dodges the flash as well, and he can't quite get away with one more as Crazy Guy gets him in the side, but overall, solid enough hold so far from GE. See what Crazy Guy can put together. 1-3 Shout actually here from Crystal. Crazy Guy will not be prepared for that, so GE claim their first round. นับ1ไว It doesn't take them long to get into the conversation either, does ป่า it? ทรงเดิมเลย Yeah, lovely conditioning work and how G is able to play around it. Pass through rounds, you know, it's always that A main fight. This time around, you kind of send RRQ back over onto the B side, and that's where they find a kill on Jemkin, a little bit inconsequential because it's on a Marshall, but then you end up back over across middle, and that's where most of it breaks apart because G has control over connector, G has control over stairs, and that's a tough choke point for RRQ to break out of once G already gets a good read across the map. At the same time, Autumn has that run it back, he's still keeping it in his pocket, can use it for the next rounds. Run it RRQ back. though, comes in with our own approach. First time with a full force into A main, something that G hasn't really spotted out yet, but they will now with the haunt going through. Jemkin looking for it. For now, Patman not pushing forward, but I think he will in a second. Curveball's going to come around the corner. Flash เดี๋ยว lands. ซัดเลยครับ Autumn out of the picture, obviously not a problem just yet. จบเลยอย่างงี้ And it allows GE to take that space, so สไนบุกเหรอ it's a nice usage of the run it back, pushes RRQ เอาแช away. มเบอร์อะ And it's going to force them to retake it with only a minute left on the clock if they want to go A, which it kind of seems they do. Yeah, makes things really tumultuous for RRQ. And that's what's lovely about how G's approaching this map currently. Force RRQ to spend utility, spend, you know, players or timing just to take forward space. It's going to be a really late take on the A site. 40 seconds Timing. still clearing outside of A. It all comes down to the picks. If Jemkin's somehow able to find one in all that chaos, well, Monyet just sacrifices his body for the cause. Yudotan on the other side of Judge. Well, here we go. Yudotan inside of the smoke, just going to be able to grab himself the one for one. Monyet out though, and Patman doesn't seem to be too aware of it, so that'll be another freebie that actually starts to stabilize this round a little bit for RRQ. Plans now down as well. Fast retake though, because GE already across, but Autumn and Crystal finding themselves a pick and down to just Crazy Guy now. This round has kind of fallen apart, it's kind of disappeared for RRQ. It was maybe a little bit too telegraphed. Damage done onto Crazy Guy will make this impossible. He is going to hightail it, he's getting out of there. So another round here for GE, and the defuse will go over to Crystal. 2-2 Really just want to hold on to this rifle for the next ตอน round. นี้จะสู้ทีวันยังไง Like ดี we วะ gotta be broke. ถ้าชนะ Not ดี gonna lie, Elfish, this is where I want to sound alarm bells for RRQ. I know it's really early on, but just from what สู้ we're โคตรยากเลย right now, apart ช from นะ DX Crystals, มีภาพอยู่ทีวันเนี่ย it's ยาก just doing so much. ทีวัน Yeah, I เนี้ย like จัด this ตอน round a นี้ lot from GE. Very, very ต้องรอมันแบบว่า proactive มัน on หลุด defense. หลุดฟอร์มไปฮะ Never really felt like RRQ got settled. They were always a little ต้อ bit งให้วันนั้นมากิน uncomfortable สั่ง in แล้ว the แบบ back end there. That สั่ง time อะไรก็ pressure ไม่ดีไปหมดอะ starts to come into play as well. And that's So, the thing as great well. round. If you're seeing, you know, RQ's composition, double sentinel, it's really tough for them to find entry into sites. I know T1's played this, but you know, Bust Stacks is a little bit different from Monyet Cushy. So you really need to find these quick entries. You really need to be able to set each ต้อง other ไปหยุด up, ความร้อนแรง especially ของอิสุวัน Monyet, ตอนนี้ the โอ้ tip มั of น the ยิง spear. ระเบิดระเบ้อ GE ใช่ไหม once again though, อิสุตอนนี้ท็อปฟอ after ร์ม this จัด round, just taking all that space up, be long. They can set up off around it. Meanwhile, RRQ just trying to find as much as possible.
scout out towards the middle, prevent G from circling around them, especially around these connector, B-link spots, or at least to leave Jemkin on that deep insert. They actually pivot back towards B long, and if they are able to take down Yudotan, this could be workable. Yudotan does well to play cautious and back off slight timings. ตัดหนึ่งรีเลย์โบฟาสเลนวิ่งกลับ I want to be a little bit careful here. Fast lane should just get him out. อะไรไม่ได้ตัดสักตัว It's tough to hit the Neon at that kind of range. So again, though, ตัดตัวหลุด you ก่อนหรือ look เปล่า at the space that's taken by GE and RRQ having to push in now with 30 seconds on the clock, continuing to be pushed away there. แต่โยกกลับครับ Where 20 can you วิ go มา with เจอบอม 25 seconds? Like they have Sentinel. zero map control. This Run round's it. a sham. รอปัก Run into A site. Lia Lockdown Roy. already prepared by GE. You can't. You can't. เบรกด้วย You can't. What are you going to do? You're going to lose the round. That's what's going to happen here. Oi. We'll see. Maybe Monyet with that entry, but Yudotan farming up a โอ้ storm. โห I mean, ดง I think we all kind of knew where this one was going. This was just such a doomed round for RRQ, and they are looking in 2-0 all ป่ะพี่ sorts on this attack. I kind of want to see a timeout here, and I want to see it soon. Yeah, feels necessary. But This was a half buy, to be fair. yes, if anything that we can say off of this half buy or that hero rifle, brought over from the previous round, RRQ forced G to spend, quite some key utilities or ultimates as well, especially with that lockdown coming in. You wouldn't mind it if your G just continue to build up on those rounds, and we will see that. ตัววีบอกขออนุญาตเข้าครับไม่ไหว ถามว่าก็เสียดายอันติยูจอยเหมือนกันนะวินีโค Seen at the previous map, that could be something that GE doesn't expect. But then again, let's listen in. I just hold you guys. East are kept. I mean, Afros. Cap. Nothing guy, guys. Nothing guy. Check Alabon. Check Alabon. Check Alabon. He's small main, guys. He's small main. Can you cap? You can tell it. Yeah, it's a player that GE wants. Just again controlling that A main orb. Forces RQ back, and they're trying to pivot off to something else now. Maybe towards B, where Crystal is, but he's got the entire site booby trapped. It does sound like pretty frantic comms from RRQ, but I suppose that's kind of what they always sound like, so maybe I don't want to read into it too much. What are you trying to say about Southeast Asian teams? No, I mean, they just talk fast, man. They should be on the caster desk with us. Fair enough, I love that. They got the gift of the gab, I'll give them that. All the way over onto stairs and Art now, though. GE trying to get a little bit more proactive once again. They could be punished for it. Well, มี big push เรื่อง here ครับ for GE, and you wouldn't be expecting it necessarily. It's เรียบร้อย catches มี one, เรื่อง Monyet the other. Autumn caught with the util in hand, and that is very awkward. But still, a two-man setup here. The high-low not going to be good enough as that flash comes through. That's good recovery from RRQ. Harvey still trying to fight his way forward, knows that he needs to do something about it if there was ever to be a chance in this round. Of course, doesn't happen. So spike down, 2v4. Seems like RRQ might have cracked the nut open in this case. A good way for them to stabilize the score line. I don't see this being too possible for G unless somehow Crystal is able to find a flank, but at this point it should just be exit frag positions. คือผมเพิ่งเห็นว่าตาคิวไม่มีทั้งคิวจอยทั้งแชมเบอร์เลย Well, I mean, similar approach to what we saw over on Breeze, right? Just a bit of noise, and then sitting down, baiting out our GE into the open, where you find that punish, and more alt points being taken up as well. No exits found for GE. ปีนี้ 3-3, another tight map. Didn't get the OT for RRQ in the previous, which is, I think, what everyone was sort of hoping for. Yeah. But we might get it again. Might get the opportunity for it again here. Quite possible.
At least for the next round, though, while RRQ tries to find some momentum, GE should still be able to buy back up and continue to play around the map. It's more conditioning towards A main once again. It forces some of RRQ's resources and Crazy Guy to constantly think about this A main position. So it's quite crucial for Jemkin to be able to find whatever he's looking for on this B site. Yeah. I mean, it's a similar setup again for GE. Take that A space, start to pivot your extra players over towards mid, over towards B. And RRQ not going anywhere quickly at the moment. Oh. I think they're starting to expect GE to be a bit more investigative outside of middle. And that's where they could find some กฎอะไรที่ punish. ทำให้ปีหน้า G ต้องเปลี่ยนผู้เล่นมันเปลี่ยนเขาเรียกว่ามันจะล้างหมดเลยครับล้างหมดแล้วทีมมันจะไม่มีเทียร์ 1 เทียร์ 2ละคือมันจะเป็นคัดแข่งเข้ามาตัวใหญ่ซึ่งทีมโซนไหนอ่ะมันจะต้องใช้ทีมผู้เล่นจากประเทศโซนตัวเองเนี่ยอย่างน้อย3 คนมันก็เลยแล้ว GE มันไม่มีคนอินเดียนะ Might be enough to just settle the nerves a little here for GE. They're happy to play it slow, play for that retake if necessary. Okay. ไม่ใช่ประเทศตัวเอง3 คนนี่หมายถึงแบบว่าในโซนตัวเอง And that'll be the go signal for GE. Yutatan forward deleted. That overdrive is absolutely nothing. Crystal, a bit of a whiff as well. Now it's onto Patman, who again, I will reiterate, has been so reliable for GE. But how many times can you ask him to save the day? Here's another one. อย่างเปเปอร์เล็กมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนกันนะเพราะว่ามี timing. Cushy's down. He knows where Monyet is. 1 HP. Surely it's Patman on for it once again, but he backs away and gets it done. โอ้มันยังยิงหัวพี่เลือดเหลือ 1 again and again and again. อะไรจะขนาด How นั้น has he done that with a 1-tap? I would have thought maybe you swap over to the classic or something if you have the info, but he does it with a 1-tap for the Red Bull clutch. มันโซนมันเป็นโซน This is incredible. The จริง player ๆ GE มันก็เปลี่ยน plucked up from มันเปลี่ยนได้แค่ tier 2 มันต้องเปลี่ยนแค่คนเดียว over ปะ onto ไม่แน่ใจ KRX. เหมือนกันนะ Now over on แต่ that อินเดีย team มันอยู่ where ใน he's โซน just นี้ delivering games and rounds for this team. Look at how it all happens again. I mean, great entries, great way to play around the conditioning on the map. RRQ ends up over on this B site. Yudotan tries to find that quick entry back in, and Monyet just pulls out a multi-kill out of nowhere. Living up to his name as the monkey. But still, Pat comes in and isolates those duels. The next round comes up and RRQ still has bang. I think Pat's probably unbeatable in the clutch at the moment. He's just so confident right now. And it is really a confidence game. Flash avoided there by Autumn, and he delivers the double. Oh, maybe just a little bit more than that. Getting some momentum off the back of that Patman clutch, and they are really putting RRQ to the sword. Yeah, this is unfortunate for RRQ. You're just starting to pick up some นั่นคือเหตุผล steam, ว่า and ทำไม then มัน all of ถึ a งต้อง sudden เปลี่ you're ยน on ครับ that chopping block. GE หนัก Not เลย what you want to have. The one round where you suddenly decide to take and contest for that A main control, but Autumn pulls this off. He's been somewhat quiet for the most rounds, but suddenly comes up huge again. And he has another ultimate. So this round, G's not sweating. I mean, I think that's a brilliant thing really about Autumn in this team is that at the moment, the way that it's kind of set up is you don't necessarily need that from him on a regular basis, right? You're getting enough out of Yutatan, you're getting enough out of Patman, and then as a third fragger, if Autumn kind of has those moments, I know it's maybe a little bit different now that he's on the duelist, but you know, last map even there was like 2 or 3 rounds where Autumn just pops off, has like a 3K round or a 4K round, and those are 30 seconds left. Really big difference makers in the sort of flow of the game. Yeah. And that is maybe why you see GE get over the line 13-11. If he's not doing that on maybe 1, 2, 3 rounds in the map, whether or not he's having impact in a lot of the other rounds is potentially a moot point because he's kind of getting it done. I guess that's kind of what you need sometimes, isn't it? I mean, of all these successful pieces, everyone has their role and everyone has their job to do, like what Frost said in that little playoffs trailer. But Autumn is one of those guys who just is able to suddenly show up. You don't think of him too often. It was a chamber, rather quiet. Yoru, he had some, you know, effective moments back in kickoff. But suddenly here today, and this is another thing that perhaps RRQ hasn't quite prepared for or thought about, is this comp switch up from Global. Autumn onto the Phoenix, where he's able to go a little bit more proactive. Frustration. Flashes, yes. I mean, that's true though. Like, he probably shouldn't get 3 there, right? Like, at the end of the day, that needs to be traded a little bit better.
แต่รู้สึกวันนี้วอลเบิร์ตอาการออก It เย is อะ what นะ it is. การช่วงนี้ก็วอลเบิร์ตการออก Jemkin still has the off. ปกติ He's ไม่ been ค่อยนะ spotted. Yeah. You What can do you see mean, GE signing? again kind of Oh, no playing good with son. that confidence and happy to try to chase เฮ้ย down เอาดี Jemkin. I mean, it's อย่า space งนั้นเลยเหรอ taken here by That's big. Yudotan, but Seeker's going to find him. And อื Jemkin มกำลังคิดอยู่มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ of the game for now. Site's going to be taken over on A, so kind of blows up in the face of GE that aggression. A huge ไม่ cosmic น่าเลยนะ divide. เอาจริง Really deep towards the back end of CT as well. Have more smokes and shotgun traps being set up. It's going to be tough for G to clear it. Monyet gets rid of Autumn, but he's in run it back mode, so he's not going to be having too many problems about that. 4v4 is going to แล้วมี ensue. นาโน2 ลูก GE starts to push their way in onto the site. They have got nobody to find, but that cosmic divide is going to cut everybody from RRQ out of the site. Defuse very much on offer right now. Patman and Harvey finding themselves some picks, and the defuse is started. Flash onto Autumn is a good one. He can't escape back behind the wall in time, but the defuse, oh, just about cancelled. ทันปะ พอดีฮะ โอ้ยเสร็จพอดี GE get it done. โอ้ย I mean, that wall made all the difference. เรียกได้ว่าหวาดเสียวสุด Quickly deployed by แต่ว่า Javi. He จัด almost อะ got caught by Crazy Guy จบ as well, อ๋อ but just อิน heard มา the ตอนเนี้ย footsteps in time to land the op flick. But ห้ามเสียนะ the moment that เสียนี่ไหล really อยู่ had me on the edge of my seat was that defuse at the end. The kill still secured, but just a hair too late. I mean, what an incredible round for RRQ. I think that's a great cosmic divide. It just cut all 4 of those RRQ players out of the round. Had to push their way in. Very awkward this time. Faster, and Autumn unable Mon. to deal with Monyet, who's bouncing around Mon all bang over the place. เห็นนีออนแล้ The วถึง Guiding ว่ะ Light and Monyet that get the job done. RRQ back with a vengeance here into round ๆ 10. เดียว And unfortunately, a little bit more weaker now. GE just trying to pick up the pieces. One enemy remaining. But Patman not able to survive. Just Javi on the operator trying to hold on to it. I mean, what a quick round. All of a sudden, RRQ decides to switch up the pace, push down into art, something they haven't done so far. And it's Monyet who turns this map into his playground. ไม่มีอะไรเลยเนี่ย Any extra Neon kills here Saint. that Harvey's able to get could still be pretty impactful. See if he can maybe pull off Win another quick cosmic clicker. divide before the half Win is quick over. kick. Obviously, he'd like to just Neon hold on toไม่ทัน this Phantom for now. Crazy guy coming in behind. Doesn't look like he's going to check for it. So, So it looked like he juggled that off away. were you ever any good at hide and seek as a kid? Did you play that? Apparently, Yes. Harvey's pretty good at it. Yeah, Javi's amazing. I'm terrible. Really? It's too big. I'd be spotted out around the edges. No, I'm just joshing around. But as you look to the rounds again, it's RQ's ability to be that flexible and switch up the pace on a dime. Meanwhile, though, for GE to try to find that correction once again, unfortunately this time a little bit more broke. We'll kind of see how they approach it this time around. They've been proactive, and that's been their game plan. RQ's been starting to bait them out now more into the open, but go back towards farming alt orbs and then back up on the B side again. I would hesitate to guess that GE's pretty much taken every single ult orb outside of A for this entire half. So they've been certainly getting their values worth out of that conditioning. Quick rotate over. Brings Autumn to B. I think that's the thing about RRQ, though. They're happy to let that go. They leave Jemkin on that insert, and that's always going to mean that B is an available option to them. And if that happens, they take down a place like mid. They'll be able to pivot off into the A side if necessary. Jemkin becomes a lurk. Or you end up back again on the B side. ใกล้แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงโดนแน่นอน That's ครับ one where G might not be able to respond back well enough. At least the smoke kind of deters them from the site for now. Yudotan's still trying to be sneaky around with the Bucky. GE's really hoping for a B hit here. They're not going to get it. Flash is going to go over the top of A. That's going to draw the attention of Patman. Meanwhile, เจอกระ Yudotan บอกใหญ่กว่า not having any luck in thatไม่ fight ตายได้ against ฮิวอีก Monyet.
This is where Patman อินนกเช็ค really หรื has อว่า to เม have น another มี one of those X Factor rounds, and he could with 20 seconds on the clock. If he's not cleared, which Oh, he's oh, not oh. quite properly by Monyet, that'll be ยัดเปล่า a judge in his hand and impossible to make use of it. So RRQ navigating things เห็นตีครับ well enough thus far. Still the retake yet Ôi, to ông. come. It's not a whole lot for GE. There should be a fifth for RRQ. เสียงติ Last man standing. Some damage, โอ้ย but ปืน nothing ดี more ๆเล than ยนะ that. ได้ อาจจะมี น่ สาม ได้ ด้วย อยู่ RRQ นะ up to a fifth. ไลน์อัพเลย GE Last round would love to get that 7-5 lead. I think it'll be a really stable position to be in at the halftime break. Yeah, just a slight consolation prize for Autumn, if anything. He's once again 2 away from the run it back. But thinking about the round once again, I mean, although Yudotan does manage to slow them down somewhat, again, it's just RQ always leaving these options available for แสงตีไป themselves. ด้วย And you're starting to see Monyet be a little bit more proactive now. So Up let's to listen the- in to how G might find the response in this final round. Can we dog him and we? Can you fake star belong now? Fake star now. โดนสโคปแม่ง They เลย dog like โอ้ Same push coming through from GE and similar result. It doesn't work out this time at all. พี่บอกแม่งไม่อยู่คน Just เดียวรอบ trying นี้ to มี cook ค a วาม little รัก bit too hard in these kinds of ปก rounds. ติมา Quack, คน and เดียว sometimes too many cooks spoil the broth, as they say, and it seems like GE might รอบ be เนี้ยโคมมา spoiling เฝ้า their อ่ะดิ first half a little ส bit วยเลย here with aggressive plays. You are absolutely right, because this actually might end in a 6-6. They spent the lockdown in the previous round as well. A little bit over-eager this time. They have to somehow scrounge together a 3v5. Both flashes and all utilities spent already. And how do you get in? I mean, there's just smokes everywhere. Autumn with a nice pick onto Cushy, and he did push Jemkin out of position with the molly, but it's still not enough. It's going to be a tough road back in here for GE. They're just going to have to frag out, and that has not happened. Tough crossfire to break, impossible crossfire to break, one might say. So Crystal will do what he's going to be able to, but realistically, I think we all kind of know which way this round is going. RRQ are not giving him even a sliver. He's going to pretty much just give it up. He knows this one is done and dusted. There's an extra kill just for good measure, but realistically speaking, 6-6 was always on the cards there, and RRQ I think will be pretty happy with that recovery, given the half was looking a little awkward for them at one point at that 6-3 scoreline. Yeah, good recovery. I mean, that's the difference in, I think, experience of the two teams sometimes. That one split-second decision in round number 11, where the lockdown comes in, could have been the difference maker in this round. If you had a lockdown, that could be a whole different retake. But unfortunately, it came down to those I think he's got big muscles these days. He's been going to the gym. Question is, which of these two teams have been going to the gym here in this halftime break? Because, you know, RRQ and Global very evenly matched right now. So, you know, any extra little bit of conversation in that 30-40 seconds that they have is a big difference maker. And I think that's the main factor for today's game as well. Whether or not we go to that third map, which, again, would be fun, but you want to see them perform well. Main thing is they always need to be able to keep their wits about them, keep their heads screwed on. Once you start to get a little bit over-eager, a little bit too relaxed, that's where things can fall apart. This time around, once again, a main control for GE. Just backing up RRQ, giving the space. And again, GE loves those A ult orbs. Slurp them up. Back over onto middle. And that's where there's more utility, more traps from RRQ, just to try to slow GE down. RRQ looking to retake the space, but ไหวตัวทันหรือเปล่า he is there to harass them a little bit. Flash around the corner, Monyet chasing. Oh!
Doesn't matter. Harvey happy Win. to What do you take his mean? head off, and Why that is a lot of space that has been created for GE. Trouble is they've lost a player เฮ้ย in พอ transition. แล้ว So กูต้อง Spike will get planted Udon. over on A. This is an Yang important peak for Oh. Yudotan, who doubles down out of มันเหม่อหรือ nowhere. อะไรวะมันอยู่ Round อยู่ flips back on its อยู่ head. สองคน Crazy เลยนะ guy เว้ย pushing his way straight into Autumn's crosshair, and RRQ, the round will fall apart. It's all on the shoulders of Xfero, who again has been good but now been spotted out. ในพีคด้วยไง เอาชัวร์ It will be a little bit too much to ask. This high-low setup should have it. Good shot, เอา but ชัวร์สุดเพนเมน 1v3, it does not make. 7-6, GE take the second half pistol. They have courage, but no one. Almost flicked 180 fully though. What a guy, Xfero. Still, you're absolutely right. สองคนเมื่อ Just กี้ looking น่า at จะเมา how ส์แบบ these kills go through, and I hate to do it to the guy, but you have to kind of put Monyet into that hot seat. He's the main player ที่มันยิง to โด be น able นั to ดเดียว find เลย that เนี่ย forward space or further space outside of the spike plant. If he goes down, that's just more information, more Forward spacing go. Oh for my G to play God. off of, and that's where they Oh are my able to God, set up Jing. off that spike towards the back end. Next round comes up, and they're going in with a buy that kind of allows him to play with reserves Oh over on the my next round as God. well. It's a full intention over Hey. it to be this How time did he- around. There's a heavy B stack here from RRQ. GE will not want to make the mistake เวลา of pushing in here. Autumn deals with Crazy Guy. So that's a start. Gets himself another ult orb. So they're really โยกได้โยก trying ได้ to คอนโทรล funnel แมปไปอยู่ เฮ้ย the มันซื้อ ultimate charge มันซื้อ into เอ the เลย runner เหรอ back. หาข่าวบี Bulldog สักคน as ไหม well. I mean, that's potentially more ใครอยู่อะ kills. You have Crystal on that deep insert. ต้องไหนแหละ So another option 1 นา back ที over onto A side. RQ has the เพื่อนไปถึง same ปุ๊บ exact นะ idea. This could be a ก็ bloodbath. เดินเคลียร์บีแล้วเพื่อนโยกกลับ Quick มา play ไม่ต้องละจบเลยแหละ into where you don't want to be doing a quick play into is probably what I would call that round. Not a very good one, unfortunately, for RRQ, and ข this อทาง second ฝั่ง half มอ is ปีห kind น้า of just มี going a little bit pear-shaped for them. Obviously, early days, but don't want to be giving GE any แม real นเมนบอกว่า advantages, เขาวหลังไม่ต้อง especially ให้กู given เดินก็ได้ how นะ strong ให้ they กู were ยิงด้วย coming back from a bit of a tighter deficit in the previous map. It feels like GE are in command right now. And for the first 2 rounds, if the first half is any, I guess, inkling as to how the rest of this could go, I mean, then we're meant to have RQ strike back. But for now, we're just not really seeing One enemy remaining. any exploration and ideas towards that kind of direction just yet. I mean, we're seeing Monyet trying to dive forward. He's always the first one to the fight, but the first one out as well. That's not what you want to have. Back again into A main, and GE are poised for this fight. Not really going to be a fight presented though. Runner back will be invested. It's been charged up again incredibly quickly by Autumn, who ปุ่มไม่นี่ก trying ด to ตร get a ง bit นี้ of info in onto the site. Has not seen anything, but he's got the wall out and he has drawn out a bit of defensive util there as well, which I think G is happy with. You know, they're not using that as a commitment. They're just trying to unsettle RRQ a little bit. Jemkin now out in no man's land. Awkward fight for him, and Batman takes his head off with the sheriff. ยังดื้ออยู่ Such โอ้ confidence. my god Batman not too eager to overcommit though through the smoke into B. Yeah, he's got a rifle มี now, แล้วครับ baby. มีแอสเซนแล้วครับผม And then you've got G back over onto A main, running circles around RQ. It's just Oh, Cushy that's here to better. try to slow it down. Would this be the nail in the coffin potentially for RRQ if they lose to this bonus? Molly has pushed Cushy back. Not taken out just yet. Yudotan. Oh, he's all over the place and it's impossible to hit. But Oh, Crazy Guy crazy. can't hold on either. Monyet in. ไม่รอดจังหวะ Gets the double, and that will be the defuse, you'd think. No. Patman's going to try and deny. The smoke fades, and Monyet Yeah, wins Pimon. a critical round for RRQ. Way too close พี่ for มอนไม่ comfort, ถูก though. เลยนะเมื่อกี้ Truly, but still a welcome hero play nonetheless. I mean, what on earth? For every failed first kill in so many of these rounds or in engagements, somehow he's able to pull this out of the hat. Starts things off from backside and then pushes all the way up front. Able to, slice the pie bit by bit. But it's the fact that he kind of anticipates Pat as well and then manages to land that final shot. That could have been Pat's round had he whiffed somehow. So, a bit of a launching pad for RQ, but GE able to buy back up as well. And G once again just trying to do their best all the way work around the map. Whoa! เฮ้ย I just
What? You don't need to say anything else. I think the reaction says it all. That was kind of nutty from จบเลย Jemkin. วินนี้จบเลย จบเลย ดัน That's perfect pre-fire, perfect accuracy, pre-aim, I should say. Well, Autumn is going to try and salvage it. ปลายปืนโผล่ดิใช่ไหมเมื่อกี้ Ball goes up. Entry into B will be allowed off the back of that. He'll get that curveball around the corner to try and take a bit of that space. Dog misses. Monyet backing away, but GE are starting to recover this round. Forget about Jemkin. Now it's all about Monyet with that overdrive. And he gets nothing done. Hold on. How can Jemkin start a round like that? And then you still lose? Surely not RRQ. Cosmic Divide down. Xfero unheard but spotted in the end as Crystal พอพี่เอ๋ย takes จ him บ out of เลย the เรียบร้อย air. เลย That's criminal from RRQ to lose a round like that. เหลือจะเชื่อ So many thoughts. I mean, จบเลย still GE just having those retake protocols, just ศักดิ์สิทธิ์จ scavenging ริง a 3v5. ๆงงว่ะ And it begins with Autumn. I mean, this one, I wanted เจ to ม make กิน a นี่แบบว่า joke. My เซ็งสัตว์ brain just tells me, yeah, I'm just gonna do it. I just want to see it again. Can we see Like, it again? โอ้ย Yeah, my reactionอะไร to วะ that น่ะ would be, well, slow-mo replay, but also check his PC. Jemkin has some kind of, software. I'm kidding, of course. But Monyet has เขายิงนี่อันติดนอนกันแม่นอะไรขนาดนั้นอ่ะ เราสำคัญด้วยนะเนี่ยจบเลยคุณพี่เอ๋ยพอสบอกไม่ไหววะพอสชมหน่อยเล่นดีเกิน ชมพี่เอ๋ยพอสบอกจบตานี้ซื้อน้ำแดงไปถวายพี่เอ๋ยนะ Crowd, that is a really massive round to win. RRQ are broke. They've got no tools in this round at all. No ultis really to work with. Okay, maybe Crazy Guy gets the Cosmic Divide or Jemkin gets a couple and pulls out the tour de force, but it just feels like a pretty doomed round here for RRQ, does it not? GE should have a 10-7 lead, and that is a pretty commanding lead in the context of this series, which has been so damn close. Jemkin forced away. usually you could rush him, seeing just a lone chamber about that smoke. Yeah. I don't think we're going to see that necessarily out of GE. They haven't really been a fast team so far in this series. If anyone was going to do it, maybe it would be RRQ on the attack, right? But GE have had this methodical style. Even Take on those threes. orbs back over onto A main. Good drone on the timing though, but it gets shut down and suddenly you're starting to think, RRQ, when are you going to pivot back? Find those rotations. Well, Prowlers don't spot anybody. Cushy will try to get back on the line, but just a little bit terrified. And again, GE are just playing this back and forth game. They are really playing ring around the rosy with RRQ. How many times we've seen them pressure one side of the map, pressure the other side of the map, go back to the initial side of the map. Yes. I mean, if you look at Crazy Guy's utility now, he's surely but slowly starting to run out of smokes, and that's going to be an open site for GE to kick down those doors. It's a good gamble though for RRQ. They're going to have 4 or 5 players over on this side, so maybe there's something in that if the entries don't go the way of GE. Fortunately, so far, so good. Monyet traded out. That's fine as far as GE are concerned. And deleted by Jemkin. That makes things a little bit more interesting. Cosmic Divide still not there for Crazy Guy. Tour de Force still missing for Jemkin as well. But one kill here for maybe Crazy Guy could really make a big difference if he can put down a big wall for the defuse. We'll see. Not quite going to happen in the end, as it is held onto by GE. 10-7 indeed the scoreline. Got a little bit hairier than you might have liked it to have. But it's a stable spot to be in. And stable is that key word. I mean, rounds like this, if you overplay your hand, it's very easy to kind of lose your head over it. But taking a look at how this plays out, in fact, GE kind of regains or maintains that composure. Recognizing, all right, it's eco, I'm going to play it safe, I'm going to stay in my portion of the site, not going too far overextended towards the back where there could be pistols, there could be shotguns. They would be right. Next round coming up though, and it's Jemkin with Tour de Force. Harvey deleted. Not much you can do about that one, and Yudotan unable to find the quick trade, so that is going to prompt GE to try something a little bit quicker here. Autumn, run it back.
dealt Oh, with by นี่ Jemkin. อ่ะทีเผลอ Unitown have มาไง taken วะ so much space on the side that RRQ already still feeling a little bit under the pressure. Monyet wants to try and claim it back, but he's pushed away by the Nightfall. And this round Mon falling Futจัด apart for RRQ. I'm getting a good feeling for GE. Another on the board, สองเส้น 11-7, ด้วยเฮ้ย their first กัน time ไม่อ as ยู่ an เลย organization in the playoffs, and it might not just be a hey, we're here for a party. It might actually be วอลเบิร์ hey, ถึงกับ we're โอ้ here to go the ไม่ distance. They really could. This is very encouraging for GE fans all around. I mean, the sudden switch up to pick up the pace, and that's what this comp is. Coach อันนี้คือ Frost trying to กร play ณี the ที่แชมเบอ tempo ร์ไม่ได้เล่น game. You have Autumn on run it back duty, and despite getting taken down through smokes, they just Yeah, rush it down, deal โอ้ with ยเราเห whatever นื่อยเลย comes, and they shove Gem แล้วเจอ GE นะ แต่ไม่ได้เจอนี่อยู่คนละสายกันเราต้องชนะเกาหลี2 อัน โอ้โหยินหนักกว่าเดิมอีก เจออยู่แล้วแล้วก็เจอหนีไม่ เฮ้ย พ้น ดีเราฟุกๆแบบชนะเกาหลีเข้าไปแบบไปรอบชิงนะ อ้าว โอ้โห ก็สบายดีนี่ อร่อยเลยฮะ รอบินไง อยากเจอเปเปอร์เล็กว่ะใช่ไหม โอ้โหเจอ โค ข ต อ รง มัน แข็ง อะ สุดซะด้วย ตอน ซ้อ นี้ ม เป กัน เปอ บ่อย ร์เล็กนี่คือ ตอน แต่ นี้ ตอนนี้เปเปอร์เล็กคือแบบไม่ไหวว่ะแม่งอันบีเบิลจะจัด คือเหมือนพอแพทโยรุไปอ่ะแล้วมันกลับมาแพทไอ้พวกเจ็ตเลสอะไรเงี้ยโอ้โห แล้วนีออนกำลังจะโดนเนิร์ฟด้วย มันเสิร์ฟเมตาให้แป๊บไงตอนเนี้ย EFM. โอ้โหแล้วแมปกลับมา โอ้โหทุ We'll กอย่าง send GE through to the Paper X matchup tomorrow, which I think is going to be a different kettle of fish, obviously, than RRQ. But สม I ม mean, ติ they're looking damn good ช here. นะเบียกได้แพ้ I back them to close it out the way they've been looking in this half. Let's see whether or not, though, that's going to be a bit of a cast curse. RRQ, an awkward buy. Jenkin has hit these shots before. Let's see Ui. him again. Well, you'd be forgiven for thinking that was Autumn with a runner back on, because he has had a few of them this half. But no, that was just Autumn walking his way down to beat. So he's out of the picture for this round. And at the Jenkin same มันออก time, ให้ตลอด because she has control over A main now, he's still able to get more information with a flash outside if he needs to, but GE trying to end up with a B split. Yeah. ปากเสร็จ I แล้วก็ไป really ไล่ don't want this round to be the ไปไล่ fumble. ลิ You ง know, it was so clean for GE up to this point. Killjoy ปากเสร็จไปไล่ obviously ลิง going to go down. It's going to That's push a not couple of these bad. players back. Yeah, see the reactions of the players, and then maybe you find a kill through B-Link. Oh, there's an attempt in for it. Xfero stuck in the corner. They're aware of that. Uh-oh. Surely there's no Oi. getting out of here alive. Xfero for one, and Monyet came in to back him up. RRQ answer the อี call. กแล้วอ่ะ It was supposed to work out so cleanly for GE, but it has been anything but. ไฟแตก And all of a sudden, just when you think the map might be over, RRQ are going to fight back again. อุ้ยอ้าว Every time. ไม่ได้ They did this last week บอมอยู่ against ลิงแบบ DFM. unbelievable And the week before that. And the week before that. They're doing it again. Although, you do kind of ทุกครั้ง question ที่จี how เข้า much ต more รงๆได้ can วิน they keep going with this. You วิน think นี้ about ลอง this ไปเข้า round, ลิ the งก์ next ดู one's just going to put them in a 3-round ที่ gap ให้มันยาก against ขึ้นเรียบ GE. ร้อย You kind of write this one off. It's another lockdown, แล้ว which ฟื้นเลยแบบ unfortunately นี้ doesn't go RRQ the way ครับ that G การ would เงิน have hoped off of perhaps some whiffed shots, but you got to credit Monyet for how quickly he's able to recognize the need to support his teammate. I thought it was a really well executed round. I thought the decision was really fantastic from GE. You could see the layers of that round. It's supposed to push those players exactly back into the setup that GE had, but they mis-execute that aspect of it. You know, they got the players out of position that they wanted, but they weren't able to find Xfero. They weren't able to get him quickly enough, and then obviously the coverage comes back in from Monyet. So เนี่ยไอ้ nice idea from บัก GE, กี้ but ภาพ it เมื่อกี้ just จริงๆมันต้องไม่ mis-executed ควรเกิด unfortunately. ขึ้นไหนสไลด์มาปุ้งนัดเดียวเนี่ย You know, those slight mistakes could cost you potential things ยังไง like ก็ต้องเนิ ไม่ ร์ฟ ควร overtime. เกิดขึ้นเนี่ย เนิร์ฟเรื่อง That ไอ้ should โค have ซี่ been ตอนที่ส GE's ไลด์อะ map point, but for now, listening to RQ with buys. เพราะว่าลูกซองเวลานั่งมันก็แม่นเหมือนกันนะกระสุนมันเกาะกลุ่ม No sun, no sun, big แล้ว edge. มันคอมโบนีออนสไลด์อะ Hold them, man. Don't beat, push. Roger. Ahead. Yes, we can retake You know me. You know more pick on. ยังไงไรออดพี่เอ๋ย Let's สั่ง go. นะ I have pull, I have pull. มันบอกมันมี Just ปู a lot of setups. They know that G has control over A main, and they're just waiting จ้อย for it. วะ As heard by Crazy Guy, he has the pull. Batman waiting. ต่อย Perfect อีก3 moment. ครับ Prowlers spotting Cushy out, but Oh, GE he's not going to commit off the Good back half. of this. As has typically been the case, they're not
going to go on their first attempt, right? Like they like that double ถือว่า pump. ไม่ฝืนนะ They like to toy with the rotations of RRQ. Bait out that utility first. All those crucial stars that Crazy Guy loves to play off of. Now they're hearing the Odin as well. That's extra information. But Monyet คืออะไร in position around door. He's going to hear all อ่า of นะ this. ขอร้องอย่าไปลิงก์ Is he going to get anything out of it, though? แปลกว่ะ Solo holding. Oh, hey. Through. It's an aggressive play straight into the spam from Patman. That is a pretty key piece of the puzzle falling for RRQ, but time's now starting to become a little bit of a factor for GE. They are going to be spotted on their way through Art. So that A setup is going to remain 3 strong, which is a tough ask to get past. Patman, though, of course, finding an entry. Again, ever so reliable, stepping up when it is required. Plants down. Time working in the favor of GE now. กำลังสงสัยอยู่ Just able to play off towards มี the back ของ of ทุ it. กอย่างอะ Perfectly planted for stairs as well as A main. What a default แต่พี่มอน spot. เลือกที่จะเสิร์ฟให้เมื่อกี้ RQ going to try to work off of the lockdown, and they will be able to kind of push up a little bit, trying to see if there's any reaction from GE, but GE is just so comfortable right now. So good from Crystal, easy as หม you ดเลยครับ like, GG under วันนี้ pressure, 12 and 8, and GE one step away from sending RRQ down into the lower bracket. I mean, how has he timed that so darn well? Right off of the tap, goes in for the peak, and it's just pixel perfect accuracy. Off the first shot, into the next, and then the final one as ให้ well. ตัวหนึ่งตัวสองโคตรไวอะ Unbelievable. That just might have done it. Heavy investment from RQ with the guns brought in, and now they find เครียด themselves เครียด somewhat broke. Yeah, this is great from GE. Everybody's having a moment today. All 5 players having impact in various given rounds, and that is a recipe for success for them for sure. RRQ need 4 rounds in a row. They need to be flawless from here on out if they want to survive in this map and try to push us through Ascent. It seems, though, that we might not be getting Ascent to start off the day. It just ended all here, right in this moment. Monyet hiding around Cái the này corner là- with the judge. Lots of noise being made outside of A. The creep up À, from vâng. Yudotan À, vâng. goes straight into said Oh. judge, and Cushy for the spam Sùng on kinh. in. GE can Kinh just quá. never do it easy, can they? They do not go down without a fight, I'll say that for RQ. Still, though, we've seen G turn things around on 3v5s. Autumn's still alive, but far from the ultimate. It's going to be tough. Somehow, perhaps, if Pat's able to sneak IQ into the ฟอร์ม B ก็ side, ประมาณนี้แหละครับ find ช่วง a นี้ shot towards the back of X-Pharaoh's head. But X-Pharaoh feels like he's got a task to do. Oh, he's going to get hit by a lineup. Oh, that's not good at all. Xpharaoh finishes off Autumn pretty easily. Not really a whole lot in this round so far for GE. And Xpharaoh claiming a couple of recovering kills to start to build some of that confidence for what is still going to be a คือ long road ahead. 2 เซนเนี่ย ข RRQ อง is มั to น go แน่ on น to win จัด this ตร map ง back กลางอะ series. Yeah. ยังนะ These Yang rounds payayamอยู่ again, man. They flush him out of the Payayam corner, and he's still able to frag out X-Pharaoh. พยายามอยู่นานแล้วตรงนี้ And thinking about the A side as well, I mean, G did check it, but they checked it with their face. Then again, it's a 4-round gap. You build up towards ultimates, you juggle guns away, keep him with outside of G's reach or towards your teammates. And there's still a potential chance for RRQ to make it happen. GE, all they're looking for is just perhaps one big round where maybe Autumn comes in with run it back. Yeah, I think every time he's had to run it back, he's got some kind of value out of it. Even if it hasn't resulted in a kill, there's always been certainly at least a little bit of space created. A lot of the time, GE have been good enough to convert on that space as well. And let's see as they position themselves for some kind of a mid play. Big A presence from RQ though. Question is, do you hold on to those ultis and just have one ต้องเคลี massive ยร์ของ round ก่อน to close เดี๋ยว this มึงเข้า map บูม out บา as งครับ GE? Or do you try to layer them through? You know, you can use the Cosmic Divide here. You could use the Overdrive next round. Give yourselves a few opportunities, a few bites at the cherry. It's a question they'll have to figure อุ้ย out. มันจะคัมแบ็กยากครับ Hold on all for some, depending on the situation and how it plays out. They're thinking about the potential positions around middle now, knowing that A main has been taken by RQ. So just to pivot off of Art for the time being, seeing that it is relatively clear. But then you got to worry about how Monyet could potentially come out through connector, how the 2 players position on A, and how A main is still dirty. Space taken nicely there by GE, but the response was pretty swift from RRQ, so I'm quite
glad the G have called the cancel. Unatan trying to clear out Crazy Guy, but that cutout is being a real thorn in the side of GE at the moment. Same damn position. Yeah. Crystal on the lurk now, and suddenly it's a pivot over onto they A want site. up. Well, Cosmic Divide's up. Walls up two, curveball in, Autumn gets them into the site. They Plan's lit gonna go them. down nice They lit, and they lit. open, but these next couple of minutes, well, next couple of seconds rather, I should say, are gonna be really critical. Patman's gone through the wall, waiting on the other side of it to be the X factor that could potentially open this round back up once again, as he has continued to do so many times. Wants to clear out back behind the site and gets Mon yet, can't do more, but that throws a fox among the henhouse here for RRQ as they desperately now try to push their way back into the site with the help of Jemkin. Their own Cosmic Divide cutting off that spike plan and down to just one. เปาเปิลโดนเซอร์ไพรส์ Will survive another day. เปาเปิลไม่จับเลยวินมันกดดัน And put themselves within range of map point with just 2 rounds away. Or I mean overtime, excuse me. มันพยายามลิงก์ Again, จัด it's ครับ one ผ of ม these where they're backed into the corner. แน่นจัดอ่ะเขาอยู่ตรงกลางเยอะจัด Sitting อ่ะ so ไอ้คิวอ่ะ comfortably, ก็ so พยายามอยู่นานอะ defensively, they're able to whittle down these numbers and work around what's known, which is the Cosmic Divide on site, the spike planted somewhat out in the open, and instantly trading off of kills. You know that that smoke came up at a timing. It's possible that it's dirty. Maybe someone's hiding inside, and they don't peek. เข้าตรงๆเลยดีกว่ามันไปเสียเทปตรงลิงก์เยอะ You know, Yudasan and Autumn off of run it back to take further space, lockdown, everything could come in. And RQ needs to play it flawlessly. If not, this entire house of cards could fall apart. Yeah. In saying that though, these last couple of rounds have looked pretty solid from RRQ. It's not as if they can't get it done. Halfway there. 2 out of the 4 so far that they've needed to get. And a solid 2 as well. G would not want to falter at the final hurdle. It sort of feels like it's in the bag. A chance against Paper X tomorrow. 1 match away from London. They almost can taste it already. The London air, ooh, how does that taste? I don't know, might have to ask Morgan. แตกหรือ Don't เปล่า want to get too far ahead of yourself though if you're GE. ไม่ถึงป้อม Very careful approach. A main ไม่ได้อะไร silently taken by RQ. A sudden ป้อม peek ไม่แตก could hurt them. อุ้ย เอาละจุดเริ่มต้นครับ Not the round you want to be losing a player early. เริ่มต้น จุดเริ่มต้น At อีก least แล้ว Monyet, who has been fragging well and recovering a lot of these rounds for RRQ. ใกล้ๆตัว Especially Monyet that's got the overdrive unused in จุ this ด round เริ่ม as ต้น well. ของจุดจบบายพี่เอ๋ It's ย a big player to lose. Slight high-low setup towards the back of A site. GE not really feeling กลับไปเข้า the A need to link หรอ contend with กลับ that ไปเข้า A spot. link นี่ So สวยนะ finding that port of call back over, perhaps over onto A-Link the side, jing was trying to sell that fake over onto A. Yeah, this is actually quite a convincing Ow. fake as far as I'm concerned. Look at Unatan all the way Oi, in. He gets the ow. better of Jemkin as GG well. เลยอย่างงี้ And Crystal catches Wow. X-Pharaoh on the rotate. I think this might just be Evo. it. Plan's going to go down Oh. over B, but that may not even matter. Patman is on the warpath. He wants to get it done. And he can't quite get it on his own. So it will come down to Crazy Guy to try to save the game here for RRQ. จีฮะ จีจี มีล็อกดาวน์อีก That it should be Crazy Guy with a chance to ร่างไหนก็ไม่สามารถกรอบ crowd to try to give RRQ ได้บอกเลย himself every chance possible, but Lang this feels the like beat from it's the a bridge East too doesn't far. have Qatar How win it. are you going to get through this lockdown? Crazy Guy is going to have to respect it. Backs off, but that will cost him some crucial seconds as that spike ticks away. จีจีวะนี่ Tries to pull out a defender from behind the box. It's not going to happen there either, and now finally spots one out, but there's just no chance at all. It is done. GE will secure the 2-0 and 20จีจี20เนี่ย20
หมดสภาพครับ RRQ เดี๋ยวมาแป๊บนึงแชทเจอกันครับ สักครู่
trophy, and they are hoping to change all of that. Yeah, I mean, Mako's ready to finally lift one up. He's been waiting so long. Will it be Masters London? But in order to lift that trophy, they have to look good in the playoffs. They have to be clean. I think they had a very good group stage until that last match. I think that one against KRX is ultimately the killer for them that has created a little bit of doubt around this team as we head towards playoffs. I mean, I totally agree, but I mean, ยง ใช่เหรอ มันไม่เอายงลงอ่ะพี่ อาวุธลับเหรอ โอ้โห น้องยง จบแล้ว อันนี้น่ากลัวยงดีกว่า ยงมันไม่ค่อยสเตเบิลเฮอร์เมสหลังๆดูดีไงก่อนมันหายไปอะเวียดนาม3 วันท้ายแสดงความเสียใจกับทีเลิกแค่ผ่าตัดเฉยๆครับผมฝีเฉยๆ จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ช่องแชทบอกทีเลิฟผ่าตัดฝีเนี่ยฝีเหรอ มีใครรู้ความจริงไหมเชื่อได้ โดน เชื่อใคร โด ได้ น บ้า แช ง ท วะ เอ เนี่ย ม โดนช่องแชทเอมเลย เนี่ยวันนี้ท่านยิ้มแย้มอ่ะวันก่อนท่านนี่หน้าตึงเลย ยิงอย่างเดียวยิงไปหน้าตึงไป มีการวอร์มปั่นหู ก็ต้องดูที่บอยแหละมั้ง ใช่ตามข่าวเลยครับผม อ๋อมันจะไม่หายเองเหรอฝีต้องผ่าเหรอ ใช่ผมเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกรัวๆโคตรน่าเบื่อเลย ถ้าผ่ามันคือมันหายเลยใช่ไหม ไม่เคยผ่าด้วยเจาะเองไง อ้าวถ้าเจาะมันก็จะขึ้นใหม่อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวแล้วมันก็วนไปวนมาพี่ถึงก็เป็นใหม่ นี่ไงต้องไปผ่าเลยทำไมไม่ผ่าหลังเวียดนามเพื่อที่จะผ่าช่วงเพย์ออฟทามมิ่งแบดจัด รูปนี้ท่านแม่งเหมือนไอ้นี่แหละไอ้จูจูสึ อ๋อ มันจะมีรูปหนึ่งอะถ้านึกออกอะ โอ้เซนไปคู่นี้อ๋อบังคับเหรอ มันแล้วแต่ครับว่าฝีมันจะขนาดไหนอะถ้าหนักหน่อยก็ต้องผ่าแหละผมมันฝีแบบเล็กๆอะมันจะอักเสบแล้วมันจะน่ารำคาญแล้วมันจะเจ็บมันจะแบบหลายอย่างอะเป็นฝีไม่เคยดีอะ เล่นพูลเหมือนกันเดะฝีมันคือไวรัสอย่างหนึ่งถ้าร่างกายแย่แล้ว เชื้อในตัวยังมีก็ไม่มีทางหายเป็นได้เรื่อยๆอ๋อ เป็นไวรัสเหรอก็ต้องฉีดอย่างเงี้ย มันคือทีไวรัสอะเป็นนานๆมันจะกลายเป็นกลายร่าง เอฟใกล้ยังเนี่ย ใกล้ละกลายร่างจากสมองก่อนดูจากทรง ตัว ไปหม ผ ดละ มเป็นฝีที่ก้อนหนึ่งใหญ่กว่ากำปั้นโอ้โหตัวต้องไปผ่าไหม อ้าวอย่าปวดลูกทำอะไร
เพราะว่าการตำแหน่งต่อตำแหน่งอันนี้หมูเฉยไม่คือมีปัญหาเป็นนานมากเลยเนี่ยผมแป๊บยงไม่ลงเฉยงงเลยใส่เธอมีเน้นหน่อยวันนี้เดี๋ยววันนี้มาแทนยงสกิมิชมันแข่งยังวะนี่แฟกเตอร์ต้องเปลี่ยนคอมมาดิแต่ไม่มีแชมเบอร์ของพี่ยงไม่ห่างไปนานเพิ่งซ้อมแมปแรกรูเซนก่อนเลย เอาดีพี่แมปใครอะ รูเซน เฮ้ยโหแต่แมปดีเนี่ยยงไปผ่าฝีครับผม เป็นนาทีเลยพี่ ต่อ I think you have to change your way ไม่มีข่าวยงเลย ยงไปผ่าฟรีเฉย งงเลย บอกว่าใส่เพิ่มปีอิงเฮอร์เมสนีออนโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนี่เฮอร์เมสนีออนก่อนหน้านี้เฮอร์เมสมันโยรุนู่นว่ะเฮอร์เมสมันเก่งตัวอะไรบ้าง เก่งทุกตัว เฮ้ยเก่งทุกตัวเหรอเฮ้ยเหมือนรอบที่แล้วเลยครับ ทีมละ4ดูไอโกะเดี๋ยววันนี้ไอโกะจะให้อะไรคุณ เนี่ยคือถ้ามันแบบมันภาพมันสู้ไม่ได้คนต่างชาติมันจะแบบไม่ค่อยเอียงเอียงรอบนี้มัน สวัสดีพี่เอ๋ยครับ มี ส เปอ วั ร์ ส เซ็น ดี ต์ น้อง เอ้ เท ย พค นี่เลยค รั รับ บ มาแล้วครับ ครับ วันนี้ครับผม โอ้โห มาเชียร์ดีเอ้ยไม่ใช่มาเชียร์ฟูลเซนครับโอ้โหหาตีนตั้งแต่เริ่มเลย คู่แรกจบไงครับพี่ผมประชุมมาไม่ได้ดูเลย 2-0พี่ RQ อ่ะ ไอ้ GE ครับ GE พี่ อุ้ย ผมทายถูกด้วย GE 20คู่นี้ดีกว่าครับพี่เอฟ ฟูเซน2-1ไปดูยาว พี่เอ๋ย โปรเซนต์2-1พี่ เอฟอย่างนี้ผมต้องเป็นตัวร้ายแล้วดิ ๆ ถือว่า มันไม่จำเป็น ตอบ ว่าต้อ โจ ง ทย์ ไม่เหมือนกันพี่มันเหมือนกันได้ DRX 20ครับ เด็กเปลี่ยนคนนะ เอาเหรอฟูลเซน เธอมิลงวันนี้ 20ไปโค้ชทีป่วยดิฮะ โค้ชทีป่วย เป็นฝีใช่ไหมโค้ชทีเป็นฝี
เพราะโรงพยาบาล สรุปฝีจริงใช่ไหม จริง ผมนึกว่าโดนหลอก ใครจะหลอกพี่เอ๋ย โอ้โห เยอะแยะ พี่บูอะพี่บูเดี๋ยวนะแบบดูแย่ไหมก็ไม่นะ เดี๋ยวนี้ท่านยิง130 ตัวตื่น เฮ้ยแบบ ตื่น ไหน ทั บ้าน งพี่เอ๋ยโทษที โลตัสพี่ ใครเลือกอ่ะ ฟูเซน ฮะ KRX เลือกพี่ ไว้ใจ ฟูเซน อะไร เลือก บ้างเนี่ย ฟูเซนเลือกแฟกเจอร์นี่ อ้าว เอาดี ใช่ปะผ ไม่ มเห็น ใช่ แวบๆเมื่อกี้ ๆอ่ะกูเชื่อใครได้บ้างเนี่ยท่านผู้ชม โลตัสฟูเซนดิ ใช่เหรอ เออ หรือผม อ่ะ มั่วมาเนี่ยฟูเซนเลือกเหรอ พี่อาร์มไปไหนพี่เอ๋ย ไม่รู้เหมือนกันพี่ ช่วงนี้เห็นยุ่งโอ้ยเหมือน พี่เขาบอกว่าพี่เอฟเอ้าสรุปใครเลือกอะไรนะ ใครเลือกด่านเนี่ย มาม่าเผ็ดโทรซอมาเอฟ ไม่เป็นไรพี่เขาแชทก็ยังงงเหมือนกัน เอ้ยฟูเซนเลือกก่อนโลตัสอ่ะ พี่เอ๋ยครับเขามีการเปลี่ยนตัวจริงๆเหรอเขาเฮอร์เมสลงจริงเหรอพี่เอ๋ย จริงพี่ แล้วใครออกไปพักอ่ะ ยง ไอยงพี่ไอยงอ่ะ ยงเราลุ่งนะ อืม โอ้แต่ว่าเทอร์เมสมันโหดกว่ายงอ่ะเด็ก ยงมันโหดบางเวลา ถ้ายงโหดนี่โหดเลย พี่บิน มี ไป บอก โค้ดไป อ ไหน ย่างก่อน พี่ ยง เวียดนาม อะไรนะพี่เอ๋ย เวียดนามนี่บินไปโค้ดแล้วเปล่า ใคร พี่อ่ะ ใครพี่เอ๋ยมึงคิดว่ากูเป็นเทพเจ้าไงไม่ต้องใช้เวลาแล้วไงหึแต่ก็ได้นะ มันมีโค้ดสแตนด์อินไหม โอ้ยทีมันหายทันอยู่แล้ว แต่พี่เอ๋ยเชื่อป่ะผมรู้สึกไอทีทำแผนดีมากนะเว้ยต้นยันกลางอ่ะแผนดีมาก ขายเทคนิคอยู่แล้วผมเคยฟังมันพูดอยู่ แต่ว่าจังหวะกลางไปปลายๆนี่แหละพี่เอ๋ย เวียดนาม3 วันสุดท้ายครับ พี่เอ๋ยไปเวียดนามนี่พี่เอฟด้วยนี่ฮะพี่เอฟไป ได้ ปะ แล้วพี่ ไปครับไป อืมนี่ไงโลตัสฟูเซนเลือกฮะ เห็นไหมพี่เอ๋ยโอ้โห เห็นไหม จัด ไอ้ ไม่ เลยนี่แม่งตัวมั่วเลย อ้า นะ วผมละ คำพูดพี่ทั้งนั้น แบ็คเจอร์เนี่ย อันนั้นบทพี่ เอ้ยด่านสุดท้ายด่านอะไรครับพี่จดไม่ทันโทษที บีสพี่ บิส โอเคต้องดูไปตัดเกรดอีกผมเฮ้ยเศร้า มันเป็นคนที่เวียดนามพี่เอ๋ยแล้วพูดอยู่บทเดียวพี่เอ๋ย พูดว่า เล่นเหมือนที่ซ้อม มาให้กำลังใจชัด สัตว์นี่โค้ดตบไหล่ชัดๆไอ้โหพี่ครูแม่งเท่ว่ะช็อตนี้ เท่ว่ะ Sense are bringing into this themselves. Do they stick with that Phoenix, or is it going to be a swap up from them Maybe as Kim well? Kim Are we Kim heading Kim into Kim the Kim unknown Kim here Kim in map one? Yeah, I mean, I'm interested to see as well for KRX, like, what is the method to this madness? What do the roles look like? Is Hermes just continuing to be a fill for the team and allowing other players on the team to shine? Because he was needed to kind of frag a little bit harder in that Yoru meta, and he wasn't quite able to put up the numbers that were needed. He was just an okay average player. I think you could have said the same for Yong, so I'm wondering what the thought process is behind this last-minute adjustment, or is this classic Korean coaching staff just benching a player to try to give them some more motivation, fight for your spot? I mean, there seems to be some kind of lore around that as well. But Full Sense taking
few more seconds in their huddle, you kind of wonder what Cruz was saying in order to empower them, but we're looking at the agent comps right now. Okay, I mean, this feels like Full Sense have seen what Paper X did to DRX or KRX rather last time around, and they basically copied their homework. KRX had a very tough time against this comp, 13 fights at the end of the group stage, and I'm not seeing anything too different except for maybe the shameless swap of the device. Yeah, on the side of Full Sense, this is actually quite a different comp. No Neon for them. This double duelist still raised with Primi on that jet. I want to say also Cushy swapping onto that Sky where he's been so good, and now it's Cruz taking on that fight, so he's going to be calling from the wing, calling from that sentinel wall, so that will feel quite difficult. I feel like the double duelist pairing for Full Sense here plays quite well into the Vice compared to the Neon that they were running before. I think they could go up and over the wall with the satchel updraft dash, and it could go very well with the double dive here. Well, we're going to find out who indeed is better prepared for this match as we send it over to your casters, Quack and Elvish, to take us into Lotus. Yeah, another big one. Obviously, Quack, we have had one pretty good matchup, a nice quick 2-0. This one, on the other hand, though, feels like it's really a question of which of these two teams come in. Last week for KRX wasn't so fantastic. Full Sense have been a bit up and down as well. So, I think the jury's really out, right? We had the 4-4 split in terms of predictions on the desk there as well. Who wins this matchup? It's tough to say. I think form is really the right question to ask. Thinking about Full Sense, and Pilsky actually kind of said it best as well. How Full Sense had the opening game, slightly opponents of varying difficulty, but down towards T1, that was the real test. Unfortunately, then they were really up to the task. But it also wouldn't mean so much for this organization, this team, to actually make it to an international. It's been quite a while, I think, for a Thai squad to make it up there. Apart from that, though, KRX, I mean, you're talking about form, yeah. I was quite disappointed with that one against Paper X. I mean, that was supposed to be such a big matchup between the two orgs, big rivalry, but they really just didn't show up at all. What are they going to look like today? That's tough to say as well. They've suddenly put in a sub out of nowhere. Yeah, let's find out. No excuses for Full Sense anymore. Cruz is back, obviously, in the server. Primi's fragging. I think now's the time for this team to make something happen, especially off the back of such an awkward week last week for KRX. I think we really saw their flaw there, but we also kind of know what kind of ceiling they can bring into these kinds of games, and I hope that they've been able to fix that in the last week. Let's find out as we jump into the piss around of a Lotus. It is Full Sense starting things off on defense. So KRX will be the ones to dictate how this round starts off. That's where you want to think about how the composition switch up can come into play as well. Already taking a lot of early space out towards B. That's going to pull some attention from Full Sense possibly away. But quite happy with how they've taken C mount control for now. KRX happy to avoid that completely. Yeah, a bit of a push over towards that A site for now for KRX. That dark cover probably giving that away a little bit. It's a little bit telegraphed. Premi's obviously also been able to push outside of C, so information starting to come through here for Full Sense, and they are pre-rotating. Look at this wall up towards tree, though, and that's going to be something that really slows down KRX on the attack. Yeah, it actually cuts Free off. He luckily has a little pocket of safety to play in, but he's tagged up pretty substantially. Cruz will go down to start this round off, and so already for Full Sense, it's starting to get a little bit awkward. Hyunmin into the picture. Kalua for a good trade has been a real key for his team throughout the regular season, but for Full Sense, this has kind of fallen to bits and made no sense. ดูท่านครับแพรวๆจัด A 4v1 is a really tough ask, but started it well. There's a chance at another 1v1. You thought for a second Bane's head goes off there. Hold on a minute. Not going to be the case this time. KRX start with a pistol. That's just lovely to see. I mean, you were absolutely bang on when you said this makes no sense, because the composition, the setup, it looked pretty darn good. Slows everything down, but unfortunately the shot, somehow KRX just off of slight timing, still able to spring forward. And look at this headshot angle as well. Hyunmin's able to play underneath it. Makes it so difficult for Full Sense to find the right angles, the right aim to be able to bring forth the round, despite the defense. So the compositions, will kind of leave that to a further discussion for now. It still is KRX looking back and forth. Guiding light over the top, gonna slow things down for KRX, and you can see Full Sense really trying to bully them out of A. That has worked. It has sent them back in the direction of this C site, which is where Cruz is waiting.
That was his one flash though, so a little bit unfortunate now. Quick เหี้ยแล้ว rotations โยกหมดครับ over. All 5 โยกมา pistols เร็วครับ against the full force สวย of ครับ KRX. สอง เฮ้ย Shot like that, then maybe there's คุม something ละ in คุม this ละ round. Cruise for the แล้ว double. Leading from the front, it's a good exchange there for Killua as well. You've still got the numbers as full sense, although that is starting to เฮ้ยคุณวิน dissipate. มา Hyunmin จาก on a bit of a tear today. And that has ตื่นจัด historically been a real win condition for KRX as well. If Hyunmin is having a good day, well, เกือบส then วย you ค can รับ bet วิ your น bottom นี้ dollar than KRX is เดี๋ยวนะ as well. He's already got the showstopper after 2 rounds. อย่าทีมมี่จัดโอเปอเรเตอร์เลยเหรอ Thing, isn't it, between these two teams? The X factors. Who's going to be the player that shows up on that day? Is it going to be Primi or is it going to be Hyunmin? And Hyunmin in this round with the 4K off to the showstopper, that's going to be already just แล้วตอนนี้ such พี่ที big อยู่โรงพยาบาล momentum ป่ะ for the พี่ next พี่ round. ทราบ Even ป่ะ though they're not going to have that many guns, having lost, 3 บินกลับมา 4 ผ่าที่ไทย players แล้ in ว this พี่ one. เอาเหรอ It's still ใช่ปะ a big signal as to how they can ไม่รู้เลย continue ทัก to ไป play ยังไม่ out ตอบ fast แต่ plays ยังไม่ towards A. Yeah, it's always going to be fast as you've got that showstopper available. Hyunmin's going to want to try and get that in there, get some value out of it. Doesn't. ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย And so opts for the boom bot instead to Ow, try they to look a little put full more sets filling. back away from the A side. Still though, freeing and falling. You would have thought with the showstopper to Nia. start that You round know, off,ยิง it's โคตรไว had a bit more difficulty, but it seems like this round is where they're going to start to come back into their own. The timings are working out perfectly. Jit boys not able to save Killua in this instance, but overall you'd say a massive win to start this round off in Oi. full sense. Yeah, just นับไว shaving จัด off all of these numbers. Their ถูก health นับแล้ว as ไวจัด well. เอ้ย นับ อย่า แล้ว เพิ่งดิยังไม่จบ This operator just continuing to watch out towards the back. So เครียดว่ะ best they can hope for ไม่ดูแล้วเครียดว่ะ 2แล้วท่านอยู่ด้วยคือจบ build up ผมพูดแค่ towards นี้ ults and economy. นี่เป็นไง Everything else out ลีกรุ๊ป else ด้วย and พี่ those มาโกะนะพี่ now just to หมอนี่คือมาโกะเลยนะ together. Try to isolate. It's pretty early dark เฮ้ cover ยเดิ there นนำให้ท่านหน่อย Marco. เว้ย It's not really going to slow Yeah, full he sets gone. down all that much. Ờ, They're đơn gonna năm, clear đơn out năm. tree first. ทีมหมดครับ Move โอ้ forward off นี่ไง the เจอพี่ surely. ทีมเข้าไปดิ Cruz gets the เออ better ที of มแม่ง Bane. สวย กำลังเหม่อครับ สวย เหม่อมอง Work on Marco as well. So first round on the board for full ครับวันนี้ sets. เฮ้ยอันนี้ดูดีครับ Just a รี question of เทค who's ดู going to get ดี the defuse. It will go เล่น to ปิดวิน Cruz. แบบ100% Close to รี that คุ still ปก่อน garden. ไม่ประมาทด้วย Yeah, I don't really Not mind that. yet. That's going to be pretty, helpful for retakes. Apart from that, it's also just how this operator RRQ comes into ยากกว่า play as well. The นิดนึง initial shots, trying to work off that game sense, reading the map, coming in with Phantom checking in towards the smokes and getting those spams in. You're able to find unsuspecting frags against your opponents. นี่มีดึงขึ้นครับเอ เฮ้ยใจ อ เย็น พี่ ทีม ทีม ใจเย็นน้องที่บ้าน อย่าค้างด้วยกู I mean, round ชิบอยนั่งเงาๆกันดิ will be แล้วสรุป relegated ใคร somehow. สกิมิชเนี่ย Back to the drawing board for KRX. Well, the Khmer that'sไม่อยู่ด้วยดิ bonus, so not the end of the world to be dropping ได้ it. เนี่ย Some early pressure coming in the direction of the C ไป side. ก่อน วันนี้เรา Ready วันนี้เรา for มา it. เล่นดีฟอลต์ว่ะ Dashes เล่น back out to 2-1-2 safety. ว่ะเก็ตโด Again, a good start for Oh, full sets. Leo. Also, you know, Leo. again, เฮียหมุนรัวๆเลยว่ะแอดชิบหายละ part of this lineup that if things are working well for him today, then it's เดี๋ยว going เขา to ใช้ be a โอ good เปอ day เร in เตอ the ร์ office ในการ for ตั้ง full รับ sets. โอ้ That โห paranoia, almost a Well, problem for Hermes. ตอบเปล่าไม่ออกยากอะไรเงี้ย Incredible. Just suffocating KRX off of positioning right now. If they อ want ยู่ to ที่ hit ครู the แล้วครับ Beside ทิป that หาย kill ไม่ would น่า have done พัก it. Double satchel ไอ้นี่ก็ forward ยิงไม่หยุด Hyunmin. เลย เหลือคน It's a เดี bit ยว of แล้ว space on ตาย the แบบ B. นี้ He'll เหมือน need to ด้าน try เดี to ยว find another frag here, but he'll perhaps need two as Oh. Lamine around the corner will lose his head. Hyunmin สัตว์100 วันพันปีไม่หมุนมึงมาหมุนตอนเนี้ยนะไอ้เวนเนี่ย sense. Yeah, not gonna lie. This is Oh, gonna have maybe to be a it's a gimmick. save. Might not even be possible Yeah. now. แม่งเสก I เล don't know ย if he's going to นี่ be allowed to. Hunt's already kind of on. You can Hyunmin. see Hermes is slowly pushing his Oh, way yeah. forward. Hyunmin as well. They're going to find him eventually. It's just whether or not he finds them first. He's got bleeds. Who mean from Jimmy now. and Tig? You don't want to pull it No, out in no. this round. Oh, no. ครึ่งหลอดนะ But Bladestorm, มาล่าไวเลยดิ maybe you toss the แต่ op ระวังหรือเปล่า over, pop ที the มมี่ Bladestorm in the next round. You could put something together. Hermes. If the op goes Nee. through, Primi pumping up a bit of a storm here. He's got that dash available, so could take a cheeky peek here for another one and then just dash Oi, back yo. out to safety. Oh. Instead, he dashes ตอนแรกรู้ forward. จะแดดกลับไป I think, to นี่ be ตรงที่ fair, พีค he was kind of between a rock and a hard place because he did have Yeah. Hermes behind Yeah. him. เดี๋ยว Whether he เดี๋ยว went ตาย to ไง the เมื่อกี้ or not, เดี๋ยวติดฮาเลยนะ
พี่ก็ตื่นเต้นอะไรกับโอเปอเรเตอร์ยิงไม่เห็นยากเลยผู้ Spike ชม explosion ไม่ was พี่ really ยากอยู่นะ trouble for ไอ้ him, ตัว wasn't นั้น it? อะ Just มัน sort ไม่ of ได้วางเป้าอะ obscured the vision. He couldn't really see where his มัน opponents มา were แบบ coming เก็บ from. เสียงอะดิถ้าเปิด It's one เสีย of ง those อะ things that just happens. Just the fact that it's planted on B means that that's like one of the only corners that you can bank yourself onto. But that's a huge loss to economy. Now Bladestorm and everything. They're trying to take control. โบเอครับ And this is big. The Ui. timing from Privy round the Combo back. It's the banner of Arco, and A. Gunman went down too. So KRX, they would have thought this would be an easy round. In fact, เลย it's ไปก่อนค not. รับแจกเพื่อน Even onto the C side, everything is pretty much fine and dandy. You've got the shield คุ้ม walls. เลยครับ ได้ added 2ได้บอสไปด้วย layer of defense. Everyone can, Bot can map. rotate over on ไล่ a หุ่น dime. จบเลย อืม While just continuing to check if there ตัว is อันตราย someone มาก else ตอน still นี้ lurking สร้างงาน behind the smokes, and that would be freeing อืมเฮ้ยพี่หมุนมั้งปะ spotted out by the ไม่ chunk. นะ Yep. Privy kind of looks like he wants to take that fight, but electing better of it now after copping a little bit of damage. Will also be baited Ninja. out. Doesn't really open much up. Dark cover's going to come through over Ball onto man C, feed, so right? อุ้ย still going to take some time to try to clear that out. Freeing will have been spotted now. โอ้ Going to try and get back โอ้ out. แล้วมันหลอกไป A Does so. And now that's a rabbit to chase. ผิด Oh, ผิด Privy. ผิดผิด นี่ไง Uh-oh. นี่ไง Oh no. Ah! นี่ไงมูฟเมนต์ เจอมูฟเมนต์เห I มือนกัน have no words. That was always a tough target to hit. I mean, especially with Bladestorm. The fact that he managed to pull out the classic, but still. เฮ้ยเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย Take now เทได้พิมพ์หน่อย 4v2 เดินออกมา on เล the ย site. Bane trying to หาย stay ไปพิ hidden. มพ์นี้ก่อน Player Can't do it standing. against the guiding light. ทีนี้กำลังเครียดอยู่ครับทีทีมาปะวะ And, yeah, that's a Ui. little bit surprising. Was that a Deep feed. misclick from Chip Boys? In a 3v1, are you really ripping the showstopper? That's the thing that we're questioning. It's a little bit overeager, perhaps, but you know, I guess if you have it, just to secure the round. อันโคตร aggressive อะ I mean, look, I want to agree, but it just seems know. nonsensical to me. It's just one of those things. We'll kind of table that for a future moment. It's one, but especially with the fact that they're on defense, though. Like the showstopper could have been so useful in like a retake or something. Not this one where it's 3v1. Yeah. But other than that, still, the way that this starts, I think, is how we want to think about how Full Sense approaches it. Just so much force and aggression. เดี๋ยวมีบอกต้องเรียกคุยมาไม่ได้ละ ชนะแล้วว่ะพี่เอ๋ยวันนี้ แมตช์ต่อไปเจอใครวะ เจอทีวันพี่ โอ้โห อาจจะยังอะนะ กันอาจจะยังนะ โหดจริงวันทีวันดูแล้วแบบ เห็นเล่นกับฟูลเซนป่ะ เห็นเนี่ย แก้เอเจนต์ด้วยนะ เนี้ยบมันเนี้ยบจัดเลยอะทีวันอะ จัดจริงเข้าบอมมาแล้วมาโฮบอมอ่ะกวนตีนป่ะ เล่นอ่ะ ไม่วาง อย่าลืมพอดโกทิ้งนะ ได้เลยพี่ อุ๊ยโอ้โห คนซ้ายอย่างน่ารักท่านผู้ชมถือป้ายมาโกะอะดิ ไม่ผมสะท้อนแป๊บนึงนะ ปรับใหม่ ปกติมันไม่สะท้อนหนักขนาดนี้ มันแปลกๆวันนี้ มันจะต้องปรับคอมเพรสเซอร์น้อยเกตเพิ่มหน่อยโลพอดโกแล้วพี่ แต่ผมหมุนยับเลยนะ มันเป็นที่เน็ตไทยป่ะตอนนี้เขาบอกของพี่ YouTube กระตุกอะต้องยิงจริงๆก็เข้าทางพวกสไตล์ผู้เล่นไลน์อัพนี่นะ โอ้แป๊บ ชอบ นึง เลย นะปรับใหม่กัน ยิงจี้ สะท้อน ๆอะ รัวๆเลยไหนพี่ลองพูดหน่อย ฮัลโหล1 2 3 โอเค มีน้องฝากถามว่าพี่วูหน่อยครับ
ถ้าล่างพีคพี่วัวตบ KRX ได้ไหม ร่างพีก่อนพี่เอ๋ย ได้ ผมว่าเราสู้ได้นะเว้ย ถ้าไม่ใช่เคาน์เตอร์อะแต่ต้องเลือกผู้เล่นนิดนึงว่ะ แต่ถ้าเป็นเกมออนไลน์แบบ FPS อย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ PTS ล่างพามอ่ะสู้ได้ ถ้า ปะ ไม่ใช่เคาน์เตอร์นี่สู้ได้นะ สู้ได้ครับ เราสู้กันมาตลอดพี่เอ๋ยเห็นป่ะ AVA อืม พี่เอ๋ยก็สู้ได้ไปชิงแชมป์โลกอ่ะ มีเคา เฮ้ย น์ ทำ เตอ ไม ร์ วัน เนี่ นี้ ย ไมค์มันดูดดี เคาน์เต จั อง ร์ เลย มัน วะ สู้ยาก แล้วมาเทคพอสเฉย Even qualify internationally and then just เหมือนอยู่นี่มีน้องส่งมาครับนี่มาที่ถามเมื่อกี้ปะ แป๊บนึงอ๋อนั่นแหละ นั่นแหละ มันจะมีภาพหนึ่งที่แบบใช้มองท่าเดียวกันเลย คือไอตัวเนี้ยเหมือนกันอะ เคาน์เตอร์แกปการยิงมันห่างไปไหม บอกเลยว่าแกปการยิงเคาน์เตอร์ไม่ห่างเลย แต่เกมเพลย์ข้างในแม่งห่างแบบเป็นทุ่งเลย จริงไหม ผมไม่ ที่ ค่อย บอก รู้ ว่า สึกครับ ไซบู เพราะผมถือ ตั้ง สไน ชื่อ เปอ โด ร์ ยเอา ผม ชื่อพี่ ผม บูเป็นแรงบันดาลใจเดี๋ยวไลน์ไปถามให้หน่อยนี่ อะไรวะ เขาบอกว่าไซบูมีแรงบันดาลใจมาจากชื่อพี่บูจริงไหม มันน่าจะมีส่วนนะครับ อะไรอ่ะ ไม่มี ไซบู ตอนผมแข่งเขายังไม่เกิดเลยมั้ง แต่จริงสไนเปอร์ไม่ค่อยห่างนะ มือปืนกลอย่างพี่เอ๋ยจะรู้สึกว่าห่าง สไนพอสู้ได้ แต่สไนจะสู้ไม่ได้คือโดนแฟดนี่แหละ วิกฤตตรงนี้แหละ แฟดในไทยสมัยแข่งในไทยคือเห็นลูกแล้วหลบได้ แฟดเมืองนอกคือระเบิดกาอากาศเข้าหน้าครับ หลบไม่ทัน คนละเทคนิคเลย ยังอีกเหรอไอเบนมันรีเจนใหญ่เลยเนี่ยดูดิชาเลนจ์พอสคืออะไร เอ้ย กำลัง ชาเลน สง พอสคืออะไรอ่ะ กำลังสงสัยอยู่ไม่เคยเจอ หรือว่าเขาเรียกร้องการผิดกติกาเหรอ หรือให้ตรวจสอบอะไรหรือเปล่า ตรวจสอบ What the คอ fuck ม ชา ชั เล น น นะ พอสวะเนี่ยทำโปรดักชันมากูยังไม่เคยเจอกราฟิกนี้มาก่อน อย่าไปเวียดนามเลยเจอเหมือนเดิม เฮ้ย นะ ทีมงาน ไม่ ผม แน่ครับ มึ ไม่ งดู แน่ อยู่ใช่ไหมมึงทำถ่ายทอดสดอยู่นี่ชาเลนพอสคืออะไรวะไอฟิล เนี่ยมาแล้วชาเลนจ์พอสนี่คือพอ
อสแข่งกันไงใครทนไม่ไหวก่อน We will be resuming at the 3-2 score, so no harm, no I foul. wonder what that could have been. Maybe some kind of way to work around the vines wall or เล่น something. ดีฟอลต์ก่อน Perhaps, ดี but เมื่อกี้เล่น Could be รักไก่ไปหลายอย่างแล้ว either way, 1-3-1 nothing found. So we'll keep on going. KRX back on the attack, Oi. where not gonna have that many guns this time around, but met with full force. Leviathan's gonna back off, while the rest of the team from Full Sense starts to try เอา to หมา find ไว้ให้ other paths พิมมี่ล็อก to clash with KRX. ซัพพอร์ตไง C and B เรียบ are ร้อย clear. ครับใครจะเดินผ่านไปผ่านมาก็ระวังชีวิตไว้ด้วยครับ It's really โดนเทค hard คืนว่ะ to มัน open มัน things ไม่ให้ up. อินโฟอ่ะมันไล่คืน Just ก่อ down น to playing that passive stuff, Done. right? Try to bait out Full Sense as much as possible, and that would be Primi right now. But also, if you're able to find headway into A site, why not? Does look like they're going to get to walk their way in. Boombot will lead the charge, dark cover to แม่งตัวอันตรายด้วยมีก provide ระ a บอก little เดียว bit เนี่ย of room to work. น่ากลัวจริง And plant goes down, which I think is a bit of a win actually as far as KRX are concerned. Anything can happen from here on out. You've got a deep lurk at the moment from Bane, so that could potentially come into play. But the real question is, what can Human do? The answer is absolutely nothing. Taken down by Leviathan. Round is pretty much over เฉียบ as a result of that. So Full Sense right back to their winning ways. ไม่ได้พี่ไม่มีคำว่าไม่คุ้ม Just incredible. Instantly shifted over onto a retake setup, clearing ได้ out วิน some ไม่มีคำว่าไม่คุ้ม space. Hurry on towards back. Got the flash ไม่ coming มี in. เฉลย Everyone just to trade อ๋อ off. หรือว่า It's พอ still เช็ค rather บั๊กบอก flawless. Almost. ยังไม่จบ Boys for Full Sense 3-3, and they can carry forward with this momentum as well. I mean, if they continue to break KRX's economy, then this map would have really escaped KRX, which would นี่ make พี่เอ๋เป็นคนพูดเองนะครับ it rather ได้วิน even. ไม่มีคำว่าไม่คุ้ม ที่มีออนตาย Upcoming ไว้ round as to how KRX wants to approach it. ๆยิงไอ้นี่ด้วยพี่ Full ยิง Sense เล is สอ่ะ quite ข้างบนใช่ไหม fond of taking a lot of เพราะ forward ว่าเป็น space ตัว on the เดียวที่มี เป็นตัวเดียว extremities ที่ of มี the ปื map. นแล้วไม่ ไอ้ งั้ นั่ น น โด แห น ละ ยึด ไอ้ตัวพายร้ายเลยมันสร้าง Set up towards C. And I imagine that'll be where KRX are going เฮ้ย to ดีฟอลแล้วเว้ย invest 2-2เว้ยท่าน their ผู้ชม resources. สไนเปอร์อ They've ยู่ got เอ a เว้ lot ย of them. เฮ้ยเนตสวน Forward หน่อย as well from Marco. Try and take that space อ๋อเพียงหลบ alongside แฟด Boombot. Prowler's going to go through now as well. So that is a lot of util กู already ขาด used ใจ to หมดนะ ถู try ก and แล้วพี่เอ๋ยถูก push แล้ว their way forward. KRX. They're not into C just yet, and they might not ถูก be แล้วพี่เอ๋ย getting ถูก into ตีที่ C. สี่แล้ว So ชิบหายแล้ว Dark cover is not going to delay them for Yeah, very yeah. long. KRX are just going to try and batter down the door, the showstopper. Not going to land. It is enough, though, for Full Sense to respect it and สวย back สวย off. ดี Wait for the retake. ให้สองอันติเคลีย Yeah, ร์ไซ wait ด์ out those key pieces Why? of utility. Maybe bait out the ยัง nightfall, ไม่ได้วาง but High-low setup works, 1 for วางไปหา 1. ข่าวก่อน Nightfall will slow things down, certainly. There's a TP in here from Marco just to เขาไม่ try to เข้า get a bit แต่ of บีไหล info. เข้ามาแล้วดิ Has a little bit of a look, doesn't see Bang anything na ba? too concerning, but dark cover does go through, which will make for โอ้โห a bit more of a difficult Wait, lah. attempt. Spike's not even planted though, so at this point, Full Sense are wondering what's going on. They're trying to push for information. That's Jip Boy's there into B. He'll drop. Now the TP back over from Leviathan to A. Full Sense are completely bamboozled. They've got no idea where แล้วนาย KRX วาร์ปไป are เอ going. it's so tough. You just have to go for that full reset, try to work together as a trio. But in all that time, you have no idea where Hermes could be, and that's why they are so careful, tiptoeing all around this backside position. Just still trying to find this one lurker. โอ้ no Oh no. เฮ้ยมันช้ากับพี่เอ๋ย He knows. He's got a spider sense Spider tingling. sense. Brings back to 3 on 3. Bane crucial here as the double swing comes through. Maybe there's a chance still for Full Sense. เฮ้ย เอ้า Bane will fall as well. อะไรวะน่ะ Now it's down to Marco. Ow. Who can't get it done. ได้เฉย Finishes it off. Defuse will be gifted over to him as well for that เปิดกล้อง เดิน initial ไปแล้ว hold นะพี่ stand. เอ๋ยเห็นปะจาก And ดีเฟนเดอ Full ร์เบส Sense put together a really ไอ้ที่ chaotic นี่ round. I หันมา like ดู that a อีก lot อะ from them. Yeah. ท่านบอกท่านขี้สงสัยไม่ได้หรอก So difficultท่าน to มึงหลอก call ยากด้วยนะ around, ท่านมึง and เหลี่ยม that's เยอะ where I อะท่าน think the mid rounding from, you know, จะมาเหลี่ยมกับท่านไม่ได้ครับ when ประ Cruz ส is บ gone, การณ์ใน Grim แรง kill เป็นล้าน around. ปี ท่านแม่งเยอะว่ะ For once ท่าน to be บอก able โด to นในแรงมันเย string อะ it together. ยาก I mean, it all comes down to, all อย่า right, เหลี่ยม we อย่า know เหลี่ยม Hermes is somewhere lurking around. Let's just still focus on the matter of hand. If we take too long, the spike could go off. So just careful with a double swing out of ผมหมุนว่ะ smokes. Primi comes back into Yeah, check do towards cháo the này. last second and still managed to take down Hermes. And that's where they are able to ไอ้ focus เฮ็ด everything คู่แรก down เสือกไม้หมุน onto the matter. Next run up, and that's where it's KRX in a bit of a troublesome conundrum. All pistols and just a judge for free, and they look to dump everything onto B site.
Yeah, they're really not messing about, are they, KRX? This time Hyunmin alone, isolated by the way, getting the job done. Entry frag onto Kahlua. Leviathan is trying to salvage, and his head gets ripped up as well. And then it's Jip Boy's turn. Everywhere you turn, in fact, for full sets, they are just losing their lives one by one. The soldiers will ใช่ fall. เล่นไม่ได้เพราะว่าพี่มีสไนด์ด้วยเว้ยต้องถ้าแบบไม่ทันทัมมิ่งแบบนี้ต้องปล่อย And they're all dying. เก่งอีกแล้วเนี่ยไปเก่งหลัง What's เกม happening? I just gotta imagine Cruz is not too happy ได้ about เต็ม that. 4กระบอก More rounds like that, he might be the one growing, gray hairs สวยละ more so than Frost at some point. Really unfortunate. You could tell they got a little bit overeager, seeing that it's just one guy out of the wall. Let's go get him. Just one guy. And then that one guy turns into 4 more, and you're feeding them on E1s now, just to try to hold on to the op as much as possible. But it's rounds like these that Full Sense really needs to find consistency off of. Alright, well, เฮ้ย how do we just give Premier Bladestorm? That'll be good. A few more kills on the back. สไน Not ท่าน too ผู้ bad. ฟาร์มรัวๆเลย But again, obviously not going to be able to hold on ส to ไน beyond. สไนปีนี้ก็ 13 and 5 for Primi. He is theผมบอกแล้ว shining light of Sniper hope at theโคตรเดือด moment for Full Sense, and he's charged up another ulti, so we'll see whether or not that can make amends for what happened in this อู้เหลือ5 flood through. But it's not really fair to call it a flood. It's more of a trickle, really, from KRX. Yeah. They go one by one, and then you're just getting picked one by one, and that round is very poorly played by ถ้าไม่มี Full นี Sense. ออน They จะ need to เกิดอะไร look at ขึ้น that one and try to เก recover ม it. ก็ At least they'll be able to buy back up, but no more operator this time around, and we're back over onto an พี่ออนยังอยู่ A-level ลูก fight. ซองไป Another big one by the Yeah, looks yeah. of things as Primi will dash forward right into the loving arms of Marco. Hermes is there as well to dislodge Jip Boys, and it's กดเลยไปนะ again เอ just รอบ one นี้ by one. Full Sense are falling. This House of Cards coming apart pretty quickly. Leviathan has something to say about it with the double. There's only so much you can do in a 2v5. Now it's onto Cruz with the 1v3. His position noted พี่ as น้องบอก well. ว่าพี่วูทำแบบพี่บอมไหมครับ Give it away. กูเซนชนะโกนหลังเก Goes ม down, swing in. อย่าไปเสี่ยงครับ Bane น้องๆเชื่อผม and it will go the way of เกิดมาผมไม่เคย KRX. ตัดสกินเฮดสักครั้งเดียวอ่ะ Been a pretty pacey last ถ้าผม couple จะ of เสี่ยงต่อ rounds. การตัดสกินเฮด Yeah, that would ฟู be เซน the ต้องแชม lead ป์โลกปี taken by นี้ครับ KRX, however. มันถึงจะคุ้ม But if I think Full Sense are not quite It's not able to that play much around of this low, composition, that's where the problem starts to เอาแชมเปี้ยน happen. ไปแชมเปี้ยนเหรอเนี่ย Usually ไม่ with เอา the เหี้ย Rebel ไม่เอา fight, ไม่เอาไอ้ bank เหี้ย on a เอาแชมป์ seasoning โล or กเล something ย like that. But คุ้ม for ค่า this, หน่อย it's a double duelist. Primi didn't have an operator, so why are we trying to position ourselves towards this spot where on the other side you would have nades being sent across, you would have Mako trying to reposition. เกมเหงาเลยวันนี้นั่งคนเดียว ชิวไหมไม่ค่อยชิวเท่าไหร่ เกมมุมเมื่อกี้เหมือนหลับเล ไม่ ย ชิว อะ เนี่ยอาจจะแอบหลับก็ได้นะ ปกติที่อยู่ยิ้มแย้มแจ่มใส Might not make for as ideal circumstances as possible for Full Sense, but they did say they could get it done. I think that was a quote from Cruz, and see whether or not that ends up being the case here as Full Sense opt to go for a little bit of a forward play outside of C. You've got the Bladestorm out already for Primi, so they are obviously trying to make something happen in this round, but they've got their forces on the wrong side of the map. It's just okay. They could potentially start to push out on a timing, but the thing is, KRX is so aware of it. You can tell by how they're อ๋อ shit keeping their crosshairs trained towards the back. Meanwhile, it's a lot หมุ of นเลยนักหนาว trust เนี่ย into the ability is useless. You have to be so careful around this boombot. I mean, what you got to be aware of as well, though, is Cruz is a bit of a Giga Chad. มาละ In and out. เฮ้ย Holding down the Hermesให้ A ลง side. Could maybe sneak out past that dark cover on the wall, and that looks to be what he wants to think about. He decides not to. Primi round the back. Can't get the better of โอ้ Hermes, ย who was watching for that lurk, and I think that was really what Full Sense needed.
to Yeah, open this long round up. by, Now yeah. they might just พี่เอ๋ย be เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยแม่ง ผมอยู่ สำคัญ fodder, you would think, although that Sheriff has done some damage from Jip Boys, and there's a chance in here. Cruz, 2 shots, no hits. Mako getting the job done for the team now, and KRX again stabilizing another round. They will lose Mako for their เฮ้ย trouble, ได้เล่น but อยู่ได้เล่นอยู่ times are becoming a bit of a factor here, and Leviathan and Jip Boys don't have a lot to work with left. แต่ก่อน Dark หนึ่งที cover ครับ out. เพื่อความตื่นเต้น Boombot as Hey, well. They thank might on. be able to get a half off the back of that. The tap is on. Leviathan holding it. Will be dealt with. Oh Jip Boys my down to 30 HP off the back of God. it. He will get that fade away onto freeing, but no more. 6-4 as KRX starting to pull ahead a little bit now on Lotus. Maybe a little bit more so as well. Unless this round means something. Primi pulling back off the operator. I mean, just getting looking at how it all plays out, it would be Mako into the pivot position towards the back end. He does get silenced by the nade at the very end, but just with how he's able to come in with a slight double kill really prevents Full Sense from getting into position for that retake. Slight consolation prize would also be Jit Boys onto another showstopper. So that could be something lovely for a potential retake or two. KRX trying to take things a little bit more slowly now, knowing the potential threats on the other side of the อยู่ map. จดอยู่ Once again, you got Primi เมื่อกี้ต้อ pushing ง his จบ way ซะหน่อย forward, but yeah, มู this เมนต์ไม่ time ดีออกมา solo. นี่เมื่อกี้ So ไปใช้เพื่อนซะหน่อย Chantier defense ผม towards ว่า B. There's เฮอร์เมน 3 ตายจริง players นะ here. KRX are going to try the same strategy. Send Hyunmin in, but this Okay. time Jit Boys is สวย there เลย for the สวยเลย double. นี่สวยเลย Call it a showstopper. That's exactly what it is for KRX. They have been stopped in their tracks on their way into B. Steel Garden though, that's going to give them the spike plant. Primi and Makoมันจะ everyone ทำชั่ว just trying to surround them as much as possible, find the right timings to launch the เข้า retake. ใจทุกทางแต่ Goes down nice and quick. Primi though, แต่ as quick as you like. Also สาย onto หนึ่ง Hermes brings it back to สอง a สายสอง เหลือ 4v2. เบงคนเดียว เหมือนใช้แล้วยืน It ลู shows ก that บน Marco can't see anything, and Primi again, he is ที่ making โด no นน้องวาลานอย mistake. โดนน้อง This แฟ guy ด is ไว้ good. Full sense จ่าย 5. สกิลดีเทค KRX เทียบ 6, 1 round left in the half. Yeah, Primi's great. Let's อัน not นี้ดู forget จริ Jit งๆต้อง Boys. ยอมรับว่ารับเราดีขึ้นนะเนี่ย Nice Showstopper. double. เกมรับเราดูดีขึ้น Much นะ more what you จาก would การ have เล่น wanted to ดี see ฟอล in บ้าง that previous ไม่ได้ round. ดัน Just หน้า kind เดียว of ตลอด running through the เลิก pages เล่น of the 4 KRX น้อย strat ลง book right แล้วก็ now. พิมมี่โอเปอเรเตอ Three ร์ sides on the map, and they ดีขึ้นเยอะ choose นะ to end up back วันนี้ towards ข้างใน B. มี Quick on a เติ dime. มงานอยู่ That's one of Yeah, those but strats where เหมือนวัดเลยอะ quick, เหมือน yeah, วิ่งเลย but อะ if you're ใจร้อน not able to work off the spike plant น่า more, จะเท่าไหร่7 fortunately 4 you're ไม่ going ก็ off เมื่อ of กี้ถ้า poor ทา map มิ่งออก control, หลั and ง that's where ใช่ไหม full ถ้า sets are ละ able เอีย to ดใช่ไหม surround แล้วก็ you. อี So โคนะ collision ก็ on น่าจะ paranoia ซัก and everything, มี and สิทธิ์ช just นะ see 7-5 พี่เลย through อืม fully. Once again, ความ it's ละเอีย full ดอะ sense trying to work หาย on ไป what สองราว has ใช่ไหม worked for them, ใช่ครับ and to see mound control with Primi on this op. They've been seeing that aggression a couple of rounds in a row, and this time they have an answer for it. KRX already trying to put that pressure back on the Primi, but this time Cruz is there to assist, so freeing มั่วเลยอัน goes นี้ a มันออกมาเบ็ด little เลย bit too เพื่อนเข้าบี deep. เฮ้ยนาย Spike planted. เฮ้ยเห็นเฮ้ย TP all the way towards the back, but โอ้โห spot นิด หัน เดี มา ยว เฉย Embarrassing. ๆคือนุสา เอ้า เดิน What มา do แล้ you ว want after youพี่ทีม deep คม in behind enemy lines? Marco showing him how it's done, gets Cruz in the back of the head. Flash doesn't quite connect onto Hyunmin, but spikes down, and Primi looking to get aggressive again, just does not miss. And he's got another chance for one more. Prowler will unsettle him. Doesn't matter. He can do it with whatever you throw at him. 1v1. อย่างนิ่ง Primi, surely he's got to be on for it Ooh. half already, but Marco Very good, is Marco. fearless on the peak. 7-5. This KRX is take the lead. Switching sides. 7-5 now. I mean, it's 7-5 favoring KRX with Primi going 17 and 8 or something like that. A lot You of can't those ask for him kills to do are- much more. A lot of those kills are because he was trying to save Saves, the off. save kills. Yeah, you're right. Yeah. I've got play-by-play brain. I see big number could. I mean, I'm in that same line of thinking as well, man. But thinking about this round, though, ที่ไอ้ it จ่อ was เมื่อกี้เหมือน such ง่าย a เน good อะที่โดน attempt ข่าวเลิก with how he's เขา able ไม่ to เลือกเอา dive สไน back เปอร์ in ยิง off ด้วย to นะ the shorty. หมายถึงเขาเลือกเอาสไนเปอร์ยิงพูดผิด เพราะว่า อืม ไม่งั้นถ้าเอาช็อตตี้ยิงอ่ะสไนเปอร์มันดีเลยไง ใช่ เห็นปะ ช้า คือมันเอาสไนเปอร์ยิงแล้วควักช็อตตี้อ่ะเหี้ยคือเราดูเหมือนง่ายนะ แต่ตอนในเกมแม่งเป็นกู คิดไวทำไว้ ใช่เป็นผมอาจจะเอาช็อตตี้ยิงนะเหี้ย พวกนี้ใช้ช็อตตี้เป็นอวัยวะที่33พี่ ใช่ไง ห้อง โอ้ยวันที่สามท่านก็ยังคงสถิติแบบร้อนแรงตลอดเวลา น้องช่องแชทบอกเป็นผมโม่งหมาไปแล้วพี่เอ้ย
ผมมองหมาแล้วแกล้งบ้าไปแล้ว คือสมองเลอร์ไม่รู้จะทำอะไรหม่งแม่งเลย ไม่ทันแล้วเอาไม่เอา ไม่ทำอะไรสักอย่าง เดินเข้าไปยัดเนี่ยแล้วก็รอใบช็อตเอา 4-5 ครับปิโซ One ราว fight จด record ก่อน against KRX in VCT Pacific is not a great track record for Cruz. And look, I mean, it's early days, but KRX have got the lead, so on their way to making that a 1-6 record. Spotting a couple of players out towards Mound will just back up and maybe you have to play for the retake here. There's no defense to be mounted on C. Wow. Yeah, just all the way back. Go full retake. Flash forward, Primi, trying to get aggressive. Overstays his welcome though, and Mako, who has essentially at the top of the scoreboard on the other side of the field, puts him down, free in for one now as well. Starting to fall apart for Full Sense though. They pull it back. Shots in from Main. Just step โยกยิง With some backs turned, we'll get the better of him. On the shoulders of Mako. No util to work with here. อุ้ยเลยพี่ทีมไหนบอกยิงโกดไม่เก่งโอ้โห กลับมาสู่เกมแบบนี้ They take the pistol in the second half and they remain in the fight. Oh yeah, with that secured, you definitely start to put your dukes up for the upcoming rounds, and that's what Full Sense needs. It's just really lovely to see that they're able to find that stability. Quick recognition off the spike plane, not seeing anyone else on site, so you should go a little bit deeper and set up. And unfortunately, although Primi gets absolutely domed out towards the back of CT, Waterfall was what worked out a little bit better for them. The rest มา of the ดิ team ยืนลงมาดิ spinning around, even though Bane tries to go in for a staggered approach on the retake. So pretty lovely stuff. And they have to keep on with this momentum off to the next round. Starting to stream over again into the C side. Full 4 from KRX standing around. Over the top, Primi. He doesn't know where to look. I don't even know how Primi's not got into the kill feed early. I was waiting for it for so long, but the entire team dies before Primi even gets a shot through. That was madness. Either way, he still manages to find his two at the back of the round. So 7-7 for Full Sense. They'll be happy with that as a conversion on pistol. ก็ตั้งตรงข้าวแล้วพี่ยืน And also a flawless one at that. So they're able to tie up and really try to convert this bonus. Take this second เฮ้ยหมุนอีกแล้วต้องปิดเน็ต by อะ the ไรโหลดต้อง horns. ปิดไม่ให้หมดหรอ I mean, just flying across, crosshair all around, just to check around the corners, and actually does spot out the guy towards the end. So next one up now, and KRX might start to get a little bit proactive now that they have the guns to work with. Oh, early smoke through here from KRX. It's not going to slow Full Sense down at all. Another fast play towards the C side, and he's just getting absolutely battered, and there is so much machine on this side. Everybody was blind, apart from Chip Boys. And he's very happy to take advantage of that fact. Full Sense straight on into C, and already putting pressure on KRX in the second half. เก็บไว้ใช้น้องเชื่อพี่ We'll lose our heads outside of smoke. เอาลูกซองมายิงใกล้ๆก็พอแล้ว ไม่ได้เก็บแล้วพี่ เอาไอ้นายไม่ได้เก็บแล้วอันนี้ Gets himself one. อาจจะต้องกดให้เพื่อนวาง Retake 4 on 3. That's not down just yet. Two Boys has the showstopper if required. Push comes to shove, but with Primi hitting the shots, I don't really think it's going to be required. Set him up to stand and deliver, and he is going to deliver. Be on for another double here. There it is. ขั้นวางเป้ามุมรอแล้วแบบเหมือนเชื้อเชิญ Any number of targets, and he'll deal with it accordingly. We all have him on our build tip, right? I do. Yeah, okay. I think actually everybody but Pilsky does. And look, I don't want to rub salt into the wound too much, but I'm pretty sure if I have to have a guess, I think Pilsky might be on for a fourth straight day of last place in the build. มาแบบมืดมนในชีวิต You know, to be fair, he kind of has to. Like, he has to take a bit of a gamble now because potentially it's where he's at. I tell you what, though, he's going to be pretty happy about his theory crafting because he was absolutely right, bang on. In fact, the shear wall was set up around C-side, but Primi and Chip Boys just fly across it, in with the judge, and somehow KRX are just not able to respond because of that flash from Cruz into sight. Suddenly now, though, taking things a little bit more slow. Potential for judges on the other side with KRX. Playing around corners, it's just freeing out towards C-side for now, having seen multiple executes towards this portion of the map. Full Sense, however, it's Primi with an outlaw. ดูไปอิงมันซื้อปืนมาดิ ไม่ไหวแล้ว น่าจะให้พิมมี่หาไม่เข้าอ่ะถ้าเคลียร์ก็คือไม่เข้าอุ้ย เฮ้ยหมุนอีกแล้ว There's a showstopper in there as well. It's good for just the one this time for Chip Boys, but he's เอ๊ะ still เอา able แล้ว to มึง knock จะ down. ไม่พอตัวละ Any time ไม่ he ดูก็ดู presses เลย that ult key, it's worth 2 kills in one way or another. แต่ไม่แล้วเปิดมาแล้วได้คิวก็ดีใจ Seeing nothing on A side. He's ทันแบบได้หมดได้ยันบ้าน all have light shields, so the shots would be one hit, one kill.
แล้ว เอา คิว บี พอแล้ว KRX พอแล้ว just มึง trying เดิ to น ไม่ make ท่าน that ลึกไปแล้ว rotations over, ท่าน but ลึกไป it's Premier around the เฮ้ย corner. Oh, เอ้า no, babe. เอ้า Not like this. นี่ No. นี่ไง It's okay. Ni. Nobody saw it. Nobody saw it. It wasn't on stream. ไปเกาะเต็มหมดสบาย 30 seconds left. It happens. ใช่แล้วกลับมาตีซี แต่เดินเยอะ เลยจะ Moments เชื่อ like that that น่า reminds จะ you เคลียร์ A it's a game. Enjoy it. Have fun. There's a Yeah. lot of whimsy here. I don't think and there's much to enjoy about that if ไม่ you're เป็นไร playing. ผลลัพธ์เหมือนกัน โดนหลอกเสีย It's ทรงครับ silly at times, but nonetheless, the round was already decided when that C-mount collision ended with the way of full sense. Setting up outside of it, they dodged the flashes, they got the kills necessary, and now you're looking at 2v4. Mako might have the outlaw, but you don't imagine he's going to be able to do much off of it. No. Dark cover going to go through. Marco trying to isolate some angles, but it's not really going to be troubling full sense at all. Just to die to the spike, full sense probably to exit through mound. And once again, they've kind of done pretty well. Just recognizing, calling around it. Suddenly, KRX expecting the execute outside. They hold themselves up while Primi just sees absolutely nothing around A site, which kind of informed how the round would play out as well. So very much in control of this second half so far. 4 in a row just to give themselves that lead. ใครอยากรู้พี่เอ๋ยโห KRX, ดไง of ไป course, เปิด should YouTube be ครับ able to ไว buy เปอร์ back เด up มอน to the next. And that's where you want to think ช็อต about ยิงแต่ละ how ช็อต full นี่คือแบบ sense might approach it. Do they take ใช่ไหม things a little bit more slowly? ค่อยมีคลิปไปเลย แต่จะต้องเสิร์ชชื่อเกมหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเสิร์ชปัจจุบันนี้น่าจะ น่าจะหามากกว่าปัจจุบัน ไม่น่าจะหายาก ไม่มีอะปัจจุบันอะ อุ้ยเขาให้เขาเจิม DX 20เลยว่ะพี่ เดือดจัด เดี๋ยวเขาก็ลบเขียนใหม่แล้วจบแบบเนี้ย เทอร์มิบอกว่ามึงฟังกูนะ ตัวแรกที่อยู่บัมซีอ่ะถือลูกซอง มีหน้าที่เอาจิตบอยไม่ก็พิมมี่ให้ลงแค่ตัวเดียวพอหน้าที่มีแค่นี้ แค่นี้เองเหรอหมด แค่ แล้ นี้ ว พอฮะจริงๆ เอาแค่นี้ก่อนหยุดตัวหน้า ไม่งั้นละกูบอกเลยเหินหาวเข้ามา เฮ้ยเขาไม่มีลูกซองโอเค เราก็ไม่มีลูกซองโอเค Defensive setups that you could have with a ไปไหน shear เนี่ย and เอ the ครับผม vibes. ท่านผู้ชมเอ้ย Cool. เอ Looks like สาม It's a 4-1 split though. Ooh. 3-4-2 Yeah, well, we've seen a lot of C activations from Full Sense for the past few rounds, so I guess that's what it is. But Full Sense with a read over onto A. Hermes just going to go back over to B, so dumps his util on C. เฮ้ยพี่เอ๋ยนี่ตามตำราป่ะ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะพอดอ่ะ They've still เรา very ได้ much ซี got อ่ะ that. พอพอดปุ๊บเขาแก้ Set up ซี over ปุ๊บเรา towards ตี C, เลย and you're right in saying that KRX might be expecting โอ้ย the offense in the direction of C. It's แม่งโดดได้จริง proved ด้วย to เบ be น the correct call this time คนนึกว่า around. จะติดใจย้ำ4อีกรอบ ไปละ Kind of recall as much of the util as possible, or not. Arc goes a little นี่ bit too far sniper from เลื้อย Hermes. พริมไม่มี Everyone ว่ะ just ท่าน to ผู้ชม rotate เป็น over ไง and try to shore up defense and stuff on A side as เหี้ย much as ตัดมุ possible. มปิด But ข่า Full วไป Sense still เรื่อย have ๆ the ครับ option to go back over to B. ที่มั They น break down Counter-Strike Baby ยุ Door, ค and that's 90 always a route. Just trying to poke around to see โอเค who's ได้ลึกละตอน nearby. นี้ Has definitely prompted the response เลื้อย out ต่อ of เลื้อย KRX. ต่อ They've started to rotate their way across Premier's spot. เลื้อย One ต่อ เฮ้ย timing เฮ้ยขอของหน่อยดิ โอ้ย ขอของช่วย dash หน่อย back out to safety. In fact, dances เฮ้ย in. เพื่อน Oh, yeah. He felt like he survived for way too long again, เมื่อกี้ babe. That ต้องมี would ค have นเดิน been คอร์สด้วย not what he wanted out of that one, but it is starting to come back ต้อง together มีคน for เดินนำ KRX. ใช่ ต้องมีคนเดิน Chip น boys will fall. Flash avoided and freeing. ยากเลย Is doing it all himself. Can't get back out to safety, but will be traded out by Marco. That's nice. You need an เมื่ individual อ to กี้ต้อง step มี up คนมา here เดิ for น KRX. เดิน Get them เดิน back ประก into บ the อะ game. ดูทางที่ That จุ might ด be บอด it. คนเมื่อกี้ Don't เดิน let คนเดี this ยวเลย gap get too far away from you. And freeing would be the one to do it. I mean, you kind of just applaud the whole team as well. This play was incredibly flashy and fun to watch. Dodges the flash, slides in across, gets the spree transfer down. But apart from that, it's just back to basics for the Korean team. Decent and full map control, working around, you know, information that you would have gathered otherwise. Primi unfortunately separated from the เปลี่ยน team, มาเล่นไร so เฟิล not really what you want to have for the Thai squad. Back over 4-1 with more attention over onto C site. เดี๋ยว KRX จบ still ใกล้ๆนี่ก็จะไม่มีนีออน outnumbers แล้ว this portion of the map 3-1-1. สบายใจได้ เนิร์ฟเหรอครับ เนิร์ฟ ใกล้เนิร์ฟ เนิ แล้วร์ฟเยอะ Still ตอน got นี้ one ในแรง to ไม่มี three นีออน goes นะ down ใครจะ there. รีบเล่นก็รีบนะ How does
as เนิร์ that ฟหลัง round look. หลังมาสเตอร์เลย Can't rely And you. on a triple kill to เนิร์ฟอะไร be ครับ moving ไฮ around เกียร์ every ปะ single time. ยังไม่รู้เหมือนกันพี่ Full Sense are going to default Ang back to mapagkat. what's been working, and that has been the C hits. Ay! And this time, Lưỡng eng. they Lưỡng run right eng. to Marco, who has actually been able to get Sai the phòng tua smoke này. down Hai là. in main. Of course, a couple of players already out. He spots that and gets another Okay. one. But Tai Free Ying Minh whip. Ồ, mà tai managed ong, to- ong, So ong, in ong. the end, Full Sense actually still able to brawl their way into this C site. ปีโกดเลือดเต็ม Close by is Hermes ยัง and ไม่รีบ Bane, วางด้วย however. Operator though. อุ้ย Spike Spike's not down. down just yet. So time's still Ê, cái gì working này in the à? favor of KRX for the moment. Jit Boys just trying to maybe see if he can bait any shots out. โอ้ยอย่างนี้ก็รู้ดิว่าอยู่ข้างในสอง Push out here from KRX. เมื่อกี้แวบๆอยู่ Awkward timing. Util in hand. Hermes goes forward, but Mày it's lù. traded back. So now it's all on the Okay. shoulders. Okay. Bruce in the 1v1. Hey. Full Sense get another. Pretty Team darn 2-0 impressive. ว่าวันนี้ สงสัยวันนี้ไม่ได้คาริโอ Holding on to utility for Lúc năng quite lừa. a long while, and I was wondering why. He could have set up a flash to allow for some kind of a reaction, but instead Phỉ sets lò up ghê the mà cậu. thorns. Unfortunately, I think it was Jit Boys that dies, but instantly off of, he's able to reposition out towards the back, and that's where he finds the headshot angle. I mean, pretty strong take still. เกือบ Double อยู่นะ duelist ตอน dives 3-2 ไม่ in. ได้วางเมื่อกี้ And โดน although ตัด Mako was able to withstand that storm for the time being, the trade still is where Made. Full Sense Made. comes out on top, and that's the name of their game. Yeah, I think Full Sense in their heads a Ai little bit. Showstopper. Uh-oh. I don't know ลา how โค้ง getting ค out รับ of that โอ้ one. แล้วได้บอส ได้ ไปด้วย บอสด้วย Could not back เฮ้ย up fast enough. อ้าว Marco. อ้าว completely บายสวยจัด blind. Beautiful layering of the paranoia. Perfect timing. And this round is a clean one by the looks of things for Full Sense. I might have spoken too soon ตี ไม่ ย้อน ดีไม่ดีนะเฮ้ย though. Boys is going to try to push his way หวานเจี๊ยบ up อุ้ย the rope. That เฮ้ยดี is แล้วนี้ดีแล้ว overlooked by freeing. Chip Boys off for the โอ้โห ace จิต right บอย now. That's เอ็ดเลย 4. ปะเนี่ย And on for one more. Hermes can't stave it off. The ace. เฮ้ย Through ลุก for เลย Full ลุกบ้าง Sense, วะ 11 to 8. They are on a rampage now. I feel like that's one of those plays that kind of puts เฮ้ย you แบ่ง into แบ่ง the กันเล่นบ้าง Rays ใช่ไหม Hall หลั of งบอย Fame. มาจัดอะครึ่งแรกไม่ได้เล่นเลย Instant pick up off Showstopper, How and we you need just on it. go further and เห further มือน with เหมือน them. ตั้ง You รับ see ที่เอ่ย players โดน like เรื่องมาเล่น Jake, แค่เนต just อะ that. กับโชว์ซัป And เปอ this ร์ time, it's Jit Boys, a But guy Dubai who's sủi chật put ạ. on Được sentinel timing bài duty phút đi. for majority of his career. ได้ได้โดนได้ Suddenly now the duelists in this meta. I วันเว mean, ลูกนี้นี่แม่ง hiding right underneath โคตรตลก of heaven and being able to sneak up outside of that nightfall. I mean, ดุว่ะ incredible วัน timing นี้เรามา onto it ดุ as well. ท่าน But ผู้ we ช go ม back to A Rebel again. Hold the press. Primmy's not going to get out of there alive. ไม่อย่า Hyunbin ประมา just ทกู bombs ขอ him. ร้องกูไหว้ละ ไม่นะวินอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ That's not worked Bình out nhiên for mới Full ao. Sense. I was going to say I'm getting a little bit worried now for KRX. You know, it sort of feels like they've run out of steam a little bit. Full Sense เนี่ย getting เขา away ก็ with อี a โค lot, ละ doing ขอ whatever they ขอ want ขึ้น on 12แบบ attack and ไม่ยากได้ kind ไห of ม making it work, but just slow that momentum down a little bit. TP across and Jit Boys มีส flips ติ the ลการ์ wall, เด้น but นะ again, C is left open and Full Sense will be essentially given the site, given the Nice. plan. The push forward here from Jit Boys. How does he Hold up, deal hold with up. freeing on a line like that? 10 HP Này mà survives lọc the phải- shot, phải ao backs hiu away. Now we're back to 4 on สวย 4. เลยสวยเลย Still no post plan though. ดีว่ะยื้อเวลาวางให้ อ มั ย่าน งนี้ เครียด สวย เล่น เลย Plant Steel Garden Showstopper could be quite effective for KRX. But look at how they're เฮ้ย wrapping around. เอาดี Oh, TP back over to A. เครียดครับ DX ตัวนี้ เครียดเลย เกิดอะไรขึ้นครับ เครียดเลย ไปไหนแล้ววะ ไหนบอกตีซีไงไอ้สัตว์ เครียดจัด Still ตอนนี้ though. ไปไหนหมดเฮ้ย They're going to keep going. Oh, 30 seconds left. well, that's pretty crafty. พี่เอ๋ย ประเภ มี ท คนถามว่า Get the spike down. สมัย Actually, ก่อน wait, พวกเรา are we เคย going เล่น all the เก way ม back around? Hold ที่ on. อยู่บนเดอะมอลลามไหม Surely เคย not ตอบสิ rafting all the way back to C here. Just Jit วัน Boys. ไปตรงนั้น This นะ is just Bang, trying to getครับผม a cheeky plan on อันนั้น A คือ and บ้าน have หลัง some ที่สองของผม real เอง space ร้านชื่อ held ว่าอารี in นา toward the middle of the map. This is เดอะมอลลามชั้น It's 4 been ค a รับ really tough rotate for KRX. Obviously, you got Marco. มันเป็นแหล่งฝึก You ซ้อ know, มเลย behind tree, it'll be an เรียกว่า interesting ที่ฝึ position ก for him วิ to ชา maybe play this from. But จิตบอยขอ this สอง setup ตัว from นี้ Jit Boys should get หนึ่ง at least one, if not maybe more. Oh, than สอง that as อื he มโอเค has ตาม been นัด clearing up a few heads. สาม Didn't he just use Showstopper like a couple rounds ago? He already has it again. Literally last round, wasn't it? Yeah. Leviathan. Enemy Oui. Easy clean up on the Marco. Yeah, Full Sense. They are just reading KRX like a book at the moment. Doesn't seem like KRX can get any avenue of attack เซฟ back มี in. แล้วไม่ใช่ปัญหาแล้ว ขึ้น ไม่ แท่น ใช่ปัญหาขึ้นแท่น So it'll be 12 on the board for Full Sense and เอ้ยแต่ถ้ามันตายมันก็มี to เงิน close นี่ห this ว่า map out pretty
comfortably now. แต่มันไม่ทันละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ One เบน round in defense ถูหนามสักที picked นึ up ง by ปะ KRX. มันเชี่ยวอ่ะ Clear
glaring gaps with how this setup works against a double อันนี้ก็ duelist, ต้องยอมรับนะว่าเลือก especially มา on แล้ว Full เซตมา Sense's ดีนะ caliber. ดูรู้เลยนะ Jit Boys just พี่ taking วูเล่นภาพ charge 4 of ต่อ 3 round หรือแมนยู after 3 ต่อ round. 2 เล่นเป็นแมนยู Might have 3 ต่อ died 2 ครับ earlier on with the C's name being sent in, but ครับผมค่อนข้างแม่น instantly นะ over ภาพ onto นี้ C side, and even with the sheer wall, even with the thorns, it all gets broken up. And we go back into it ใช่ again ใช่ where แค่คอมไปเลย on their last legs of this map at least, KRX tries to shore up their defenses over onto A site. A lot of trust once again over on the 5 sheer อันติเม wall. ตพี่เอ๋ยกับการปิดวินมีโชว์สต็อปเปอร์ ยังไงก็ต้องลัง This สาม will be a ได้ brawl once again. Primi though, this time able to get across. สวยมากสวยมาก Free still deals with him. Marco as well. Back. Leviathan. So Back these early hits towards A, towards the สวย rubble. มากไอสัตว์ แล้วกด เอ้ยมึงของเขิงลืมไปหมดแล้ววินนี้ โอ้อย่านะอย่าประมาทนะ โอ้ย เจ๊ เอ้ย Much more มึงอย่าง successful นั้น than อ่ะ fast plays คือวินเนี้ย towards มัน C. Gonna try and recover it here, but that's not gonna work at all. KRX ถ้าเป็น just โค้ชกู sweeping ต them บโต๊ะ aside. เป็นอเล็ก So วินนี้ I think back to the มึง drawing รีบ board ไป for ไหน Full อะ Sense. พี่ They've เอ๋ยฮะ tried มึงป the ล่อยเขา rubble ชาร์ fight จเอง couple ก็ rounds ได้ in a row. Couple of rounds in a row. It hasn't really ไม่เล่น worked จังหวะ out สอง as เหรอ an initial มึง hit. มึงเล่นจังหวะ2 เลย So เพื่อ maybe น we วิน see เดียว them ชนะ change things มี up อัลติ coming เมท into ครบ this next round. Possibly. I imagine they're quite happy with this one, though. I mean, even though they've lost a round, it's showstopper pulled out. It's one less thing to worry about against KRX, where I think it's just Hermes with that steel garden now. Meanwhile, Full Sense sitting on 4 ultimates. ซุยบอยตบโต๊ะ I mean, this might be it, right? เรียบร้อย Rip โอ the เคไป showstopper, 1-1 rip the blade storm. เฮ้ยอะไรอ่ะ Pretty much that. That's really all you're going to be. Yeah, I feel like the way the entry is yeah. coming Yeah. through. Chip ball. Oh! Fragging up a storm. Leviathan ผมแม่งก็ยิง makes ไม่ a โด meal น of ด้ว the ยนะ spray on the กำลัง bait. จะหวานเจี๊ยบ Back เลย into a เมื่อกี้ 3-on-3. Freeing's around the back. อะไร One of these อ่ะ weird rounds that's going to be very much decided by the mid-round decisions. Seemingly chaotic, but feels as though the call for Full Sense would be to just stick together as much as possible and try to pull something เมื่ up. อกี้แบบนึกว่าจบแล้ว Just ตอน chilling. ภาพนาย A เดิน little bit มา worried, yes. Killua doesn't see much else, so เฮ้ยแต่สอง heads บอสตายไป back แล้วพี่ over onto C ได้เล่นอยู่ side with the rest of the Surely you can't hang around here for too long with the spike. If this push comes through from แต่ KRX บอสเรา and ก็ they ไป pick แล้ว up เหมือนกันเลย Killua, that would be criminal. แล้วยังมีอีกบอสนี่ไง They don't, in the end, elect to push any further, though. That Prowler is starting to clear things out. หาย นี่ แล้ว รอ วะ ก่อนรอก่อน calling พี่รัว when he hears it. Rotate coming back from Killua, though. มาแน่มันมาแน่ Meanwhile, Jip Boy's still walking his way out. See, this Om. is awkward. And it all comes down to the shots. It's going to Ui. go the way of Full Sense. จีจีป่ะ That นี้ might just be the map in a couple of bullets. กุดเกมครับท่านผู้ชม Certainly would have to GG, be. GG. If Nah, Cruz by B. Killua goes down, at least there's still Jit Boys all ส the มา way ธิ towards มัน the แปลก back, มัน and เด they're เอ็กซ์อยู่ดี choosing ดันเอเฉย with the B as their แฟดแบบ destination. นี้มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย Yeah, เพื่อนเข้าไปก่อนแล้ว hot on their heels. as Hard, much as they hard, can. leave. Vel leave. Now spotted out, has to try and make it happen. Oi. Flash disrupt him a little bit. It's not the cleanest of kills, but it is at Again, least Fiend. one that gives him the chance in this Oi. round. Oh, what a shot! Straight through the fast Oi, lane, wala. gets the better of Killua. Is it maybe still possible here for KRX? Surely GG. not with a line like that. จีจีครับ จีจีพี่เอ๋ยนะ จดไว้ก่อนนี่ถือว่าได้ครับ ตอนนี้ยงนี่นั่งยิ้มแล้ว ถ้าเป็นผมนะ ผมแชมเบอร์นะ ผมยิงหมดอะ พี่จำภาพยงแชมเบอร์หน้าเอด้วย โดนรัวๆ โดนจนสงสาร ก็ถ้าเป็นยงก็โดนเหมือนเดิม เพราะว่านี่ เออ ป๊อปคอมเป๊ปมาเล่นคล้ายๆเป๊ปแต่เอามาแก้ดีเอก Wonder how fractured ครึ่งแรกพิมมี่ว่ะ ครึ่งหลังเป็นจิตบอยว่ะสุดยอดมากครับน้อง เก่งมาก
ผมว่า KRX มันเปลี่ยนคนเว้ยมันก็เลยแบบ ไม่รู้ดิ it as well. It is. เฮ้ยเฮ้ยพี่เอ้ยปิดไมค์อยู่อะสงสัยพี่เอ้ยไปห้องน้ พี่บูไม่ได้ไปเหรอเวียดนาม ำไม่ได้ไปครับ น้อง โอ้ เอฟ เสียดายเจอพี่บูเลย โอ้โถย ชวนเล่นบอร์ดเกมแล้วหน่อย อย่าเลยลูกวันนั้นก็แย่แล้วชิบหายจี้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นเก่งนะ กูงงเลย เดี๋ยวรอติดตามนะพี่เอฟมาเล่นบอร์ดเกมกับผมในช่อง Valorant Thailand Esports Esports Thailand นะขออภัย Valorant Esports Thailand มีน้องเอ้ยนะมีน้องไวซานมีพี่เอฟแล้วก็มีน้องนักพากย์น้องอะไรวะ น้องมอร์ฟีนสนุกมากเลย Undercover ชื่อจำยากเลย นั่นดิ เอ้ยพี่ถามเอาว่าผมมาแล้ว DRX แม่งแพ้เพราะโอเปอเรเตอร์เนาะ ไปถึงโอเปอเรเตอร์พิมี่เหรอ ใช่ตอนตั้งรับอ่ะ อ๋อ นี่ขนาดท่าน โดนคิด ท่านควัก แต่ว่ามี มีดมาก่อนด้วยนะ แต่ว่า ไม่ได้ควัก เสียบ ศพ จริง โดนกินพื้นที่เยอะอ่ะพี่เอ๋ยหมายถึงว่าไม่เจอคนก็ได้พื้นที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย ตัวด้วย ๆส่วนตอนสลับฝั่งมันอินดิวิ u วลแล้วอะตอนบุกควรทำได้มากกว่านี้โอ้โหมึง คิ เที ด ยบ ว่า กันอ จะ ย่าง เทียบ นี้เล ฝั่ ย ง เห ต ร ร อง ข้าม มึงเทียบ เที กั ย น บ อย่างนี้เลยเหรอ เทียบคนใหม่คนเก่า แม่งโคตรโกรธอ่ะ ไอสัตว์กูเป็นเฮอร์เมสบอกไอสัตว์แมตช์2มึงเอาแม่งลงเลย คือนี่โอ้โหผมเดินไปห้องนี่เลยเนี่ย ห้องโปรดักชั่นบอกเฮ้ย โปรดัก เพื่อ ชัน น เลยเฮ้ยเอาลูกกูลงทีขอร้องนะไม่เอา มึงโกรธอะไรกูไม่ได้ ไอชิบหาย โอ้โห เหมือนเอามาตบหน้ากลางสี่แยกนี่ทำงี้ เก่งเลยทำกันได้ลง แน่จริงเฮียให้ผมจับแชมเบอร์เลยใช่ไหม น่าจะหนักกว่ายงอีก เหมือนของเทสจะคิวไหมเดี๋ยวหนัก ไม่เหมือน ฟิลเนี้ยจริงฟิลเนี้ยเหมือนที่น้องในช่องแชทพูดนะพี่เอ๋ยเหมือนเจมส์กินทำกับเราเลย เดินทางใดทางหนึ่งไปเลย ไม่เจอก็ตัดข่าวโอเปอเรเตอร์แฟกเจอร์นัวได้ลุ้นอยู่นัวเราถ แต่ นัด สถิติเราไม่ค่อยดี ถนั อะดิแฟกเจอร์เพื่อน เราถนัดนัวพี่นัวเนี่ยได้ลุ้นอยู่ ไม่มึงได้ดูแล้วล่ะตอนแฟกเจอร์ล่าสุดมึงได้ดูหรือเปล่ากูตัดเกรดอะมึงได้ดูไหมนัวๆอะ ไม่มีอันนี้ไม่มีเวเลแล้วพี่รอบไปแล้วเวเล อ๋อโอเคโอเค ตอนนั้นเวเลมพิการไปไหนไหมตัว โอ้ มัน เวเลแม่งไม่ไหววะ
มึงว่า KRX มาสองมาตัวไหนมาเอเจนต์ไหนมึงดูดิ ไอ้นีออนเลสพี่ กูว่ามาข้างล่างว่ะ ข้างล่าง เอาเหรอสะท้อนอีกแล้ว ข้างล่างเรา2-0เลย เฮ้ย จริง ดูเลย ผมชอบแหวกแนว เลย ใส่หูฟังก็ได้อะไม่ไหวละสะท้อนบ่อย แต่ที่ฟูลเซนเราโดน RRQ ป่ะก็โดน2 เดลิทนะ หยุดไม่อยู่ไซเฟอร์หยุดไม่อยู่ที่บอมไซซีบอมไซบี to double duelists, and it's something that worked quite well against GE. They were playing up against that deadlock comp. That was very, very good calling from Bane in that series in particular. So I think that they can be reasonably confident in their Fracture, but I think Full Sense are pretty hot right now. I got to be honest, I'm really feeling them at the moment. We'll see if they can step up their game on Fracture compared to the RRQ series. That's the story for me, where I feel like we talk so much about when Full Sense are at their ceiling, they look unstoppable, and I feel like they were playing towards that end of it, but I feel like KRX didn't really show up. They weren't winning those pivotal aim fights. I need to see them be alive in the server. Tactics and strategy is all good, but if you can't shoot your opponents in the head, you're never going to win. Yeah, we'll see if that does happen, but for now, we're going to toss it to a quick interview on stage with our coaches and Bella. But before that, of course, big questions lie ahead for Full Sense, because we were saying how, like in Fracture, hey, they can do very well on this map, but this is also a map where they have hit their floor. I mean, they have taken pretty hard I'm hits. waiting to see what Primy's going to play. I want to see him Yes. swap off the Waylay Let's see onto a indeed. different duelist, honestly. Let's see what Bella and the coaches Jet, have to Jet. say about this next map. แต่เจ็ดปิมมี่ก็ดูทำอะไรได้เยอะดีนะแล้วคล่องด้วย ใช่เจ็ตครับเล่นเจ็ตเลย เจ็ดโคตรธรรมชาติ All right, guess who I'm standing with? I'm standing here with KRX's coach Termi and Dear. Sushi Boys. Hello, good to see you. 안녕하세요. Well, first up, Termi, I feel like we have all the same question. What was the vision เวลา that เรา you เห็น had อะไร in แบบนี้ mind เหมือน when แบ you บ made such โด a น big เพื่อนดันไป roster พูดหน้าห้อง change? Let's hear it from Termi. 안 그래도 감독님 안녕하세요. 안 그래도 오늘 플레이오프 첫 경기부터 이제 출발이 조금은 아쉬우셨을 것 같은데 오늘 로터스에 대해서 조금 어느 점이 아쉬우셨는지 먼저 들어볼 수 있을까요? 일단 풀센스가 조합을 바꿔왔는데 저희도 뭐 조금의 변화는 있었지만 ผมกำลังคิดว่าเรา 홀드 กำลัง 상황에서 เดินผิดทางครับ 사소한 실수 하나 차이였다고เราเนี่ย 생각하는 มีปัญหา 부분이 กับ 있고요. พริมไม่ คิ มา ด โด ว่าน ตล เรา อด ทำได้ดีกว่านี้ 수비 진영에서 아, 운영적인 แต่ 측면으로 ผมก็ยังยืนยันครับ 조금 ว่า 밀렸던 것 같고 มาม่านั้นยังอร่อยกว่า 그런 부분이 좀 아쉬워서 มาไทยนั่นเองอะไรวะเนี่ย I actually ended up asking about what fell short on their end for the Lotus, and they said, you know, Full Sense came with a different comp than we expected, and it was the little mistakes that happened on our defense side that actually made นี่ it ขอ snowball 2-0 2 คู่เลย and ได้ไหม made Full Sense take the map. All right, hello. Well, off ขอ to ดูคอม Sushi ก่อน Boy. Hello, good to see you. ไป Are เล่ you นเกม nervous? ดีกว่า This is your คอม first ถูก coach ใจให้ interview, right? 2-0เลย yes Yeah, ผม yeah. ถูก Well, ใจให้ what 2-0 difference are you bringing in? What's the Sushi Boy's touch that จริงๆ you're พี่เอ๋ยไม่ต้อง bringing ให้ก็ได้ for นะ Full Sense today? ใช่ไหม อะไรที่แตกต่างจากพี่ทีพี่ทีอ่ะที่พี่เอามาให้ฟูเซนวันนี้ ก็หลักๆก็เป็นวิธีการเล่นแบบใหม่แล้วก็แผนใหม่ประมาณนั้นครับ new play styles and new strategy Oh, that's it. All right. Well, we'll look forward to more. แปลอย่างสั้น Sushi Boys. พูดตั้งนาน Thank you, Termi. 감사합니다. All right. Best of luck to both of you. Bye bye. You can go now. ตอบแบบสั้นๆได้ใจความ เราจะแปลยาวไปทำไมนึกว่าสั้นๆก็เข้าใจ But, go quickly. We're about to start. But wow, what a mysterious interview. Nobody really revealing much. I mean, ไม่พูดเยอะครับเจ็บ someone คอ tell them that it's playoffs, they can be a little bit Why more not? excited, Yeah. especially for Full Sense. You're Yeah. one up away from it. ไวรถเล่นยังไวรถ เฮ้ยผมไปเล่นกับพี่ได้นะ ผมไปฟาร์มอะไรเงี้ย พอมันแบบตัวละครใครตัวละครมันอ่ะไปนู่นไปนี่เหรอ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นฟีนิกซ์ว่ะ ฟินิกกว่า ไอ้โจ๊ก สงสัยไปฟังสลิกกี้มาพิมมี่ต้องฟินิก เวลาพี่เอ๋ยอ่านอันติใน Valorant อะไอ้ฟินิกซ์พี่เอ๋ยเรียกว่าอะไร โจ๊กโอเวอ Okay, ร์ this is double duelist versus that dead. So you're going to have ร้าน to อี see แจ็คไม่เหรอ ก็ถูกก็จริง อันนี้แค่ถามเฉยๆพี่เอ๋ยเฉยๆไม่มีอะไร
ใครๆกระโจกไงถ้าแปลไทยเนี่ยตลกจบแล้วสหายแกตายแน่อะเฮ้ย อันอิดแบ็กวันนี้ฮิเลติกครับฮิเลติกลิควิด100%ผมให้ EF ไป KRX, and it seems like the production team's on the same train of thought as me. That's exactly what I'm talking about. So is it time for revenge, Quack? It could be. It could be. Are you Also a might revenge not. guy? Are you a revenge guy, or are you like? อยากให้เวอร์แลนด์เขามีภาคไทย Walk away. You're a walk away guy. น่าจะมันเนี่ย Gotta Well, be nice. hopefully Full Sense is not that nice. Hopefully. I mean, I mean, with revenge on เอา their พี่เอ๋ยไป minds, ภาค who เป็น knows ฟินิ what ก could happen. Maybe they get a little bit too lost in the sauce, perhaps, onto the attacking side. I tell you what, if there was any map to get lost in the มัน sauce, มี it คา would เม be ล่า Quack ว่ะ Shop. Yeah, actually. It's fast defensive rotations. It's also 4 multiple lanes of attack, and that's where Leviathan is right now. ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเจ็ตนะฟิน Trying นี่ to get ด่าน himself นี้ out to เล่น safety. ได้ It's ด้วย all good. ไม่ก็เป็นเลส That pulls the attention away. 4 from Ui. Full Sense on the other hand, on towards A site. แม่งมาจับกลุ่มก่อนเลยอ่ะ There is a trip up there on A, so it can't be a quick entry. Leviathan has gone down โอ้ as well. แม่ง Quack will actually โด deal นส with ปอย that. แล้ววัดโก Want to draw some blood here for Okay, Full Sense, next but the forces are falling one by one. Cruz eventually gets that Then they plant can, down. I don't know though, there's not that much room to play this post plant from for Full Sense. Doors opened up. เออเบรกไว้ Who's ก่อน going to be watching that? Molly will slow things down. Do have Primi on the site, but very low. KRX just going to set themselves and go together. This is looking pretty tough for Full Sense. Their post plan is pretty one-dimensional. Try to play for time, maybe? They are certainly doing a pretty good job of that, and so far only the one player dropping in this post plant. Killua chiming back in with a couple now. Hang on, Killua popping off. Doesn't quite have enough for the kills, but has he done it on the time? There's fist bumps from Full Sense. They think they might have got this. Defuse. Not there. And Full Sense will win the pistol. คิดรัวครับ Close. 7-second mark just came in time. 2-0 เดี๋ยวได้เห็นแน่ Despite the kills, yeah, it's just down to that ยิงสู้ wire. ไม่ได้ I ว่ะ mean, quick recognition. ฟินิ This กมา one, งี้ถือว่า you ถู know, กใจ just trying to work their way around that ถูก 4-1 ใจ split. มุม ฉีดแล้วเปล่าหนึ่งอุ้ย Dog, they're more than อย่างนี้เรียกว่า likely แฝ to กได้เลย come back through door. Let's set up the molly ถือว่าเส there. กเสก And that's ดูกล้องไป unfortunately อีก how ทีนึงไม่รู้ KRX ตกใจ starts ดู to เลย take a little bit too much time. And somehow ปิดอย่างอื่น Killua being able to save the ถ้า day มันไม่ as กดกล้อง well นี่ทันห with รือ all เปล่า those multi น่าจะ kills. ทันอยู่นะปิ่ม Affords him a full vandal on towards the next round where KRX decides to get a little bit more proactive outside the tree. อยู่ดีๆอยากเป็นช่างภาพเฉ A ย little bit quieter on map 1. All the attention Contact going the way Kong of one way. Chip Boys. And typically, I think it's been Killua definitely that has had a big impact Ui. this time. Ui, Obviously, changing around for map 2. A little bit of recovering to be done here for Cruz, who does just have to back มันจะเอา up. ปืนมันจะเอาปืน Smoke causing a little Ui, bit of trouble. muôn đi á. KRX quite keen to push this one forward. They walk right into the trip. So that'll be an easy pickup for Cruz. นั่นไง Gunmin 1 for ได้ 1. อยู่ได้อยู่ พอแล้ว ปืนมันตกข้างล่างวะพี่ตกได้ใช่ไหม Couple of guns being Bye, lost by bye. Full Sense, but not the end of the world. Can reinvest in a couple of upgrades in the next round. พอแล้ว Assuming เกิ they นโค keep ต้า this มาหนึ่ง thing แล้ว alive, I think they'll be pretty happy with how things have played out. And that สวย will be secured. There's another rifle go through, so แล้วหนึ่งกระบอก ยิ้มยิ้ม and Cruz, เฮ้ยแต่ได้ปืน have to ดีๆอยู่ reinvest. Yeah, I think the only Tayo. major loss would have been that one bulldog. Otherwise, 3 other rifles being set up towards the next round. I mean, it's one ตอนแรก of ผม these นึกว่ามัน where เห็น Primi แท็บแล้วนะ decides to go take an ego duel and ultimately gets just overwhelmed by way too many targets. I can kind of understand why he's taking ego duels though. Like he was Yeah, he's that guy. winning pretty much every duel last map. So when it's flowing, when you're confident, definitely play that style. Can be a double-edged sword. Is all ใส่ I'm หูฟัง saying. เดียว But มัน for จะได้ยิน now, เสียงในเกม back ดังๆ over ด้วย on towards more of an ace split that gets sussed out by the boombot. Dude. He broke it. เดี๋ยว Yeah. อะไรวะน่ะ Not the end of the world. Leviathan tag. โอ้ย Progression of Full Sense somewhat.
And that's what Big Time was talking about. A lot of orbs all across this map, and that's what Full Sense can farm up on as well. Cyphers have to get a little bit more proactive, especially with the cameras, just to try to spot out where your opponents could be. So Cam planted in towards Dish. KRX has their own towards Tree, but Full Sense otherwise playing all around the zip lines. บอกว่าให้กด Ctrl F5 ทีนึงครับ Try to maybe find some kind of entry from this point forward. ปิง อยู่ดีก็สงสัยครับ โอ้ย 1, 2. โอ้โห Well, it shouldn't have been good, but it was. Spacing not too great there for Full Sense. They just take a couple of individual duels and freeing puts them to bed. Good night. That's always the thing about this map. You try to want to go for a silent approach, and that's where you get spotted out. Plan B for Full Sense is walking their way through sand, which with 15 seconds on the clock doesn't really feel like the percentage play to me. That is Oh, going to go back their way. They've not really got time to do anything though, so it'll be a save. Wow. นายต้องมาหาตัดเก็บ Just taking the fault line. Stun me, I dare you. They're still การเงิน able to โค take ตรดี down อ่ะ two players. I think that's what's always difficult about this map. KRX, quite confident with how they're playing as well. Talk about floors and ceilings, and Full Sense were the ones. อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมมัน พิมมี่เทียบกับพี่วูสมัยซิ่งโอ้โหพิมมี่ซิ่งกว่าเยอะเลยฮะ ได้เหรอ แต่ถ้าสไนเปอร์วัดได้ฮะแต่ถ้าปืนกลปืนพกพิมมี่ชนะกระจุย Python up on the top side of the map. ดูแบบ1,800 นี่ก็ต้องไปวัดกับพี่นุ่นพี่เขาเก่งอะ The North spawn. พี่ชวนไปทำบุญไปวัด Cam set up over there. คนละวัดกัน And the rest of Full Sense working in tandem. ดูได้ป่าวะ720p ไม่หมุนแน่นอน Relegate that แต่ภาพก็จะกากๆนะ Maybe trying to play under tunnel somewhat, or just a clear B split. Well, we haven't really seen a B hit so far. โอ้โหเอาแค่นี้จริงเหรอ เอาข่าวพอ Early by Hermes on that pixel line. But the smoke's available, and the fast lane up to cut the site in half as well. That's already quite a bit of space being taken, and a couple of players being pushed back, but Marco gets one on the fade away, and that might just be enough for KRX to be happy. Trip does get activated there by freeing on flank. Awkward timing for Leviathan, can't get up the rope. It's just not quite coming together for Full Sense. Yeah, not really. ไอ้แถบไซเปอร์ตรงหอติดข้างนอกโคตรแก้โคตรยาก 2v4. เฮ้ย Maybe try to get the spike down now, but ได้ once เล่น that นะ fault line gets sent off, 30 seconds left. this could be very troublesome for ตร Full งไหน Sense. จุดแผ่นโคตรอันตราย Plan is something at least. We'll see whether or not maybe Kalua can pull another rabbit out the Hold hat on, here with man. a 3k. That is going to be denied. He has no hat no more. ตรงไหน And nor does Primi. ดูไม่รู้เรื่องว่ะไอ้ต้อง มัน 1,800 ไม่เปิด Dude, มันไม่ robbed ปิดมุม away หมดเลย KRX, and I think that's just also kind of recognizing how they พี่ want to ใช่ play คนที่ around ลุก this กู้ map, บ or อ how มแล้ว Full บอมหลุด Sense ไหม actually ไม่ใช่นะ wants to play AOB around this ไอ้ map. สัตว์ There's so much กูไม่ of เคยกู้บอมหลุด trying to ผม work เคยลุก around เหมือนกันครับแต่ผมกู้บอลเสร็จ Who's getting confused? should be freeing. I would think. It's got the overdrive, maybe ตัด Hermes, เกมสดเลย but ไหม Well, they thought about ไม่ได้ตัด Hermes ส for ด a แต่ว่า second เดี๋ยวจะ there. อัดต่อเลยครับหมายถึงอัด Yeah. เรคคอร์ดต่อแล้วเดี๋ยวไป but overdrive could change the game a little bit ไป more. ตัดต่อน่าจะลงพรุ่งนี้อะไรเงี้ย But yeah, it's always down to trying to find that launching pad and rush over onto site. But because it's a fade, which, can play counter towards Cypher trips, other than that, it's just a double duelist. It's the Phoenix for flashes and the Neon, which if Mako is reading the situation correctly, he kind of has a good idea of where they're ending up listening to footsteps. He sprays through those walls every day. And that's where you start to find numbers advantage for KRX. Meanwhile, KRX has a breach. They're able พี่ใช่ to คนที่สั่งข้าวตอน connect เช้าแล้วไม่ได้จ่าย players' ตังค์หรือเปล่า pieces ครับ of utility a lot better. เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวครับ Now you try to end up once again on towards B, but from north side this time. Yeah, and without Jit Boys, who's just kind of watching over towards A for the moment, seeing if he can maybe come in late on a lurk. ก็ไปหาเขต5 Let me send back. ผมดูไม่ผิดใช่ปะ B side still not really committed to. I mean, Spike's not in there. So this round is getting very messy. The rotation is very much been pulled. If Jit Boys can find himself a kill or two, that will really sell this fake and pretty much win the round for Full Sense. They are
moments away from getting that ไปรอดที่ RRQ และจิตบอยตลบดอก There's one for เรียบ Jet ร้อย Boys. This is looking perfect. Oi. Jet Boys for 2. He's a one-man army on the wrong side of the จิต map. วิญญาณนักเลื้อยครับจิตบอย Just to try to figure out what on earth is going on with this round. Hermes finally Neon gets that info for the Lurker. team, but it might be too โด little น too ดิ late. They've had to บอก rotate แล้ว their way across. จิตวิญญาณนักเลื้อย Control on the B side of the map. They are halfway through the defuse, but the orbital will deny it, and it will actually finish off Combo. Hermes as เดี๋ยวนะเขาเหลือ well. เขาไม่เหลือสโมกแล้ว So it goes from bad to worse. And KRX almost certainly going to be losing this round now. Marco would Ni have to Marco pull นะ off a miracle. There's a molly Ui, on yạc. the spike as well. ถ้ามี มันเห ส ลือ โม ครึ่ ก ง อะถ้ามีส What โม can ก he อะ possibly อยาก do? เป็นเรื่องแฮะ Marco's got it on the other อันนี้ไม่ side. มีสโมกแล้ว Full sense. Up to 3. Maybe that's what FS stands for. Firing squad. Could be. Or full sense. Or firing squad. But how is this possible, man? I mean, a solo player, solo duelist, goes in off of maybe a little bit more utility to support it, and that's all it took to sell the fake, the full rotation, the great migration from KRX. And then again, it is Fracture after all, so it didn't take them too long. But they stuck around all that time, in full sense, just decides to go into B. Next round up, it's another split approach. Well, Fring's been set up on a forward line with that op in hand. Hyunmin ไม่มีสตัน away. นี่อยู่ดิ Unable to progress any further forward for now, but this is very much going to be the commitment on to A. You've got that Nightfall coming through, and it's อุ้ย a เท 2 for สวย 1 on the เฮ้ย edge. นาย สวยนาย เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ผมหมุนไม่ไหวแล้วว่ะพี่ อะหมุนเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโคมครับ Leviathan even improving upon that stat. เน็ตไทยวันนี้จะไม่ค่อยดีนะ Figured it out ฝนมัน maybe. ตกอะ They've been a little bit wishy-washy on the attack. But มี that สอง last ศู round นย์ was ว่ะ really good, and this one 2-0 looking ครับ better. ยิงสู้ไม่ได้พี่เอ้ย Potentially. I mean, what we're Insult seeingไม่ is ผมไม่ได้ลง ไม่ เล ต้อง ย มาดูแผนเลย อันนี้แหละ การ อัน มี นี้คือภาพตอน especially in the ตอน previous KX rounds. เจอเป๊ป And เลย now คือ KRX จังหวะที่ feels มัน a little more แบบ comfortable โผล่ ต้อง มา มาลุมมาตุ้มใช่ป่ะ เออ Zone มัน devices on มัน the ไม่ B ทันอะ side มันไม่ have ทัน been แบบพวกเทรด รี ไว วิว ๆอะ ดูพี่เอ๋ยแม่งเลยปะล่ะ แต่ถ้าเป็น ชุด ที นี้ วั มัน นเทรด มัน ไว ไว Forced เลย to ทีวัน backpedal นะ to uncomfortable Q1 positions พี่เอ๋ย where นับให้หน่อย they're a little bit more passive. ตอนนี้ Full sense just comes in full แป๊บ force. หนึ่งบอมวางกำลังระเบิด โอเคคิดว่าตายปะ Maybe ใช่ไหม hasn't gone where ใช่ it's, entirely โอ้แต่ needed, YouTube but แม่งชัด still จริง the ว่ะ job is done. ภาพมันโคตร พี่วูใช่คนที่สมัยเซตใช้เท้าเล่นสไนด์ไม่ใช่นะครับผมไม่เคยใช้เท้าเล่นสไนด์นะมันเป็นอาวุธของผมใช้มือเล่นสไนด์ไอ้บ้าเล่นเท้าเล่นสไนด์ พี่เอ๋ยนับให้หน่อย Other than that, full 26 sense just still 25 it's 24 quite a conundrum of to เฮ้ยทีมงาน think รีเฟรชให้กู about หน่อยดิเอ้ยเร็วกูนิดนึง where they แป could ด end up. 7 Yeah, I like it. They're throwing a lot of variety into this attack so far, especially like that fake มัน round รี throw เพย์อยู่ boys over towards A. I think that really adds an element of confusion to this defense. ขอหยุดเกมเลยเทอร์มิ อ่ะ เทอ นับ ร์มิ เวลา บอก ทำ ว่า เอาก็ มัน ได้ ไปต่อไม่ไหว ไม่เอาเวลาทำเอาขึ้นด้วยไม่เป็นไรน่าจะทันแล้วมั้งเมื่อกี้วิเดียว เออ เร่ง เม ส ด ปีด อิ ไป สไมโกดกูถามจริง เฮ้ยแต่ภาพ YouTube มันชัดแจ๋วเลยว่ะโคตรแจ๋วอะ ตอนนี้เมตากันหรือบุกมาดูกันแฟกเจอร์แฟกเจอร์ตอนนี้เมตาบุกแบบบุกจ๋าเลย ที่ดู RQ อะก็บุก 14 13 12 You know, 11 full sweep เฮ้ยเป๊ะเป๊ะ down into โห the ไม่หมุน lower แล้ว bracket. That's not where they want to be. ดูชีเท่ากับคาริกเหรอ No, certainly ไม่ not. งั้นวันนี้ต้อง Not in a matchup 2-0 นะ against Nongshim either. I would like to watch that. Well, you might get to watch it tomorrow. No, it's not tomorrow. That's เราเมื่อกี้ฟูเซนน Saturday. ำ 3-2 Don't ใช่ไหม mind พี่ me. อุ้ยไปอยู่ด้านหลัง 5 คนเลยว่ะ You might get to อั watch ง it เก on ต 5 คน Saturday. ว่ะ There we go. All right. North side push from Full Sense. Full 5, in fact. Just looking to overwhelm whatever kind of defense KRX might have set up. Well, as usual, it's the 2-3 split อย่า for สแปมนะ KRX. มาโกะนั่นไง โอ้โห Oh, the timing on the spam is Sad really F. good from Marco. เป็นที่พีเอฟเลยครับท่านผู้ชม มัน Through the พีเอฟ spam สั่ง ส มา ด กด ได้ I'm not going to be denied an entry into this B อ่ะ side, นี่ or ไง at least นี่ they're ไง going to try and hope เดี๋ยว not. คืนมาครับ Probably for one. Still hasn't got them that control ปิดไว้ that ก่อน they ครับ need yet. วางไม่ได้ดิ Well,
เฮ้ยกดเลยเหรอกดเลยดิ Poised to try to กดเลย deny the เฮ้ย plan หูแล้ว here พี่ทีม from คมครับ Marco. He's actually going to use it to try to อ้าว push full อ้าว sense มีคนโหดสลิงครับ and ไต่ that สลิง proves อยู่ to พอ be a ดี mistake. แล้วจ่ายตีไปแล้วด้วยครับ เรียกว่าวินขู่คิกแบบนี้เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยไอ้เค้กแพ้ตั้งแต่วันเจอไปเปเล็กเลยเนี่ย โอ้เราไปบังพาคุกคิกรัวๆเลย เออ ชวนทะเลาะพี่เลย เนี่ยจังหวะแบบนัวๆไงที่มันโดนทุกวินอ่ะ ไม่แล้วเรามันเป็นทีมที่ซุกซนอยู่แล้วเราวัดไง ใช่ ใช่ป่ะถ้าแบบมาช้าๆนะโดนมันอ่านเกม ถ้าเราดูเรากับเปเปเล็กน่าจะมันนะจังหวะบนทะเลาะ His previous teammates Buzz, Stacks, RB เจอที all วัน have ต้องแบบ lifted ต้อง up ชวน one มัน at ทะเลาะ some อะไรอย่าง point. เงี้ยได้ ถ้าเล่นช้าๆเล่นแท็กติกนะ เข้าแก๊ปเลย เข้าแก๊ปทีวัน พี่พี่อุ้ยใครคมกว่ากันผมว่าพี่คมกว่าพี่อุ้ยครับแต่พี่อุ้ยสเปรย์แม่นกว่าครับพี่อุ้ยเป็นสายสเปรย์แบบคอนโทรลแบบเก็บ1เก็บ2อะไรเงี้ย Important player for เฮ้ย any เป็นสาย team, แท็บๆ for หน่อย KRX especially. But in this instance, unfortunately, not one that worked out too well. Why? Full set. ขอสัก12ได้ไหม just ขอไม่เยอะเลย pushing into sight. Although he did find the first one, it's progression smoke, so why not check into it right off the right timing? But look at how Primy's playing off of this smoke. Takes control over closer to โอ้โหฟุกเหรอ that's obviously and the other ท่าน one ยี่ทั้งแฟดทั้งตันเลยน่ะ and into it. They ถามจริง actually ไอ้เหี้ยมึงหลบ don't แฟ hit ดไม่พอ Frazzle มึง to get โดน the สตัน spike มึง down. ยัง They're ส่งมาเม็ด sitting เดียวอีกพี่เลย คือมึง comfortably ต้อง in ฆ่ามึงด้วยอะไร comfortable ที่บอกกูที positions, being able to find frags as KRX ดู streams เมื่อกี้ in จิต next ยิง round ตัว up, ตรง and เจน now they've เสร็จ got the ปุ๊บวิ่งกลับมา guns. เทรดเพื่อนตรง KRX, อาเขต we're ต่อ just swapping โคตร sides. ไว It's 1-4. โคตรไวอ่ะเนี่ย ขอบคุณคินเซียนะครับผม เปียกแม่งแพ้ คือเซียโอเคผมก็มาคิดว่าเซีย So ส่วนทะ will เลาะอะมึงก็ be ต้อง able สู้ to back ใกล้ up. ๆอินดิวิดวลเหมือนทีวันมึงต้องอย่างนั้นน่ะเล่นในสโมกเก่ง Suspect full sense might try เก่ and ง change the มัน approach. เฮ้ He'll Backs turn. He Bang gets ai quá. 2. That is huge. ปั๊มหมวกวะปั๊มหมวกวะ Insane timing. Great rec. เอ้ามีคนหาข่าว อันนี้เขาเรียกว่าหาทำ Very quick. The rotate should come through. Spike's dropped though. Hold on a minute. And Primy's dead too. แม่งล่อให้เพื่อนเล่น What a mess of a round. โอ้ Are you good, Jordan? I'm not good, actually. Thanks for asking. ถ้าเมื่อกี้แพ้เค้กแพ้ก็เทอร์มิดเลยอ่ะ But Hermes this is บอก just อะไร such a master ตี class. สาม You กระ got โด it ดไปหม่ง mentioned by นี่ Termy, who called the timeout just เมื่อ a กี้จิต couple บอย rounds ยิงได้ ago. ตะโกนยาวตายด้วยใช่เหรอ I'm just an empathetic Nah, dude, try you know. it. I'm kind of feeling it for full sense right now. That round is shocking I'm with you. in the literal sense of the word. Yeah. Inspiring shock. I wonder if Chip Boys can put anything together here, though. 30 seconds to spike away from him. Seems unlikely, จิต but บอยบอกยาว never ไป know. ยาวไป It's a tough crossfire to break. ยังไงดี คอซ้าย Do ข they วา have any tools? Oh, he's got it. Hang on, 19 seconds. What if, though? What if? มารอแล้วดิ No chance. เปย์แม่งมารอที่ว่างแล้ว It's okay. They still have เรา more. วิ่ง to มา come. ทาง It's ไอ้นี่ alright. ด้วยแม่งก็เลยไม่ได้เช็คอยู่แล้ว แม่งอ่านจังหวะไว้อยู่ละอันนี้ Yes. But again, พี่ it's เอ๋ยกับ just พี่ so เอฟซื้อส masterful กิน how ไอ้ this was คุโร played. นามิแฟน They ทอมป่ะครับ knew that Yeah. full sense would Yeah. try to Top pivot off skin back như là down into đi á. tunnel off of ฟิล that ดีพี่ instant เป็นทอม contact. ดีโกดดี And โกด that นี่ they โคตร were ดี so คุ้ม right for it. คุ้ The มเนอะ fault line just มัน collide ได้ครบเลยอะ onto โอเปอเรเตอร์ด้วย Him อะ in pushing all the โก way ด out ใช่ towards the tree, and แต่สำหรับผม it มีด further มีดส่วนเก่า inspiration เลย for him as well. เก่าคง At มัน that กว่า point, they found numbers. And it feels like they can continue off of more plays like that. ใช้ทุกอัน Another เลย 1-4 split Guardian defense ก็ for ใช้ KRX with two ใช้บ่อยด้วยช่วง focus นี้ on towards dish. เกมตังค์ ไม่ค่อยมีตังค์ Careful, but this is such a forward position. Breach can do so much. If the timing is right. บอยนวลครับจิตบอย เรียบร้อยเลย เฮ้ยเชี่ยตันสูตรอ่ะ Taken down จิตบอยมึงซุกซน before อยู่เลย anything can ใช้ได้ไหม really occur. Leon Lurk. Back out to safety. Yeah, that's a real miss for KRX. It's also going to prompt a push from full sense out onto ลา B. โลเฮอร์เม Nobody ส can เรียบ really ร้ see อย anything, but เฮอร์ apparently เมส shots are going to go บอกเลย through ลา on โล Hermes anyway. หรือวันนี้เฮียเธอมีจะคิดผิดครับที่เอายงออก Deny spike plant as much as possible. ยงกำลังของขึ้นเลย นั่งยิ้มอยู่ Showstopper here. เลยยงกำลังของขึ้นเลย Retake, but อันนี้สภาพเหมือน never เจ know น where จี full อะ sense could be ถ้าแพ้นะ positioned if tree ที่ is เปลี่ยนคน unchecked. กลางทัวร์ อืม ไม่รอดแล้วยังไงก็แพ้แบบเนี้ยมันทรงมันไม่ได้แล้วว่ะเจ๊ I'm อะ not sure that you'd really want to rip it in โอ้ a โห 3v5, but full sense แล้ว will เด็กเรา not ถ้า even ได้ give ใจ them นะ the option. นี่ไง Full sense Oh. proactive. And KRX do not have an answer for it at the moment. The 6-3 scoreline is starting to look a little bit foreboding on map 2. No. I mean, what on earth? First of all, Jit Boys. I mean, who is this guy? He's just เข้าไป getting เจอ away with เป๊ปเหรอ everything ไม่ today, isn't he? ใช่เหรอเจอทีวันไม่ใช่เหรอ
micro plays. The fault line was FGE เจอนี่ใช่ไหม trapped, but he was able to escape with movement. หรือว่า ตอนแรก จำผิดวะ ตามหาใครเล่นนีออน Love it. ใครจับดูเอลตัวแร But ก on towards the โอ้ B ตอนนี้ side. ไม่ หาตั้ง ไม่ นาน ไม่มีใครอยากเจอเปเปอร์เล็กเลยครับ Again, the spike is just a trap for เปเปอร์เล็ก KRX โหด at this เกินไป point. Full มา sense ก่อน are จะรู้ดีใจ happy to play around it. Trying to มี bait ทีม them เดียวที่อยาก more เจอเปเปอร์เล็ก out ตัวนี้ into คือ the เจน open. จีอยากเจอว่ะ ข้างหลัง Another เนี่ย round where they're starting to แถ approach บส from อง the ด้าน north side. แถบสองด้านเล่นข้างหลัง Lesser equipped, so Full Sense quite intense ไม่แต่รอบนี้ on เขา trying to โอ้ overwhelm โห just as a full force. They're trying to bait เขา out ได้ a อินโฟ little bit เยอะ more ไป this ว่ะ time. Not seeing too much from Big boy กอง KRX. หน้าบี Yeah. กองหน้าบี So ลึก passive though. Have they เนี่ย taken ได้เย walls อะไป at อ่ะ all? จะมีคนปิงแล้วนี่ I hope Freeing has out towards A main. ออกกล้องในน่าจะได้ยินอยู่ KRX, I think certainly have reason to be ผมว่ายังไง passive เรา here, ก็ noting กิน the ครับ pace ต่อให้ that ได้ Full พื้น Sense ที่ have been playing with in a เฮ้ย few of เห็น these rounds. อา That's เข a ตเย really อะ nice peak ยิ from ง them as สู้ well, ไม่ by the ได้ way. Oh, Just yeah. to push Hermes เอาครับ back ไปเก็บ away โจ๊ก from that line. Pretty safe. เก็บโจ๊ก Four หน้า players บี around ต่อ the corner. And Primy's now one away from running back. โยกกับเบ Just trying to play so จะเจอสเตจ careful สองนะ and สเตจหนึ่ง cautious. ไม่เจอแล้ว Maybe trying to play around, you know, the คอนโทรล that ลิเม we ต do ออฟว่ะ have, but that's just playing against the back foot. Full Sense อื้อ is หื gonna อ run โคตร away คุ้มอ่ะ with ฟินิก this อะถ้ามัน lead. ได้เก็บอีกอะ เฮ้ยช้าแปลกๆว่ะ ช้าไปว่ะ It's again Jit 30 Boys วิ because he's ยัง the ไม่ได้เข้า neon, ไซด์เขาส he กิล can ครบไง do so much to bait out reactions. That's exactly what he's going to try and do. It's the เฮ้ยจีด similar approach from Full Sense. This time, Jit Boy's not able to get อันนี้ any ออกไปทาง frags, but he ออก has ไปทางมั่วนิดนึง the majority of the rotation in the direction of A. But I wonder if Full Sense are going to be fast enough here. ไม่ทันครับไม่ทัน Important kill ครับ for Primi to grab. Oh, time. They're going to be pushed away from the side. 10 seconds. Plan still going down. Primi does make good use of that run it back, and ได้แพนอยู่ได้แพ Leviathan นอยู่ cutting off the Primi push แม่ง back โคตร into โห the ด side. It seems ใช้ like ไล่แบ็ค as ถูก the ไหมล่ะ dust นี่ settles, นี่ Full Sense นี่ might คน be บาป okay นี่ไง here. คนบาป Overzealous on the retake from Freeing, and Marco dealt with solo. It's always ไม่ได้แล้ว Marco that's alive last. โอเค นอนสไลด์ 7-3 though, and นอน Full ดู Sense เลยดีกว่า นอน continue ดู to เลยดีกว่า just เฮ้ย pound these rounds. ถือว่าเรียกอันติ Yeah, เขา sometimes เยอะ that's อยู่ what you wanna ถือ have ถึงจะเสียเยอะ Mako, Tayo. but it's really unfortunate, isn't it? คิดบอยโคตรปั่นป่วนเลย I mean, Primi, what a bro. Sacks the run it back onto the open. Just by attention Yeah, away yeah. for the spike to go down, and that's โอ้โห Full Sense still สไล to ด์ bring things back up. Can't forget Chip Boys as well, though. Again, solo baiting every single bit of information out. They 93 saw เลยไหม the utility, and they're like, เฮ้ย there's a big แล้ว spike on A, let's go พี่ว่า beat. 80 นี่ไลน์อัพว่ะพี่ น่ากลัวอยู่นะ Up now brought out by Freeing, but Full Sense nowhere to be found. Wait. Zay instead. เฮ้ย Hey, Chip Boy's เฮ้ย in หู so จิต much บอย trouble, but maybe you're trapped in here with Primi instead. เฮ้ย Purple around the corner. Primi ก็ขอ getting ให้ it รอด done. พิมมี่ก็พ อุ้ย He will ท่าน not be standing in ขอ the shadow ท่า of น Jit ก็ Boys พ for อ เหี้ย long. เหี้ยอะไร Beautiful วะน่ะ round. And another plant for ที่ Full ความมึง Sense จะเอาจีบอย and ลง Quack. อ่ะแล้วมึงก็เจอท่านต่อ กูบอกเลย No. แผนสมบูรณ์แบบไอ้เฮียลาโลกไอ้ I เฮียค want น to กั say น it's early days, but this is really looking like it might not be ท่านเวอร์จัด KRX's day. เวอร์จริง Mm-mm. No, sir. I mean, who ตัว would've สอง thought? ก็คือ All แบบ it took is เป้าแบบ this โอ้โห comp switch up, and แล้ว จิต they're บอย getting แบบว่า this way against KRX. พอเสีย Jit มุม Boys เมนแล้ว just กดอันติมาเอาสไลด์ต่อโคตรเดือด incredibly bold with his movements and Like- plays. Primi right alongside him. If it's not Killua, it's Jit Boys. เฮีย Just ดี to ใจว่ะเริ่มมี bolster การแบบแทงให้พิมมี่บ้างนะไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า แต่ก็มีให้เห็นบ้าง KRX have no พี่ choice วิ่ง but ไม่ to ทันพี่ twiddle their ติด thumbs วิ่ง and บ่ sit around now. ไม่เดี๋ยว They've drawn out มัน the ก็คล้องจองพอ operator, ดี but ไง it's not allowed คือพอมันคล้องจองมันเห็นภาพชัดว่าแบบคู่ต่อสู้ต้องยิงจิตบอยพิมมี่แม่งฟรีอ่ะ เมื่อกี้มันเป็นเพราะว่าผมว่าอาจจะเป็นเพราะเจ็ตไงเจ็ตแบบอย่างออกเอก็แดดไปก่อนอะไรเงี้ยเลกระโดดไม่ทัน แต่ไม่เมื่อกี้เขาใช้เทเบเซอร์ไงพี่เอ๋ยคือมันเริ่มมีเหมือนแบบอะไรที่ล่อให้ก่อนพี่เอ๋ยนึกภาพปะ อืม อย่างหน้าบีมเนี่ยโอเปอเรเตอร์โลตัสมีเทเบเซอร์วิ่งไปหาก่อน Discord เนี่ย duck. อืม Nice. ขอให้กันให้อยู่ก็พอแล้ว That was me, not Quack, by the way. Yes. We're เฮ้ย still คืนนี้ getting ต้อง here ฟิ on นิก Quack กว่าพี่เอ๋ย from กู Quack. ว่า Not Oh, doing wait. it. ช่วงนี้ผม ก่อนอันนี้ก็กดนะพี่ Lose my build diff. เคิร์ฟ even. เคิร์ฟ What would cause you to ช่วง do นี้ it? หัวตกอะดิ Build diff เคิร์ฟ penalty. เคิร์ฟลูกเมื่อกี้เป็นไง penalty เพื่อนข้างหลังขาวหมด ผมโอ้ยผมโดนบ่นประจำเลยตอนเนี้ย Could be you today. I'm pretty sure it's Pilsky though. Either way, แต่พี่เลยก็ยังไม่ชอบเฟรนเลน่าอยู่นะ focus back in on the task at มัน hand, which is เล็ง kind of วาง just เป้า Full ไง Sense ขี้เกียจ
ปากไป battering ยิงลูก KRX. ตาเลน่าไม่ชอบ They're ใจ still trying to take lines though with the operator. They do have A main being smoked off as well, and a lot of Cypher trips out towards the front side of Tree. Full sense again. That's what this double duelist can do, or a Prowler, just send it in, break all those trips. But it's just Chip Boys for now. He's going to spot out a couple more players. This might push Full Sense over onto A site.
trying to bait out more ผ of ม it ไม่ได้ with พูด the we ults. can be we can And be Jip เลย Boys เลย is พู really ด going to try and sell that fake. He's dealt with อุ้ the ย trip, and Marco Marco looking for info. This time will be the one to fall. It seems that no ตัวนี้ออนหลอก matter รัวๆเลย what ว่ะ Full Sense พี่ do, KRX do ไฮ not ไล have ท์อยู่ an ใน answer, ไซต์ whether it's A, whether ยังไง it's B, whether it's North, whether it's South. The frags Ui. come through, but this time KRX โอ้ fighting back with a couple of their own. Kalua will try to push his way forward and should deal with Hyunbin Ui. pretty comfortably here. There's Song. Cruz as well to help out on Ui, Domain khom. and again and again. เอาได้เฉย Full รวย Sense สัตว์ get เดี๋ยว their way พี่เฮอร์ into เมส these ครับ sides. ลูก They've พี่เฮอ got ร์เม a สกับ plan. สติงเจอร์ของเขา And Hermes จบแล้วครับ will look for the 1v2 9-3 clutch. He does have that neural theft. He ปาหมวกครับ มันมาปาหมวก toss it out. อุ้ยโอ้ แต่ถ้ามันปาหมวกก็รู้ตำแหน่งมัน No info is info. Eh. Yeah. Prowler as well. Doesn't see anything. 9-3 ครับ รีบใช้ไปหน่อยเนี่ย Does Hermes go for the neural theft? เอ้ยไม่ปาจริงเหรอเพื่อน At this point, just going to try to เดี๋ยว contact รู้ player, เดี๋ยวรู้ but the high-low setup should be good enough. Kalua down เฮ้ย low. Cruz เอ้ย gets เอ้ย info early up the top. There's the sweep. โอ้ปลาเขต So ปลาเข full ตอัดแล้วเมื่อ sets. กี้ เดี๋ยวร่อนเขตใส่วิธีมกู Really แล้ว dominant first half, 9-3. Switching sides. ปลาทำไมวะนะ All I can say for Look, KRX is NT. มืออยู่ที่คิวอยู่แล้วพี่เลยครับ มืออยู่ที่คิวก็ดี อ๋อเออคีย์บอร์ดอาจจะ เมื่อกี้มันเป็นนีออนป่ะพี่แบบว่ากดคิวตันอะ Watching how Full Sense played it Been last that. against RRQ, but they've been bamboozled. ยิงไวจัดอะคิว Just อะ Time. ults and movement from ทำไมเราไม่ยิงได้แบบนี้วะ เข้าเกมพี่ กูช เฮ้ อย บ คิโลพันคิวแล้วอ่ะนี่เพิ่งมาเล่นปะเนี่ย ใช่ใช่ เอี้ยคิโลพันคิวจริงอย่างที่เอฟบอกแม่งเพิ่งมาเล่นเอง ไอสัตว์ นี่ถ้าเป็นพี่เอ๋ยนะแข่งวีคเดียวพันคิวแล้ว โอ้น่ารักจังเลย เบนเหรอพี่ ไม่ใช่ คนถือป้ายสิลูก โอ้โห ถ้ามีคนเชียร์กูอย่างนี้กูยิงขาดใจเลยพี่เอ๋ย โอ้โหอาจจะ เฮ้ย เพิ่มโปรแกรมฝึก เป็นขับพี่ทีมครับ จมูกโด่งเป็นสัตว์เลยเมื่อกี้ จัดตำแหน่งแล้วครับ พิมมี่ จิตบอย คินลัว PTC อภิญญา half. นี่จัดทีมชาติใช่ไหม ไปเปิดเด เพ มอน ราะว่าเขาให้ทีมสโมสร3 คนไง อันนี้จัดแบบทีมชาติเขาให้สโมสรละ3 คนเท่านั้นฮะ I want to see a couple of rounds before I'm really convinced. อันนี้ออฟฟิเชียลเลยใช่ไหมพี่ You know, it's ไม่ใช่ actually a เหมือนกฎ very similar Esports Nation Cup ไง for นึก both ว่าเมื่อกี้ประกาศ sides. official A แล้ว lot of ไม่ใช่ emphasis เขา on ให้กูจัด Cypher. 5 คน And กู the ก็จัด one difference would be that Esports Full Sense Nation Cup doesn't have the แบบนี้ breach, เฮ้ย so พี่จัด a lot เป็น of จัดเลย util needed to be found with the ใช่ HUD, เป and ล่า there it is. ใช่ All 4, I think, or ให้ 3 PDC at ไปอิน least. เกมครับ วลาซ้อมน้อยฮะ So again, Prowler's out. Privy looking โอ้ for some เข้าแก๊ป Oh, they're just dead. They're just dead. เข้าแก๊ป Stop. แตก They're นะ already เนี่ย dead. วงแตก Scorched earth. ทำไมไม่มี CJ ติดทีมชาติ Pack it up. Pack it up. อะไรนะ Pack it up. CGS Count the chickens. Count the ducks. Count whatever you want. CGS ไวเปอร์เดม How อน is it? One flash, Woo. and everyone's Hack just sir. โอ้ย unfortunately เขาไปเล่นตล blinded ก up มาเนี่ย to oblivion. โดนด่าในประกาศเลยอะ Yeah, okay. For Full Sense here. ไม่ปกติแข่งแพ้ถึงโดนด่าอ่ะ อันนี้โดนด่าในประกาศเลย ยังไม่ทันเริ่ม Next round May up, limit. they're buying everything out in โด the นด่าในเวน arsenal. เตอร์ประกาศ KRX, on the other hand, though, you really hope the double duelist and the breach can break down some doors, at ป least ก over ติ onto พวก this พี่ B จัด side. สองไหม Sprint ครับ คืออะไร in. วะ There's no trip over by Tree. วันนี้ Yeah, กูต้องฟิ KRX นิก are แล้ว gonna ว่ะ have to pray ดู to แล้ว every เลื่อน god they know that เลื่อ they น can ร้อน still put something together on this attack because it is looking grim so far. Obviously, won't be expecting it to be this round. Push in to tower is effectively dealt with by Jip Boys for the double. อุ้ย Leviathan ดีนะเป็นสติงเจอร์ recover the spray there with the stinger for a little bit, แม่ง but ใจร้ายจริงว่ะ as well. Hang on a minute, there's some kills in here from KRX. Volley in as well. Hyunmin ไปก่อน trying to do what he can. Defuse is on, pushing his way โอ้ forward. โหรุ่นใหญ่เกินพี่อุนมิน Nothing gonna happen, and Full Sense will win another round. Defuse will go over to Primi, who is now กล่าว one หน้า away ครับ from the run ขอ it ออฟ back. สักมุม So หนึ่งมีโจ๊ก imagine he's probably going to be looking to try and get that through next round and really just put the pedal ส to วัส the ดีค metal รั to บ close this map ทีม out. เองครับพี่อูสวัสดีครับ Unfortunately, Buddy that's Kim. just the situation here today.
I เพ feel ราะนั้นมี like ทีมชาติเลย even ครับ though มี this ฮะ was the Esports outcome of Nation the ครับ round, เดือน that's พฤ like ศ the จิกายน best แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะ possible มีการคัดเลื scenario อก that ช่วง maybe เดือน2 เดือนนี้แหละครับ apart from actually winning out แต่ the ผม whole คิดว่าเรา round, น่าจะติด 16 ทีม best สุดท้าย possible ไปซา scenario อุ for ครับ KRX. They got the spike down. They took 3 guns away. So trying to work off of ไม่ได้ that. จดอะไรเลยอะแผนตั้งรับ You ผมว่าเรา see จ how บแล้วเนี่ย effective the เต็ม breach ที่เลย can be at 10 setting up their 13-5 resurgent ไม่เกิน team. นี้ It's อุ้ย just that Boys had a judgment up over by tower. เติมแรง Four from full sense over towards A main this time around, and they definitely want that orb ไม่มี for ภาพเลย Privy. อ่ะ Yeah, full ถ้าเอาง่าย retake ดีเอ็กซ์กลับมาชนะ self ด่านนี้ would be พี่เอ๋ย really สกินเฮดอะผมพูดแค่เนี้ย the เฮ้ย camp up. เดี๋ยวไม่ได้พี่ A bit of a look ล่า in สุดคุณ there, ยัง see บอกเลย what's นะ ไปบ happening. วชอะไรที่คุณดูแข่งอ่ะคุณบวชยังอ่ะ โอ้โห Call from KRX to head towards อ่ะ B. ดูดิ ไม่ไหว คุ จ ณ ดนั้นไม่ไหว ดูดิ But it does คุณ give ก็ Privy that ไม่ orb, ทำ like ตาม you ที่ say. คุณพูดแล้วพี่เอ๋ย Full retake, right? But Oh, look at her tao là mình lua tiền position. kia. Could be able to lurk around off Esports positions Nation and ครับ find some way ส to มา play คม post Esports plan. แห่งประเทศไทยเลือกโค้ชทีมชาติเลือกเป็น MYM ครับ Comes down to และ this โค้ช hold. จะเลือกผู้เล่นครับ Interested to see whether or not ซึ่ง Privy คอนดิชันก็คือห้ามมีสโมสรเดียวเนี่ยไอ้ยสโมสรหนึ่งเนี่ยมีได้แค่ 3 คนห้ามเกิน 3 คน commit it, or maybe save it through to the next round. Ui. Let's see. That could be the first pick. Một Jip một Boys đất gets nào. Marco, and Primmy's got Ồ, Hyunmin. Ồ. มี Okay, โจ๊กด้วย we're on back again, and Primmy gonna have a crack with it. Okay. See what he can do. Curveball round the corner. The man โอเค can do ลู no ก wrong. พี่เอ๋ย Here's ผ่านเข้า another ไปแน่นอน one. Doesn't have much time, but doesn't quite get it เฮ้ยจะหมด on แล้ the ว way out. Still diffuser also close. อุ้ย Lavaretta นาย and full sets How get do you- another. DRX. Do they even exist on this map? เละ เนี่ย They used to, but มันดิน what ยิงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่ มันยิงตัวล่างแล้วมัน This is just เอาเป้าขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ incredibly ใช่ relentless. Round after Hard, man, round, the yeah. run it back. You were thinking about the decisions around แล้ว it, ปื but นอย่าง look เด้ at ง how นี่ Jim มา Boys ดูดิ just makes use of obstacles, gets up on top, ปึ๊บ and then the run it back comes in. Oh. At that point, you're just getting hit by flashes. เวลาคนเรา I กระโดด so มัน thought รี Privy เป้า was ได้ getting ง่ายขนา another ดนั้น one เลย there. It just No, felt right? like it was his round, โอ้ you โห know. But in all that chaos, apart from it as well, you got to credit Yeah, Leviathan. nah, How man, he's able yeah. to find a sidelined angle. แต่ไงวะ หันไปมองพิธีเอาพิธีหาย เจมส์ตบมือหน่อยเว้ย Last potential round for KRX to try to push things. เฮ้ย Ooh. ฝีข้างแล้ว Well, there's still some fight. เอาโดนแฟนตัวเอง apparently. หรือโดนแฟนบีท Ain't วะ over yet, Quack. ชิบ But หาย it is รัดเจอ a รัด long road ahead เนี่ย for ทีมเราอ่ะ KRX. ทีม There's เรา no จะ doubt โดน about ต้องเนี่ย that. เราต้องเขาจะสู้กับเราเขาต้องเล่นแบบเนี้ย มันต้องกดให้มิด อย่าให้ตื่น You will ก็บอก take แล้ว 13-5 ไม่เกิน here. ถูก I mean, it's like, you Well- know, like in that Monty Python movie, Don't- maybe เดี๋ยวเขา4 ต่อ 12อ่ะ he's got แต่ no ไล่มาเป็น arms. 5 ต่อ 12 แล้วเราก็คอนแทค It's ชาร์จ only a จบ flesh wound. There we go. I think that's KRX right now. Yeah. You what? ได้วินหนึ่งเป็น5 ต่อ 12 แล้วคอนแทคชาร์จ Just 8 จบไป rounds. Come back, I'll bite you. จริงๆเขาเห็นภาพเราที่เจอ RQ มาเขาเลยกดใส่เราเอฟเฟก I'm เจอร์ sure someone appreciates เอ้ย it. ผมมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังป่ะ ผมพา Yeah, ทีม I was งาน going ไป to say maybe the ไปทำงาน maybe ที่ it's อุด not ร age ครับแล้วผมก็ไป appropriate for คำชะโน Valorant, ด but that's actually quite ไปไหว้คำชะโนดกับพาทีมงานไปแล้วผม ผมเป็นคนไม่ซื้อลอตเตอรี่ครับพี่เอ๋ยพี่ผมก็เฮ้ยไหนซื้อซะหน่อยแล้วกันก็ซื้อที่แผงใหญ่เนาะแล้วแต่ก็ไม่ได้อะไรครับจังหวะเดินกลับจะไปขึ้นรถละหลังจากกลับมากรุงเทพละ ลืมลอตเตอรี่ มีรถไม่มีลอตเตอรี่อยู่แผงทางออกเอาไอ้หนุ่มเสื้อดำมานี่หน่อยโง่เฮงดีมากเลย And KRX definitely has ซื้อ shown ป้า that หน่อย they ทั้ง have what 3 ชุด it ชุดละ takes. 5 ใบ They took a main ผมก็รู้ by นะป้า force แม่ง in มา that ร์เก็ตติ้ง previous round, ผมบอกเลย surprised ทายอายุผมไม่ถูก full sense, and now they're close to ถ้า some ทายถูกผม ultimates. ซื้อ Cycle through those เขาทายอายุผม correctly, 43 could ถูก still เว้ย find แล้ว more แล้วมัน rounds. ออก 43 ผม But ถูก full 10 ใบ sense have their own ideas, Ui. of course, as well. จริง Put your boys ทาง out ให้ close โชค to overdrive. งวดเนี้ยผมถูก KRX 10 should ใบ be aware of ไอ้ it, เหี้ย so เหลือ they're just เชื่ trying อ to hang back ไม่ in เคยถูกลอ case ตเตอ full รี่มา sense ก่อน does ทั้งชี decide วิต to overextend outside of โอ้โห main. แตกโคก 10 ใบเลยตึง You know what? I really wouldn't be surprised to see ถูก full รางวัลที่ sense 1 done 10 ใบ here, if I'm โอ้ย being ตายแล้ว honest. กูถูกเลข 2 ใบ You นะ know, they've got ถ้าถูกที่เลข a bit 10 ใบ more ไม่ of อยู่ an นี้ awkward พี่ bite. ไปแล้ว ตอนนี้อยู่ดูไบ KRX ครับ into the site. Crew's going to try and deny the plan. เฮ้ย It's just going to go through Ôi, as well. ôi, This is ôi, going to get a little bit ôi. chaotic. Lùa chặt, Showstopper lùa chặt. has not connected. 52 ได้จะจบ 13-5 เฮ้ยโอ้โหคิดจะจบอยู่แล้วยังหมุน เป๊ะเนี่ย Drop ผม though. เป๊ะเลย No plants just yet. ยูทูบก็หมุน Cruz and Leviathan might still be able to put something together here. They're
not really getting the fights that they want. Marco clearing up, and Hyunmin กระตุกด้วยหมุนด้วยอ่ะสัตว์เอาให้สุด เดี๋ยวเราคอนแทคชาร์จไม่ทางใดก็ทางหนึ่งท่านผู้ชมจบ 13-5 เลิก starting to come into his own once again. Up to full. ไอ้เฮ้ย Hyunmin unfortunately used a showstopper back there, but it was a necessary one just to try to find some semblance of control in the chaos that almost reaped forth in the entire round. Full sense towards the end of it, just trying to take incredibly difficult pistol shots, and
and that's where DRX or KRX are still able to kind of play all around. But the next several rounds are where you really want to put stake in. Full Sense have brought out an operator, and that is more control over the map. เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย Oh, if the shots connect. หายละ เฮ้ยเขายิงให้กูนิดนึง Always gonna be under pressure from that boom bot, but gets away okay. Has to fall off the line though, and so that will allow some space forward for KRX through tower into this B side. Flash turns them นี่ away. จบแค่นี้แล้ว Now, potential spam ตัว spots นี้ though. ไปเกิดนี่ Chip Boy's still looking for an opening, but not finding one just yet. And a lot of mollies already spent from Full Sense. เฮ้ยแต่เอมีกล้องอยู่มีแท็บอยู่สบายเปล่า It's interesting from KRX, really waiting that timer รู้ down. แล้ว Seeing if maybe they can fake out Full Sense, see if they'll send an extra player back over towards A, which is พอแล้วพอแล้ว now แค่นี้พอแล้ว Leviathan is maybe อย่าดื้อ starting ครับ to think about. He's worried about a potential flank. ตามมาเพื่อแพ้น้อยเสียเว Comes ลา back with the fault line at some point. อ้าวใช้ฟรีด้วย Oh, Rolling Thunder. ใช้ฟรีให้เข้าบอมด้วยเลย It's not going to be too much of a concern there. อุ้ย As Premier and Chip Boys do eventually go down, หายละ so หาย looks out for ได้อยู่ KRX. 3-4 ไปแล้วหนึ่ง Plan, the kills. Very strange round, very slow round. 3v4 though, it's not impossible. โอเม Kalua ส tagged up a little bit. ควักมีดเฉย Does manage to find himself a อุ้ย duel ไอ้นาย onto นิ่งจัด Hermes. ไอ้นายนิ่งจัด Puts that hat down as Hey, well, man, so ninja. info starting to be given over. Hyunmin Hey, spotted man. out. Leviathan's going to wait for him. The Hey. timing on the peak wasn't too bad. Doesn't get the shots through though, but now still 2-on-2, very winnable for Full Sense, but they're going to have to go quickly. The defuse on, and this feels an impossible angle to cover. Kalua going to have to take that fight forward. Gets one. ครึ่งได้นะเนี่ย Just run out of time here though. Hey, Hasn't he? don't fight Bane them. should have this one on lock. Swing's going to come through. No kill. บีบเวลาบีบไปห A น่อย little bit too little too late there from Kalua. Farms up a few ulti charges, but at the end of the day, 13-6 it's another round for 13-6 KRX. So Back. Full Sense still left wanting. ดูก่อนดิ ปิดเสียงพี่เอ้ยปิดเสียงพี่เอ้ยแล้วด่วนๆเลย แต่มัน I think แต่ the มัน main ไกล thing อ่ะ would also have เดี๋ย to วต้อง be มีคุก that คิกหนึ่ง while วิน it kind of looks somewhat awkward with how long KRX set on the side, แต่เมื่อกี้ feels ถ้า like นาย they ถ้า really นายนั่ง wanted ต่อ to เนี่ยน่าจะได้ hold on to those นั่ง options ต่อ for ไป the เลย next เนาะ few rounds, but นั่งยาวไปเลย quite ให้มัน necessary ตาย to ใจ use อะ them either way. Both Overdrive and Rolling Thunder were spent, which leaves them a little bit lesser equipped for the next few rounds, even though they have the full buy. Oh, Meanwhile, John, Full yeah. Sense, now these are strong retake ultimates. เหมือนมัน Nightfall, เปิดหน้าสู้เรา Overdrive, มากขึ้นนะ เหมือนแบบเล่นเข้าเทรดมากขึ้น not to mention how much they ตอน can นี้เอาออฟ continue ครับ to ฟาร์ม farm ออ up. ฟฟาร์มออฟ Yeah, I mean just the pistols in this round for Full เดี๋ยว Sense. รอ So เก็บอันติดเต็มพร้อม obviously กัน not ปิด really ปีน expecting too much out of them here. One step at a time for KRX. It's an empty B site. They should be able to spot it out soon enough. Yeah. And you've got Mako, who has been rather decent so far, maybe with support from Hyunmin towards the back end. He's going to spot multiple players out from Southside spawn. Tell you what though, if you get a free pick here, ยังมี as แท็บ Full มี Sense, กล้อง you know, maybe you'll Oh. find something. Maybe you could put something together with that Nightfall, with that Overdrive. Yeah, run it back to allow you to pick up a gun. Yeah. See if they can find that opener. It's a good flash to push Bane off the line. ใช่ Mako dealing with Cruz though, so not too much excitement really to be had in this round. Ui. Thus far, freeing around the corner. Should have a little bit of backup there as well from Hyunmin. So easy cleanup for KRX in the end. Nothing really to mention. That said though, อย่าหยิบ four operator ultis นะ now กู coming ขอร้อง online for Full อย่าหยิบ Sense, and you feel as อย่าหยิบ though  you've got to ดี question how long this streak can go for KRX. แต่การนี้ Four ไม่น่า rounds in เล่ a นแล้ว row, ครับ but ด้วยด่าน some ด้วย point- แล้วก็เขาเข้าเทรดด้วย it's got a Thinking crack. about it. Hyunmin, Take one, close to take one. showstopper. It always comes down to the ปิดตรงนี้ wire, ปิด but ตรงนี้ if ปิด they ตรงนี้ are actually able to make it happen, I mean, KRX would be that team. Full Sense, it all comes down to how dominant they could be, in fact. Just one strong retake off of every single ultimate that they do have. Yeah. Starting things off with some info scouting. แต่เขามีออร์บิทัลเหมือนกันเดี๋ยวกลัวเขาได้วางแล้วเขาเล่นแบบยื้อเวลา Deep drift up towards Dish. เล่นโพดแผน It เลย does ออร์ very บิ much ทัล look like they want to play for the retake in this round. Yeah, look at the เดี๋ยวต้องดูตอนที่ Kind of just hedging their Retake. bets. รีเทคแน่ๆแล้วเป็นนอกไซส์ let KRX in. Maybe Kalua fires a shot or two off. I mean, look, wow, that โอเค is ดีอยู่คุณมินจ่าย Very smokes, 4 ปี fast lane, เราเล่นนอกไซ showstopper. ส์อยู่แล้ว everything really being invested there by KRX to walk into an undefended side. Is KRX aware though? I mean, does Hermes Oh, continue to push oh, up we're some not kind of in a flank Today. or not? เราไม่ได้มาหลังเลย How are they going to hold off
against this wave of utility. There is the runner back and the Nightfall. Oi, Remy Nightfall already getting the sweet. info, but Oh, yeah, no sweet. pick. Oi, don't Finally spoil. gets one through, and it'll be two. Oi, In fact, Tan. he gets a double for his trouble. Curveball was a nice one, and that already starts to put the nail in the coffin เรีย here. บร้อยกูโดนพี่เอ้ยสปอยทุกช็อตเลยทวนไม่ไหวแล้ว The lower bracket, freeing, falling to Chip Boys, and now it's just Marco, and there's only so much he can do. The orbital will slow things down, but his position noted. He's found the double. Hold on a minute, could be the hero. The Molotov through. ไปเฟล Might not have gone deep enough. Cruz is just Five sitting the fail. defuse, and that willยืน be บล็อกกันดิ it. Full set Go into their on, team, go on, and go send on. KRX down to meet Longshim in. แล้วแม่งจะเป็นราวท้ายก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปเพราะไม่มีรีเพย์ เนี่ยโคตรเจ๋งเลยเนี่ยพี่เจมส์แต่ก่อนยังแข่งอยู่เลยปัจจุบันไม่อยู่ในที่แบบหลังบ้านแล้วเท่ แต่ยัง ว่ะ กลับมาแข่งเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะ เท่ว่ะ ลงไปโดนเคอร์มิดแทนได้ด้วย พร้อมตบนักแข่งหมด 13-7ป่ะครับเมื่อกี้ 13-7 อยากเห็นถอดหม่งไฟว่ะ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะ ผมว่าใช่ โมงนะ หรือว่ายิ ไม่ ง ผิ ติ ด ด ข คือ อง วะ มาโกะไม่น่าจะ ถ้า เฟ หม่ ล ง นะเมื่อกี้ ถ้าหม่งนี่อินเซนจัดเลยนะเมื่อกี้เพราะไฟมัน เรียบไลท์ต่อไหมเอ้ยว่ะทุ่มเอ้ยทำไมมันนานจังวะมัน2-0 สวย 2 งา คู่ ม ไม่ มาก ใช่เหรอ คุณเซนยอดเยี่ยม วันนี้มาดีนะ ประจวบเหมาะกับ DX เป็นทีมที่ไม่ได้มาลุมมาตุ้มในระยะอินดิวิดวลใกล้ๆมากนักด้วยนะ User joined your channel. รอ แข่งต่อวันไหนอะพี่เอ๋ยจำได้วันศุกร์ปะพรุ่งนี้ปะ ตารางก่อนต่อเลยพี่ พรุ่งนี้พี่ ทีวันเนี้ย เจอทีวัน5 โมง กูเซน2-0 ทีวันจีจีโคตรมันเลยวะ ต้องใช้พิมมี่อะถ้าบล็อกพิมมี่ให้พิมมี่เล่นได้อะผมว่าเราชนะตั้งแต่วันนั้นแหละคือมีแท้งให้พิมมี่หรืออำนวยความสะดวกให้พิมมี่หน่อยอะไม่เอาแบบพิมมี่กดลันนีแบ็กจากดักเอาแล้วไม่เดินอะไรเงี้ยไม่เอาอะ ท่านแม่งไว้ใจได้ตลอดดูเป้าแบบโคตรดูด ดูเมื่อกี้ดีกว่าขนาดเดือดร้อนอะเข้ามาฆ่า1 ตัว 2มันยังรีเซ็ตให้เขาเม็ดเดียวอีกอะ เออ โอ้โห ยิงก็พี่เอฟยิง ยังไม่อยู่ออฟฟิศยิงอะไรวะงานการโอ้โห อ้าว ดู เดี๋ยวค่อยเข้าไป ลองสัมภาษณ์ก่อน ดูสัมภาษณ์พิจิตร Well, 이렇게 기분 좋은 플레이오프 출발을 한 풀센스입니다. 오늘 완벽한 운영과 화력의 밸런스를 찾은 듯 했는데 우선 승리 소감부터 들어보도록 하겠습니다. Well, congrats to your first win here at playoffs. เฮ้ย Good มัน start. โดนไหมเนี่ยเพลงเนี่ย It seemed like today Fulsen's final perfect balance between the mind games and the firepower. Tell me, what do you think made that possible for you today? How was today for you? ก็การเล่นวันนี้การคอการยิงทุกอย่างเพอร์เฟกต์มากบาลานซ์ได้ดี แล้วน้องเก่งมีความเห็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมว่าก็น่าจะมาจากการซ้อมนี่แหละครับว่าเราเหมือนตั้งใจซ้อมกันมากขึ้นพยายามแบบขยันอะไรผมก็ไม่รู้แต่แบบมันก็เริ่มมาจากซ้อมนี่แหละครับ It all started from scrims. They scrimmed very hard and a lot more than before, and he thinks that all of it came from the practice. 원래도 연습을 정말 많이 해왔던 풀센스였지만 더 연습을 많이 하면서 경기력을 보완하기 위해서 노력을 했기 때문에 이렇게 조화로운 경기가 됐다고 이야기를 해줬습니다. 그리고 지포이 선수가 오늘 개인적인 활약도 정말 엄청났잖아요. 23년도에 타격대를 잠깐 잡았다가 내려놓은 다음에 26년도에 다시 잡았습니다. 본인은 어떻게 다시 복귀하게 된 점에 대해서 느끼고 있는지 좀 자유로워 보이는데 저 개인적인 체감은 어떤지 들어보도록 하겠습니다. Well, it seems like you're back on the duel list. It's been a while since 2023, but we see you on it, and you're fantastic as proven today, right? Well, how อะไร was เท็ด that เดี๋ยวมา feeling for you ขึ้นสตรีม